Do what you want, do what you now or never, ever, ever, yeah. You and me are tethered like forever, ever, ever, yeah. I can see you with my eyes closed. I can feel you near. In the next room over, over, when you're not here. My fire when it gets cold. Atmosphere burning up when you come close. I hope you never disappear. I'll be in it till stars go quitting, and even then I'm with you. When things go dark, I'll be where you are. We can make it if you want to. Let's play this out like it's forever, ever, ever, yeah. You and me together, yeah. There ain't nothing better, yeah. Let's hold this like it's now or never, ever, ever, yeah. You and me are tethered like forever, ever, ever, yeah. I can see you with my eyes closed. I can feel you near. In the next room over, over, when you're not here. My fire when it gets cold. Atmosphere burning up when you come close. I hope you never disappear. I'll be in it till stars go quitting, and even then I'm with you. When things go dark, I'll be where you are. We can make it if you want to. Let's play this out like it's forever, ever, ever, yeah. You and me together, yeah. There ain't nothing better, yeah. Let's hold this like it's now or never, ever, ever, yeah. Cesćene delegatki, cesćone delegaća, cesćone gósći, w mjenje zwězkoweho předsedarstwa was wučobnje witam źinsa how do Dolneje Łužicy, do Chošebusa, do Femijoweje fabriki. Wjaselim so, až sće wšykne přišli. Chcem wjelgin wučobnje na zachopjenku teke powitać našich gósći. Sehr geehrte Damen und Herren, ich begrüße recht herzlich am Anfang unsere Gäste. Ich begrüße sehr herzlich Frau Professor Doktor Ulrike Liedtke, die Präsidentin des Brandenburgischen Landtages. Herzlich willkommen. Witajće k nam. Ebenso begrüße ich recht herzlich den Oberbürgermeister der Stadt Cottbus, Herrn Tobias Schick. Wutrobnje witajće k nam. Dale jo so přizjewiła, ale ja ju hišće njejsym widźał, knjeni Maja Wallstein. Es hat sich angemeldet auch Frau Wallstein. Leider habe ich sie noch nicht gesehen. Ich denke, sie kommt aber. Runje tak witam ze stron krajneje runownje knjeni Hikel. Ich begrüße recht herzlich die Abgeordnete des Brandenburgischen Landtages, Frau Hikel. Witajće k nam. Runje tak přizjewił jo so teke zapósłanc Julian Brüning. Es hat sich auch der Abgeordnete Julian Brüning aus dem Brandenburgischen Landtag angemeldet. Ich habe ihn leider noch nicht gesehen. Ich denke, auch er wird sicherlich kommen. Haj, mamy pak tež dalšich hosći. Tak witam jara wutrobnje předsydow a čłonow serbskeju radow Braniborskeje a Sakskeje. Tak widźu na přikład Marka Suchoho tam horika. Marko, budź strowjeny. Witam runje tak wutrobnje tež předsydku a čłonow załožboweje rady doby 2019 do 2023. To dyrbimy jenož hišće raz prajić, zo je jasne, koho měnimy. Potajkim jara wutrobnje witam, zastupujo Susann Šenkec. Ja witam tež jara wutrobnje zamołwitych za serbske naležnosće wokrjesow a městow, zastupjerjow serbskich towarstwow, kiž njejsu z čłonom, ale nas tohodla dźensa wopytaja. Witam runje tak tež zastupjerjow cyrkwow, kotřiž su tež za nas wažni partnerojo, a wězo tež wšitkich hosći, kotřiž su tu na městnje abo nas digitalnje při wobrazowce wopytaja a nam sćěhuja. Runje tak witam něhdyšeho předsydu Jana Nuka. Lubi Jano, budź tohorunja wutrobnje witany. A dowolće mi, zo hišće tež jednoho hosća wosobinsce witam. Jeho jara wutrobnje witam, to je naš luby Erwin Hanuš. Erwin, budź wutrobnje witany. Dla čeho ja Erwina wosebiće witam? Erwin Hanuš je za nas přeco tón, kiž nam pomha wšitko přełožować, wy budźeće to dźensa w běhu dnja zwěsćić. My smy wjele hornjo- a delnjoserbsce měšeli, to njeby fungowało bjez tajkich pilnych ludźi kaž Erwina Hanuša. A po Erwina sym sej ja cyle wěsty, štóž Erwina znaje, wě, my dyrbimy hišće pjeć dalšich mytow wunamakać z Erwina. Inzwischen ist zu uns dazugestoßen Frau Wallstein. Ich begrüße Sie recht herzlich. Frau Wallstein, Abgeordnete des Deutschen Bundestages. Herzlich willkommen, wutrobnje witajće. Hłowna zhromadźizna ma po wustawkach jasne nadawki. Ja sebi myslu, njedyrbimy wulce dale wułožować, tři wěcy chcu tola mjenować. Bilancować ma wona prěnju połojcu wólbneje doby, potajkim z lěta 2021 do 2025 tu połojcu, ma wotličić zwoprawdźenje dźěłowych směrnicow Domowiny a schwalić za dobu 2023 do 2025 předźěłane dźěłowe směrnicy a zdobom tež zahajić program diskusije Domowiny. Nochcu so dołho komdźić, tuž přeju wam wjele wjesela, zo bychmy so dale dodali, a přeju wam wšitkim wjele wuspěcha a teke rědny žen a se naźejam, až te słónco teke nam da jan dobry naglěd za wšykne diskusije. Wutrobny dźěk. Něke. Tež ja chcu was cyle wutrobnje witać tu do Choćebuza. Wutrobnje witajśo do Chešobuza na dźensnišu głownu zhromadźiznu. Ja mam tón rjany nadawk konstituować dźensnišu hłownu zhromadźiznu, to je tróšku formality, ale tuta dyrbi tež na spočatku kóždeje hłowneje zhromadźizny być. Tohodla pokazam ja na to, zo je so dźensniša hłowna zhromadźizna zdypkom zwołała, a to 25. nowembra wot zwjazkoweho předsydstwa. W Wy namakaće tute zwołanje abo tón předłohu k zwołanju na stronje 8 wašich delegatnych mapow we serbskej rěči. A to chcu ja jenož pokazać. Potom wam předleži na wotběhowy a časowy plan za dźensnišu hłownu zhromadźiznu, runje tak schwaleny wot zwjazkoweho předsydstwa, a to 13. januara lětsa. A tomu předleži tež kluč delegatow, kotryž je zwjazkowe předsydstwo 25. nowembra schwaliło. A to wy widźiće, namakaće na stronje 9 kaž tež 10. Tam widźiće, zo su so cyłkownje 132 delegatow móhli tu delegować na dźensnišu hłownu zhromadźiznu. Prěni króć je tak, zo nimo delegatneje mapy, w delegatnej mapje namakaće poměrnje wjele informacijow, podłožkow, wobzamknjenjow. Paralelnje tomu smy my wam předpolu sposrědkowali rozprawu a rozpřawu zwjazkoweho předsedarstwa. Ja nadźijam so, zo sće čas měli so snano tutej rozprawje wěnować a tež waše přispomnjenja tomu dać. Tuta wam separatna předleži w serbskej rěči. My smy wědome tutón króć na to hladali, zo wona njeje horno a delnjo serbsce paralelne, ale zo smy na to hladali, zo je wona tež w nadpismje skerje delnjoserbska a zo so wona druhdy změša. To pak tež snano za nas wšitkich zajimawe, tež raz tu druhu rjanu serbsku rěč widźeć a čitać. Delnjoserbska wersija rozprawy předleži direktnje w němskej delegatnej mapje. Dale chcu tež na to pokazać, zo ći, my mamy wězo tež hosći dźensa live při wobrazowce, ći, kotřiž chcedźa tež we wobsahach hłownej zhromadźizny sćěhować, maja tu składnosć. Dźiće na našu webstronu Domowiny, tam wšitke podłožki tež hišće raz separatnje předleža. Chcu so wězo, a mi je to wosebje zarjad hišće raz prajił, ja dyrbju na spočatku na to pokazać, zo snano tež někotre změlki so namakaja w delegatnej mapje, za to chcemy so zamołwić. My pak smy jara wotewrjeni za to, hdyž pokazaće na tute změlki abo korektury, zo bychmy je tute tež móhli zaso sposrědkować w dokumentaciji a tute tež změnić. Dale chcu ja wam pokazać, zo prědku tu naprawo na blidźe předleža formulary za diskusijne přinoški. Tón, kotryž, abo ta, kotryž chce dźensa so słowu jimać w diskusiji, prošu, přińdźće doprědka, zajće sej tajki formular, kotryž ju prědku naprawo wuleži, a podajće jón, prošu, zaso nam tu doprědka. Z tym přińdu k temje wobzamknjenja kmanosće hłowneje zhromadźizny. Ja widźu hižo, Madlenka Dizarnowa přińdźe ke mni z aktualnymi ličbami. Haj. Wulkotnje. Ja sym wam prjedy prajiła, maksimalna ličba delegatow dźensnišeje hłowneje zhromadźizny by była 132. Tu chwilu je přitomnych 104 delegatow a delegatkow. Z tym su to dohromady 79 procentow a z tym smy my wobzamknjena kmani. Budźemy přeco zaso na to hladać, zo so tuta ličba aktualizuje a potom to wam tež sposrědkujemy. Za dźensnišu hłownu zhromadźiznu pisa so wuslědkowy protokol, w kotrymž budźemy wšitke wobzamknjenja kaž tež wothłosowanje hłowneje zhromadźizny dokumentować. A ja so dźakuju cyle wutrobnje, zo Bernadette Dźurowa a Michaele Korjenkowa, woni sedźitej na boku tamle na městnje, wšitke wuslědki a wobzamknjenja tež dokumentujetaj. Hłowna zhromadźizna je zjawne zarjadowanje. Wona so natoči, wona so filmuje a z tym so wona tež dokumentuje. A tutón livestream namakaće tež na našim YouTube-kanalu Domowiny a tutón link za YouTube-kanal namakaće na našej domowinskej webstronje. To je snano tež w pozadku potom, štóž dźensa ma potom snano potom hišće zajim, tuta hłowna zhromadźizna budźe na YouTube-kanalu woprawdźe hišće něšto časa k dispoziciji stać. Dokelž my slědujemy našej hłownej zhromadźiznje, tež mamy livestream wosoby, kotrež sćěhuja, prošu ja kóždeho rěčnika a kóždu rěčnicu, kotryž dźensa tu rěči, jasnje do mikrofona rěčeć. Hewak wy njejsće słyšeć, tež nic doma při wobrazowkach. My smy, kaž wy znajeće, so tej wot kóždej hłownej zhromadźiznje činimy fotowu dokumentaciju. Ja sym wězo zaso jara dźakowna, zo Jurij Helges dźensa zaso fotografuje, hdźe wón je? A, tam horjeka. Wutrobnje witaj k nam. A wjeselimy so přez dobre fota z twojeje strony. Tež medije budu wězo fotografować a budu filmować. Na to chcu ja wam wědome pokazać. Interviewe su wězo tež móžne. Budźće wotewrjeni našim medijam, dajće jim interviewe, jeli sej woni to přeja. Chcu pak tež na to pokazać, hdyž z wašeje strony raz něchtó nochce być fotografowany, potom prošu, zdźělće to, pokazajće to wědome tež Jurij Helgestej, kaž tež našej referentce, kotryž je tež zamołwita za datowy skit, Katrin Suchy-Dźisłokowa. Pokazaj so, prošu. Hdyž ma něchtó woprawdźe te brjušobolenja, być potom něhdźe dokumentowany, dźiće k njej a prajće to, zo móže wona to potom tež jasnje sobu dopokazać. W porjadku, tak přińdźemy w dypku Romsce 1, třećimu dypkej, schwalenje wotběhoweho časoweho plana. We wašich delegatnych mapach předleži naćisk wotběhoweho časoweho plana na stronomaj 4 a 5 w delnjoserbskej rěči a na stronje 6 a 7 w hornjoserbskej rěči. Je to naćisk abo namjet ze stron zwjazkoweho předsydstwa. W němskorěčnych mapach namakaće wy wotběhowy časowy plan na stronomaj 2 a 3. Hišće raz wospjetuju, 6 a 7 hornjoserbska wersija, strona 4, 5 delnjoserbska wersija a w němskej mapje na stronje 2 a 3. A ja chcu so was wšitkich lubych delegatow prašeć, maće wy přispomnjenja k namjetowanemu časowemu a wotběhowemu planej abo změny? Potom prošu nětko, ja widźu zady hižo Jakub Woćo. Prošu mikro. Tu je tamle, haj. Tři, jedna, tři, a, dokładnje. Dobre ranje, Jakub Woćo, Serbske młodźinske towarstwo Pawk. Ja by namjetował, zo so na dnjowy porjad sadźi diskusijny dypk k temje dwójny politiski mandat a čłonstwo Domowiny. Witał bych, so tam wo tym hišće raz diskutowało. Wutrobny dźak. Dźakuju Jakubej Woćerej. My ze stron prezidija my na to pokazamy, zo my njemóžemy žadyn dalši dnjowy dypk zapodać. My móžemy změnić, my móžemy je rady integrować, a naš namjet by był, to cyle jednore pod dypkom diskusiju sobu zaplesć. Su dalše wotběhowe abo časowe prašenja k wotběhowemu abo časowemu planej? Žane njewidźu. Prošu, wodaj. Měto Nowak, prošu. Měto Nowak, Župa Dolna Łužica. Ja něto njerozmějam, cogodla njamóžemy dalšne dypki na dnjowny porjad wzeć, dokulaž kaž my smy njewuše organ našogo towaristwa. Also ja to rozmějam, ja by toś tu tematiku howc pla rozprawu ako pšašanje stajił. A gaž howjadne žycenje wót našich delegatow jo, něco eksplicitnje diskutěrowaś a nic jano ako wósobinski přinosk pod diskusiju tam zarědowaś, rowno gaž to taki centralny dypk jo, pón njerozmějam, cogodla my njamóžemy tam něnto wobzamknuś, abo to pšašanje stojiś, lec my ako delegatki a delegaty comy, až to buźo jaden eksplicitny dypk na źinsajšnem dnjownym porědźe. My smy to we předpolu pruwowali tež po towarstwowym prawje a dawaja zakłady cyle jednora, dokelž dyrbja kóždy delegat ma te prawo so přihotować na hłownu zhromadźiznu a podać tute wěcki, a tohodla su změny móžne, štož nastupa přesuwanje dnjoweho dypku a prawa tež šmórnyć, ale dalši programowy dypk přidatnje podać, bohužel móžno njejo, ale my wězo chcemy wotpowědować tym namjetam a bychmy tohodla prajili pod dypkom diskusija sobu zaplesć. Su dalše prašenja tomu? Žane njewidźu. Potom bych dale pokročowała a přišła wšelakim pokiwam, nastupajo wothłosowanja. Pokazam na to, hłosowanske prawo dźensa maja čłonojo zwjazkoweho předsydstwa kaž tež dalši delegaća z čłonskich župow a nadregionalnych towarstwow po wosebitym kluču. Tón kluč sym ja wam prjedy hižo předstajiła, kotryž je zwjazkowe předsydstwo 25. nowembra 2022 schwaliło. Při wothłosowanjach je namjet přiwzaty, hdyž je wjetšina přitomnych delegatow za namjet hłosowała, dalokož njeje to we wustawkach hinak postajene. Při samsnej ličbje hłosow za abo přećiwo namjetej je namjet wotpokazany. W konkretnym přikładźe by to rěkało, my smy tuchwilu 104, abo mamy tuchwilu 104 delegatow. Namjet je přiwzaty, hdyž 53 wosobow za namjet rěči. Wam předleža we wašich delegatnych mapach delegatne kartki, to su waše wothłosowanske kartki. My prosymy při tym, hdyž wothłosujemy, tute kartki zběhnyć. A my mamy wězo, kaž znajeće, w dalšich hłownych zhromadźiznach přeco zamołwite za ličenje hłosow. Hłowna zamołwita za ličenje hłosow je Sonja Reherjowa. Prošu, haj. Tamle wona sedźi. Jej po boku su Katrin Čukowa, Katarina Jurkowa, zady nalěwo, Heike Appeltowa a Rafaela Wićazowa. Prošu, wobkedźbujće, tući su kus, sedźa abo steja potom rozdźělnje a liča přeco na blidach waše kartki, kiž so přizjewja. Tomu tež jednu zasadu, snano k zjednorjenju, hdyž je wočiwidnje, zo je wulka wjetšina za namjet hłosowała, potom njebudźemy tute ličić, potom činimy napřećiwnu probu a ličimy napřećiwne hłosy a ličimy wosazdaća a z tym wěmy potom, kelko su za namjet. Předleži nowa ličba? W mjezyčasu su dalši přichwatali na hłownu zhromadźiznu. My mamy tuchwilu 109 delegatow a z tym su to 82 procentow wšitkich móžnych delegatow. A tak přińdźemy nětko k prěnjemu wothłosowanju a ja prošu, dźe wo schwalenje wotběhoweho a časoweho plana dźensnišeje hłowneje zhromadźizny, tak kaž wón wam předleži. Ja prošu wo zběhnjenje ruki abo delegatneje kartki, štó je za namjet. Prošu horje. To je wulka wjetšina, wutrobne dźak wam. Tohodla napřećiwne prašenje, štó je přećiwo namjetej? Ja widźu štyri. Trjechi to? Štyri. Štó so wosazda? Ruku horje. Dwaj, korektnje? To rěka, z tym je časowy a wotběhowy plan dźensnišeje hłowneje zhromadźizny schwaleny. Wutrobny dźak wam. Přińdźemy k přichodnemu dypkej, schwalenje jednanskeho porjada. Jednanski porjad je zwjazkowe předsydstwo 17. měrca doporučiło za dźensnišu hłownu zhromadźiznu. Jednanski porjad předleži wam w delnjoserbskej rěči na stronomaj 11 a 12, w hornjoserbskej rěči na stronomaj 13 a 14 a w němskej rěči w němskich delegatnych mapach na stronomaj 4 a 5. Prašenja na delegatow, maće wy prašenja abo přispomnjenja, namjety k namjetowanemu jednanskemu porjadej? Měto Nowak so přizjewi. Mje iritěrujo dypk 0. Ta druga połojca toho dypka, ta klinca ako my ako hłowna zhromadźina njeby dejali diskutěrować wo zjewowych směrnicach. Až tam popšam stoji, až my dejemy jano schwaliś, co jo zwjazkowe předsydawstwo tam ako nacejenje how dodał. My mamy pak na dnownym porjedźe jadyn dypk źaseś, źo stoji, až my diskutěrujemy wo zjewowej směrnicy. Ně, to jo moje přašanje. Pak ja wotčakujem jadne jasne stajenje, až my njamamy žedne wobgranicowanja wo tej směrnicy diskutěrowaś. Pak ja chcu naraźiś tej slědnej saźe wót dypka 0 šmarnuś w jednanskem porjedźe. Wučobny źěk. Ja widźu, zo so Dawid Statnik přibliži a chce tomu něšto prajić. Haj, wutrobny dźak, Měto Nowak bě tak předčeny, zo wón nam tež do zhromadźizny hižo na to skedźbnjuje, tuž móžech ja hišće to raz čitać. Tutón druhi wotrězk toho dypka 0, ta posledna sada: Na zakładźe diskusije nasta předležacy naćisk, kotryž ma hłowna zhromadźizna na doporučenje zwjazkoweho předsydstwa schwalić. To njewoznamjenja, zo dyrbi hłowna zhromadźizna tutón takle po słowje schwalić, ale to je měnjene, zwjazkowe předsydstwo ma tu nadawk jedyn naćisk nadźěłać a dyrbi tón hłownej zhromadźiznje předpołožić. To je z tej sadu měnjene. Wězo móže hłowna zhromadźizna tutón naćisk změnić, to steji potom w přichodnej sadźe, to rěka redakcionelne změny. Štož hižo móžno njeje, jo, zo je nětkole dźensa w běhu teje hłowneje zhromadźizny přidatne naćiski formuluje a te tam nutř wjaza. To koresponduje tež z tym dypkom 10. Tam steji na přikład: Namjety za wobzamknjenja na hłownu zhromadźiznu z kruha čłonstwa maja so hač do 1. aprila zapodać. To płaći de facto tež za dźěłowe směrnicy. Wuwzaćne chwatne namjety su móžno. To je tón druhi wotrězk, to woznamjenja, zo wězo móže so diskutować, to so chowa tež za tę formulaciju redakcionelne změny, a wězo dyrbiće tež wo tym diskutować. To rěka změnić, šmórnyć, přeformulować, haj, ale jedyn dospołny nowy dypk, kotryž dotal njeje diskutowany był, to skerje nic. Ja chcu tež na to pokazać, čehodla. To je podobne kaž w tym dypku runje z tym dnjowym porjadom. Při přihotach hłownych zhromadźiznow dyrbi na to dźiwać, zo kóždy delegat ma te prawo a jemu dyrbi so skićić ta móžnosć, zo so wón přihotuje. Dla toho mamy my tež we wustawkach doby předpisane, na přikład, hdy dyrbi namjet dnjoweho porjada předležeć abo hdy dyrbi namjet dźěłowych směrnicow a tajke něšto předležeć. A to je takrjec nic, zo to nichtó nochce, ale to je škit tych delegatow. A jeli mi dowoliće, bych ja hišće raz nawjazał, dokelž su iritacije byli wokoło toho dnjoweho porjada. Tež tam je tak, zo fachowa literatura to takle předpisa, ja móžu to rady tež hišće raz dodać, zo tam so wujasni, zo to njeje někak wotpohlad wot nas, něšto tam do prašenja stajić někajke prawa, ale to eksplicitnje w zakonju tak předpisane je, jeli wustawki to hinak njerjaduja, dyrbja so namjety za dnjowe porjady do toho činić. A w tutym padźe my podobnje jědźemy, potajkim do toho wobsahowe namjety, ale diskusija wo tutym su wězo w dnjowym dypku 10, tam hdźež dźěłowe směrnicy su wězo móžne. Wutrobny dźak. Měto Nowak so hišće raz přizjewi. To jo něnto hižo druhi raz. Dźensa, až my zgónjamy, až my popšawim ako delegaty a najwyši organ našogo towaristwa njamóžemy how aktiwnje diskutěrować, kaž njejo hižo w předpolu wšo rědowane. Ja to z drugich towaristwow popšawim hynak znajom. Ja rozmějom to argumentaciju, až my musymy se přigotować dać a dla toho trjebamy pódłožki w předpolu. Ale až to groni, až my ako głowna zgromaźina njamóžemy how z našich rědow how zakładnje něco dźensa wobzamknuś a něco změniś a jano redakcionelnje něco dodaś. Also tam som zajmowany, źo su te towarišćnostno-prawne zakłady za to, dokulaž to za mnjo njejo demokratiski, pak smy ten najwyši organ, pón smy teke w stawje how něco wuwijaś z našogo srjeźišća abo take něco a nic jano irgendwie redakcionelnje něco změniś, co južo irgendwie předlaže mjasec abo tak. Dźekuju. Dawid Statnik chce hišće raz rěčeć. Wutrobny dźak za tón pokazku. K demokratiji słuša tež, zo dyrbi kóždy delegat tón móžnosć měć, so derje přihotować. To rěka na přikład za dnjowe porjady, płaći to, kaž prjedy wuformulowane. Štož jednanski porjad nastupa, to je porjad, tón sej hłowna zhromadźizna sama da a wězo je wona jen suweren. To njejo tu naćisk zwjazkoweho předsydstwa. Zwjazkowe předsydstwo prajiło, my doporučimy wam, zo bychće so wšitcy derje přihotować móhli, wěste doby dodźeržeć. Jen móže wězo wo tym diskutować, potom pak dyrbimy nic jenož tón dypk 0 přeformulować, potom dyrbi so tón dypk 10 přeformulować a z dypkom 10 přińdźemy my pak pomałku potom na tón dypk, hdyž dyrbi hladać, hač to z našimi wustawkami hišće koresponduje, hdyž móže ja ad hoc wěcki zapodać. Wono dźo wo te prašenja ad hoc. My smy w předpolu wšitko prezentowali. Tutón jednanski porjad jo 17. měrca předležał, to rěka wjac hač 4 tydźenjow. Leži na wami, da čińće jen konkretny namjet, ale pon tež akceptujće, hdyž ta diskusija njejo tak kwalifikowana, zo móžemy prajić, móžemy my to nětko wobzamknyć abo nic. Chcu snano tež hišće raz dodać. My witamy wšitke diskusijne přinoški dźensnišeje hłowneje zhromadźiznje. Za to mamy my dwaj dypkaj, hdźež steja diskusije. My změjemy, hdyž wy schwaliće, jednu redakcisku komisiju, kotraž budźe waše namjety tež sformulować a zjimać a potom to schwalić dać. Tu jednorje dźe wo to, zo my wězo wobkedźbujemy na te dźěłowe směrnicy, su dźěłowe směrnicy, kotrež dwě lěće płaća, kotrež tež do dźěławosće přimnu, a my dyrbimy wězo tež hladać, hač ma to financielne wuskutki, my mamy jene zwjazkowe předsydstwo, kotrež schwali tež lětne plany et cetera a tak dale. Tohodla my móžemy tež rady diskutować wo namjeće Měta Nowaka, kiž je namjetował posledni wotrězk, smy ja prawje zrozumiła, posledni wotrězk pod dypkom 0 šmórnyć dać. My móžemy to wothłosować dać, hdyž sej to Měto Nowak přeje. Haj, potom bych ja to nětko namjetowała, jako prěnje tutón konkretny namjet wothłosować dać. Pokazam hišće raz za was na stronje 13 we hornjoserbskej wersiji a na stronje 11. Posledna sada w delnjoserbskej přidatnje: Wopřiměšowe naraženja k dźěłowym směrnicam na głownej zhromadźiznje samej njejsu wěcej móžne, jano redakcionalne změny w hornjoserbskej wersiji, dodatne wobsahowe namjety k dźěłowym směrnicam na głownej zhromadźiznje samej njejsu wjace móžne, jenož redakcionalne změny. Jeli zo, prošu was wo zběhnjenje ruki, jeli zo chceće tutu sadu šmórnyć. Jedyn, dwaj, tři, štyri, pjeć, šěsć. Ja něke tam hišće raz horje. 10, ja widźu, 10, 11. Dwaj, dwaj, a tam běchu pjeć, also 10. Wutrobny dźak, štó so wosazda? Jo, prošu ličić. Prošu Sonji Reherowej dać a wona zjima a ličbu mi mjenuje. Předleži jedna ličba? No, a pon nětko še přińdźe. Wosazdaća kelko? 60 wosazdaćow a nětko štó je přećiwo namjetej? Wodajće. Prošu ruku zběhnyć. předležeje ličba? To někotři njejsu sobu wothłosowali, ale z tym mamy 10 za namjet, 68 zdaćow a 34 napřećo temu, z tym je namjet wotpokazany. Tuž by ja namjetował, jednanski porjad nětko w cyłku, tak kaž wón předleži, wothłosować dać. Prošu wo zběhnjenje ruki, štó je za namjet jednanskeho porjada, kaž wón tu předleži. Prošu wo zběhnjenje ruki. Wutrobny dźak, to je wulka ličba, tohodla njebychmy ličili. Štó so hłosa zda? Prošu, horje, wysoko horje, horje. To su štyri, no? 11. 11 dohromady, wutrobny dźak. 11 hłosa zdaćow, štó je přećiwo namjetej? Pjeć. Wutrobny dźak, z tym je jednanski porjad schwaleny. Z tym přińdźemy dypkej 5 w rómsce 1, konstituowanje dźěłoweho prezidija. Po schwalenym jednanskim porjadźe zestaji so dźěłowy prezidij ze sćěhowaćich wosobow. To su čłonojo prezidija zwjazkoweho předsydstwa, předsyda Domowiny Dawid Statnik, městopředsydaj Domowiny Hartmut Leipner a Marko Hančik, kaž tež čłonka prezidija Marlies Münkowa, a tomu so přidružitaj jednaćelej Markus Kreuzer a ja. A ja prošu was wšitkich doprědka, zo bychće z dźěłom započinać móhli. Tak dołho, kaž woni městno zaběru, tak dołho, kaž dźěłowy prezidij městno zaběrje, skrótka wam informacija dźensnišej moderaciji. Moderacija so přewjedźe wotměnjejo w hornjoserbskej a delnjoserbskej wersiji. To wotpowěduje jednanskemu porjadej. Ja budu hornjoserbsce moderěrować a Markus Kreuzer a Hartmut Leipner delnjoserbsce. Wutrobny dźak wam. To přińdźemy k poslednjemu dypkej 6, wuzwolenje redakciskej komisije. Tež po namjeće jednanskeho porjada předleži nadawk za redakcisku komisiju. Tutón skrótka předčitam. Redakciska komisija zjima w swojej rozprawje wšitke pokiwy a namjety z diskusije a předpołoži delegatam namjety k wobzamknjenju. Namjety přednjese předsyda redakciskeje komisije a hłowna zhromadźizna wo namjetach jednotliwje wothłosuje. We wašich delegatnych mapach na stronje 15 předleži namjet za sobudźěło w redakciskej komisiji dźensnišeje hłowneje zhromadźizny a chcu wam podać hišće raz namjetowane wosoby. Župa Delnja Łužica je namjetowała Bernda Melchera jako čłona redakciskej komisije. Župa Michał Hórnik Kamjenc je namjetowała Marjana Wenku. A dale po redakciskim kóncu delegatneje mapy je župa Jan Arnošt Smoler Budyšin zapodała dalši namjet, a to je Lenka Thomasowa. Tući třo hižo tam naprawo sedźa. Pokažće so hišće raz, zo wy wšitkich widźiće. A prašam so, sće wy zwólniwi nadawk přiwzać? Wutrobny dźak wam. Tuž bych ja namjetowała w bloku wothłosować, hač wy tutym třom namjetam sćěhujeće. A prošu wo zběhnjenje ruki, štó je za namjet. Wutrobny dźak, to je wulka wjetšina. Činju napřećiwne prašenje, štó so hłosa zda? Ruku dele, štó so hłosa zda? Nichtó. Štó je přećiwo namjetej? Tež nichtó. Z tym je redakciska komisija 100 procent zwołana. Smě so do dźěła dać. Wutrobny dźak wam a dobre dźěło. Redakciska komisija ze swójskeho kruha předsydu wuzwoli a potom tež w dypku 13 dźensa nam namjety předčita. A tak smy dypk romsce 1, prěni romski dypk, dodźěłali a přińdźemy nětko k trošku přijomnišim temam, a to su postrowane słowa. A ja so jara wjeselu, zo mamy dźensa zaso postrowane słowa a jako prěni dźensa porěči nam hosćićel dźensnišeje hłowneje zhromadźizny, a to je wyši měšćanosta města Choćebuz, knjez Tobias Schick. Herzlich willkommen und wir freuen uns, Herr Oberbürgermeister, dass Sie zu uns sprechen wollen. Sie haben das Wort. Dobry dźeń und ich lasse jetzt mal, ich mache das jetzt mal ein wenig lockerer, weil ich habe ein Riesenproblem. Erstens, ich muss endlich den Sprachkurs nicht nur beginnen, sondern auch durchführen. Das Zweite ist, der Oberbürgermeister freut sich erstmal, dass Sie natürlich in Cottbus sind. Und gleichzeitig hat der Oberbürgermeister in Cottbus vor wenigen Monaten festgelegt, immer samstags seine Ortsteilrundgänge durchzuführen und unter anderem heute in Döpprick, und zwar in knapp 15 Minuten. Was will ich Ihnen, was will ich, oder was ist ganz wichtig zu sagen? Dass ich stolz bin, dass ich in einer Stadt, in Cottbus, Chorzebus, in einer Region bin, die zweisprachig ist. Als ich selber als junger Mensch hierher kam, war das noch nicht klar, dass ich hier bleibe und schon gar nicht klar, dass ich mal Oberbürgermeister werde. Aber viel wichtiger ist, ich habe die Menschen hier kennengelernt und ich habe sie lieben gelernt. Und vor allen Dingen weiß ich, wie wichtig Traditionspflege ist. Sie sind ein Riesenschatz für diese Stadt und für diese Region. Sie machen so viel möglich. Sie stiften Identität mit ganz vielen Veranstaltungen, mit ganz vielen Formaten und vor allen Dingen auch mit ihrer Sprache. Und als ich vorhin hier reingekommen bin, bin ich noch mal zusammengezuckt und war noch mehr aufgeregt, weil ich eben leider noch nicht in Ihrer Sprache mitsprechen kann. Sie leben das vor. Vielen Dank und machen Sie das bitte weiter. Was Sie auch tun, und das ist ganz wichtig, ich schaue hier gerade an den Tisch, ganz viele junge Menschen immer wieder begeistern für die Traditionspflege. Das ist wichtig für uns alle, dass wir das, was wir haben, schätzen, weitergeben an junge Menschen, aber genauso auch ältere Menschen. Und wenn ich das sagen darf, Erwin, ich verrate jetzt nicht, wie alt du bist und wie lange wir uns kennen, aber einfach machen, tun, überall dabei sein, sich einmischen, gerne auch diskutieren und wenn es um die Tagesordnung geht. Wichtig ist, machen Sie einfach weiter. Sie sind ein wichtiger Baustein auch im Strukturwandel. Junge Menschen sagen immer: „Warum soll ich denn hier bleiben?“ Ja, weil die Menschen so großartig sind, weil sie Traditionen pflegen. Und erst letzte Woche bei Kleine Ostern, ich musste meinen Eltern erst mal erklären, was das ist. Und machen wir dort gemeinsam weiter. Es gibt auch Tatsache immer noch Menschen in der Lausitz, die das noch nicht so richtig wissen. Aber das sind Schätze, das ist großartig. Wo kann ich Sie unterstützen? Am besten natürlich finanziell, das ist mir klar. Ich freue mich, dass in der Hallenser Straße eine Grundschule entsteht. Machen Sie sich mal langsam Gedanken, wir alle zusammen, wie sollen die eigentlich heißen? Auch dort wird die Sprache und die Kultur weitergelebt. Gleichzeitig weiß ich, dass längst überfällig eine Entscheidung gemeinsam mit allen Fördermittelgebern ist, wo denn endlich gebaut wird, Ihr Kulturzentrum. Mir ist es nicht egal. Ich würde das, glaube ich, wie viele von Ihnen gut finden, mitten in der Stadt, sehr zentral, immer erreichbar und gerne auch mit dem Zug und der Straßenbahn. Mehr sage ich nicht. Und da ich, wie gesagt, in Zeitdruck bin, mache ich es einfach kurz. Lassen Sie uns weiterhin im Austausch sein, nicht nur auf Augenhöhe, sondern ehrlich, direkt miteinander und machen Sie einfach weiter. Sie machen das großartig. Vielen, vielen Dank und ich bitte noch mal um Verzeihung, dass ich gleich weg muss. Wučobny dźěk, herzlichen Dank. Und wir freuen uns natürlich auch sehr, dass heute die Präsidentin des Brandenburger Landtages hier mit uns dabei ist oder bei uns dabei ist. Herzlich willkommen. Wutrobnje witajće k nam, a my prošimy wo postrownje słowa. Ihr Grußwort bitte. Dobre zajtro. Sehr geehrter Herr Vorsitzender Statnik, sehr geehrte Delegierten der Domowina, sehr geehrte Abgeordnete, lieber Herr Oberbürgermeister Schick, sehr geehrte Damen und Herren, Vielen Dank für die Gelegenheit, zur heutigen Hauptversammlung der Domowina ein Grußwort an Sie richten zu können. Ich freue mich darüber sehr, denn für mich steht fest, Vielfalt, Tradition und Toleranz gehören zu Brandenburg. Die Domowina als Vertreter der Sorben-Wenden ist ein Eckpfeiler der Vielfalt in unserem Land wie auch in Sachsen. Wie langweilig wäre die Lausitz doch, wie viel ärmer in kultureller und sprachlicher Hinsicht, wenn sie nicht das Erbe des sorbischen Volkes hier in der Region bewahren, schützen und pflegen würden. Dazu gehören die besonderen Traditionen. Gerade zu Ostern haben sie wieder größere Beachtung gefunden, bis hin zu überregionalen Berichten über das Osterreiten. Im Landtag präsentierten sie uns kürzlich am Rande der Plenarsitzung sorbisch-wendische Osterbräuche, die Begeisterung bei den Abgeordneten auslösten. Solche Traditionspflege wie auch der Schutz der sorbischen wendischen Sprache sind von großer Bedeutung über den Tag hinaus. Sie zeigen allen, ob sie Sorben sind oder nicht, dass Vielfalt etwas Gutes, Bereicherndes ist. So wird Toleranz gefördert und ein großer Beitrag zum Miteinander in unserer Gesellschaft geleistet. Und diese Gesellschaft ist ja in den vergangenen Jahren und Jahrzehnten noch vielfältiger geworden, auch durch den Zuzug von Menschen aus anderen Regionen, Ländern und Kulturen. Die Erfahrung zeigt, die Integration dieser Menschen gelingt dort am leichtesten und besten, wo sich die Gesellschaft ihrer eigenen Tradition bewusst ist, ohne sie absolut zu setzen oder anderen vorgeben zu wollen. Der Philosoph Odo Marquard hat es einmal so ausgedrückt: Zukunft braucht Herkunft. Daraus hat Matthias Platzeck einen Buchtitel gemacht. Schließlich passt das Motto hervorragend auf Brandenburg. Meine Damen und Herren, traditionelle Wurzeln sind ein Schatz für die Zukunft. Vor dem Hintergrund heutiger Integration lohnt es sich, in die Geschichte der sorbischen Kultur zu blicken. Ihre geografische Lage und politische Zuordnungen führten zu allen Zeiten auch zum Austausch mit Nachbarkulturen. Das lässt sich gut am Beispiel der Musik an meinem Gebiet darstellen, an den Volksliedern in Strophen, an den sogenannten Bockstrillern und melismatischen Verzierungen, an Einflüssen von polnischer Mazurka und Polonaise, an klanglich-strukturellen Elementen der westslawischen Musik aus Prag und Bratislava. Alles zusammen ermöglicht eine wieder neue Komposition aller Bestandteile. Musik, die ihre Herkunft nicht verleugnet und ihre eigene Identität weiterentwickelt. Schalmeien und Oboen beziehungsweise Klarinetteninstrumente, den in F gestimmten sorbischen Dudelsack und die wendische Fibel und Tanzmeistergeigen gehören dazu oder lassen sich erahnen. Eigenes und Fremdes, Erbe und heutige Ausdrucksformen, zeitgenössische Kunst. Genau das beschreibt die UNESCO-Konvention zum Schutz und zur Pflege der kulturellen Vielfalt. Sie leben das. Umso mehr freue ich mich, dass wir im Rahmen der Veranstaltungsreihe des Landtags Brandenburg Kunst zur Zeit das Sorbische Nationalensemble begrüßen können. Es wird eine der insgesamt sechs Sommerveranstaltungen im Innenhof des Landtages gestalten. Meine Damen und Herren, ich möchte Ihnen gern meine Wertschätzung und meinen Respekt aussprechen für die Arbeit, die Sie als Mitglieder der Domowina leisten. Es ist bewundernswert, wie Sie sich dafür einsetzen, dass die Identität der Volksgruppe auch in der sich wandelnden Welt einen festen Platz hat und respektiert wird. Der Landtag Brandenburg unterstützt die Sorben-Wenden dabei seit jeher und wird dies auch weiterhin tun. Gemeinsam konnten wir vor einigen Jahren das Sorben-Wenden-Gesetz verbessern. Der Rat für Angelegenheiten der Sorben-Wenden ist eine wichtige Stimme im Landtag. Er berät Abgeordnete und Fraktionen sowie die Landesbehörden, wenn Belange der Volksgruppe berührt sind. Im Landtag Brandenburg haben die Sorben-Wenden und ihre Domowina einen starken Partner für eine gute Zukunft der Region und ihrer Menschen. Das bezieht sich auch auf den Strukturwandel in der Lausitz, den wir als Parlament begleiten und gestalten, zum Wohle der Bürgerinnen und Bürger vor Ort. Jetzt wünsche ich Ihnen alles Gute für Ihre Hauptversammlung, für Ihre länderübergreifende Arbeit in den kommenden Jahren und ich sage: Wučobny šik. Tež my prajimy wučomny dźěk. Vielen herzlichen Dank, Frau Professor Doktor Ulrike Liedtke. W předpołdnju hłownej zhromadźizny smy trošku přemyslili, kelko postrowowych słowow dźensa słyšimy, a smy so dojednali na to, to dźensa trošku krótko dźeržeć, tych najwažnišich wosobow rěčeć dać. Pokazam pak na to, zo předleža někotre postrowne słowa tež na blidźe a dalše budu tež sćěhować a potom na našej webstronje w Domowinje předleža. Z tym damy wam wjac móžnosće do rozmołwy, do wuměny a do diskusije. A z tym přepodam słowo Hartmutej Leipnerej za přichodne dypki. Wučomny dźěk. Něnto dźo dalej z moderaciju delnjoserbskeje rěcy. Přińdźemy něnto k druhemu wobukoju, a to su rozprawy a diskusije k rozprawam. W třećem dypce w dnjownym porjedźe něnto jo na rjedźe wurězk ze dźěłabnosći Domowiny pó 20. głownej zgromadźiznje. Ja chcu pokazać na wobšěrnu rozprawu w dźěłabnosći zwjazkoweho předsedarstwa, jogo prezidija, wuběrkow, předsedarja w dobje 2021 do 2022. To namakajošo we wašich delegatnych mapach na bokach 16 do 49 abo teke w tej małej kwadratiskej brošurce. W němskorěcnych mapach jo to wšykno na bokach 10 do 59. Nadalej chcu pokazać na financnu rozprawu, kenž ale jano pismje předleže. Ta financna rozprawa jo w delegatnych mapach na bokach 73 do 80 a w němskorěcnych mapach na bokach 56 do 59. Móžnosć krótke rozprawy zapodać w statkowanju župow a čłonkowskich towaristwow jo 14 wót 18 čłonkowskich organizacijow Křiwoweho zwjazka wužiwało. Za to smy wjelgin dźakowne a to jo wjelgin zwjaselecy. Glědajśo prosym do wašich delegatnych mapow a to namakajošo na bokach 50 do 72. W němskorěcnych mapach na bokach 60 do 85. Něnto přepodajom słowo předsedarjeju, aby wón k wubranym śěžišćam dźěłabnosći Domowiny pó 20. głownej zgromadźiznje powědał. Ten tekst njejo w mapach, we wašich mapach, ale kopije nagrona móžošo pak w serbskej abo němskej rěcy, móžemy w serbskej abo němskej rěcy zajimcam k dispoziciji stajiś. Tekst ma so potom pó głownej zgromadźiznje do dokumentacije zapřimjeć. Prosym, Dawid. Jo, wučomny dźěk. Cesćene delegatki, cesćene delegaty, cesćene gósći. Lětosna głowna zgromadźina jo widobnje prědna, kotruž přewjeźemy po dwěma lětoma zasej po zwuconym wašnji. Měnim, až jo to dobre znamje našeje zamóžnosći a zamóžnosći Křiwoweho zwjazka, se změnjenym wuměnjenjam přiměriś móc. Smy krizu přetrali a samo z njej wuknuli. Dźensa se digitalne a hybridne formaty posedźenjow cyłe wot sameho rozměju, ale my se wjaselimy, až smy dźensa wšykne how na tostym městnje. Cesćony přibytny, atraktiwita našeje Łužycy jo wažny faktor za byśe a traśe serbskeho ludu. Łužiski monitor, prezentatiwne napšašowanje ludnosći, kotarež přełožujo strukturnu změnu, jo so w lěće 2022 teke serbskim aspektam přiwobrośił. 59 procent wobydlerjow Łužicy su byli sebi wobjadne, serbska kultura słuša k jadnoraznosći našeho regiona. Wjetšina łužiskeho wobydlerstwa ma serbskosć potajkim ako kluč za zgromadnu identitu. Demografija Łužicy pak jo teke wotwisna wot dalšneho gospodarskeho wuwića regiona. Derje jo, až jo so w kazni wo změnje strukturow na serbske aspekty dźiwało. Gospodarsku situaciju w Łužicy móžemy snaź jano w małym wobliwować. Ju w cyłku polěpšić je prědny nadawk cyłeje towarišnosće, wosebnje pak teke politiki. Wočakujemy toz, až sej krajna a zwězkowa politika jasnje k přichodoju dwojorěcneje Łužicy wuznawatej a z tym jeje přichod teke spěchujotej. Prědne spěchowanske programy ako zasydlenje ministerstwow a firmow južo widźimy. Industrializacija Łužicy jo była bolostny proces zažonych epochow. Jo, teke serbske Bury su swoju pěskotu zemju spušćili, aby lěpše zasłužby w fabrikach a wuglowych jamach namakali. Sej wě, až to njepřitrjefijo za wšyknych. To so až do dźinsajšeho wugbajo, wšako žerjo wudobywanje brunicy cyłu zemju. Toho, kenž ma z toho dobytk, ale teke toho, kenž to njochce. Před wacej ako 20 lětami jo Domowina z wobydlerjemi Rogowa samo před Europskim sudnistwom wojowała. Górko jo nazhonjenje, gaž musiš podlažeć. Domowina jo so južo přecej za zakónčenje wudobywanja brunicy wugroniła. Runje tak pak jo teke pokazała na trěbny regionalny konsens. Nigdy njejsmy ako křiwowy zwězk potrjefjonym předpisali, kotare měnjenje maju zastupowaś. Dźensa jo głowne pšašanje, co wostanjo po brunicy. Strukturna změna wšak ma zachopjeńk transformacije byś. Zajimne jo přirunowanje z Pohórskej, Rheinland po němskim. Ako jo se tam wudobywanje kamjentneho wugla zakóncyło, jo se runje ako pla nas dźensa teke strukturna změna zachopiła. We wuslědku jo tam nimo wšakich gospodarskich kompleksow teke pěś uniwersitow a 17 fachowych wusokich šulow nastało. How w Chośebuzu móžemy wot takeje ličby jano cowaś. Naše wupominanja pak su dźensa samske. Bźez dorosta njebuźo přichod. Trjebamy perspektiwy na městnje a wočakujemy w tostym dypku teke, až se serbske nastupnosći samorozmějucy zapřiměju. Dobry přikład za to jo Němski centrum za astrofyziku, kenž ma so w Gornjej Łužicy etablěrować. Jo to wjelike slěženska institucija, kotraž zamóžo po cyłym swěće za našu Łužicu wabiś. Po mojim měnjenju jo derje, až su pytali iniciatorojo tostoho projekta wot prědnego wokognuća zwisk k Domowinje, aby teke dźiwali na serbsku ludnosć. Runje tak chcu pokazać na firmu TDDK w nadróžnej Grabowce blisko Njedźichowa. Jo to prědna wjetša priwatna firma, kotraž jo pomjenowała zagronitu za serbske nastupnosći. Žycym jej wjele wuspěcha a se wjaselim, až wona firmu TDDK w Zwězku serbskich ručnikarjow a předewzaćelow zastupujo. Situacija našej mamineje rěcy jo w jednotliwych regionach Łužicy rozdźělna. We wjelikim zdźělu jo situacija prekarna. Musimy zwěsćiś, až donětajšne napšawy njedosahaju, tostu situaciju krótkocasnje změniś. Wěmy, až stat spěchujo serbsku rěc. Wěmy pak teke, až lěpšiny za šulstwo jano funkcioněruju, kaž sej trěbne resursy móže zasadźowaś. Tuchwylu so efektiwne přesadźenje koncepta 2+ a Witaj felujuceho personala dla wšudźi njezmóžnijo. Teke rěčna kwalifikacija wučenskeho amta njejo sam přecej taka, ako by trěbna była. Zamjacać nok pak tek, až smy spokojom, až jo se mjeztym Bramborske postajenje za šulstwo, němski mě jo Sorben-Wenden-Schul-VO, až jo so to nowelěrowało. Glej tomu teke dypk 4.2 w rozprawje zwězkoweho předsydarstwa. Felejo pak teke dale systematiske polěpšenje rěčneho kubłanja. My proces dale a kritisce přewažujemy, myslim, až buźo teke dźensajša diskusija to pokazaś. Na rownogodnosć dwojorěcneje Łužicy so w notnej měrje bóžko wšudźi nježiwa. Jo škóda, až su so rowno w tostych dnjach w wokrjesu Gornje Błota-Łužyca jano němskorěcne witanske tofle nastajili. Teka argumentacija krajneho radźca, až njetrjeba so na dwojorěcnosć na toflach žiwaś, mje wobtyžijo. Dokulaž to nihdźe njestoj, to njamóže wotegrono byś. Naše wótcakowanje jo, až komuny to sami wiźe, nic nas dla, ale dla swojich zagronitosći za serbsku rěc. Dwojorěcnosć w serbskim sydlenskim rumje dejěwa so wot sameho rozměś. Za přichod mam jadnoru pokazku. Přecej a wšudźi 100 procent rownogodna dwojorěcnosć, potom teke žedne nalěpki trěbne njejsu, teke nic serbske. Chcu so hyšći raz přiwobrušiś šulskej wučbje. How wosebnje sakskim kubłanskim poměram. Serbšćina ako druga cuza rěc jo mjez drugim teke rólu grała při njedawnym słyšenju w Sakskim krajnym sejmje. Jasne jo, až popytujo wukubłanje po koncepće 2 plus w Sakskej a Witaj w Bramborskej lěpše wukubłanje ako cuzorěcna wučba, teke gaž njejo wšykno złoto. Jasne teke jo, až njesmějemy wosłabiś rowno tostu kubłanje a dodeltašne stojnišća. Jasne pak teke jo, až musimy aktiwity podpariś, koterež sebi lěpše kubłanje rěcy wšudźi tam pominaju, hdźež se po 2 plus abo Witaj aktualnje njewučujo. Zawjeźenje serbšćiny ako druga cuza rěc w Chrósćicach abo na serbskim gymnaziju w Budyšinje by snaź škódne było. W Běłej Woźe móžo to južo cyle hynac wuglědaś. W tostej nastupnosći źěłamy ze Serbskim šulskim towariskom wusko gromadźe. Wuslědk tostogo dobreho zhromadneho źěła jo teke, až se wučba 2 plus w Sakskej něnto ewaluěrujo. To jo wažne za dalšnu kwalifikaciju šulskich popytowanjow. Nadźijam sej pak, až na samski přisud njepotrjefijo ako w Bramborskej. Po tym, až jo se šulska wučba ewaluěrowała a Serbska rada a Domowina pisne stojnišćo zapodałej stej, njok kubłanske ministerstwo swoje aktiwity hyšće dosć derje rozšěriś. Njok na tym městnje šwikaś, ale chcu popytowaś, až zgromadnje wo lěpše wobstojnosći wojujomy, ako jo to sebi južo 200. hłowna zhromadźina w lěće 2021 pominała. Jo, kubłanje jo šěroke pólo a nas wjelgim zaběra. Při tym njepowědam jano wo šulskich konferencach abo wjele dalšnych gremijach, w koterychž Domowina a čłonki našich župow a towaristwow serbske zajimy zastupuju. Na přikład pomagajo cestnoamtski někotare Domowinarje a někotare ze sobužiwaćerjow Domowiny a Rěcnego centruma Witaj kóždy tydźeń přidatnje w šulach a pomagajo tam přidatne rěcne rumy tworiś, koteryž jo korona zawignuła. Rowno tak mógu pomjenowaś problemy nastupujucy transporta wuknikow. Teke gaž njejsu naše prócowanja we wšěch padach wuspěšne byli, smy weto mógali młogemu Golešu woglěd serbskeje šule zmóžniś. W tostym zwisku chcu teke chwaliś Załožbu za serbski lud. Załožbowa rada jo přizwoliła městno jadnara Serbskeho šulskeho towaristwa a teke městno Domowinskeje referentki za kubłanje a dorost. To naše prócowanja wjelgim polěpšujo. Nadźijamy se, až móžemy wobě městni rowno tak ako wšě druge, koterež su přišli k tomu, dale financěrowaś. Teke strukturna změna dajo nam móžnosć gornoserbšćinu, dolnoserbšćinu a slěpjanšćinu intensiwnje zachowaś. Wjeselim se, až jo se za projekt Zorja mjeztym 21 zwólniwych wosobow namakała. Z tom jo team wokoło Maksimiliana Hasackeho dopokazał, až w Dolnjej Łužicy zajim wobsteji. Žycym jim dobry zachopk a wosebnje wjele wuspěcha. Rowno tak se wjaselim, až jo se w Gornjej Łužicy raźiło strategiske planowanje rěcy podpěraś z pomocu noweho projekta ZARI, to se groni Ześ za regionalnu identitu a serbsku rěc. Smy wšakich ekspertow za to zdobyli, wosebnje teke how na polu sociolinguistiki a rěcnych motiwatorow. Jo wažne, źinsa zdźeržanje rěcy rozměś nic jano ako pšašanje rěcnych zamóžnosćow, ale teke socialnych poměrow, definěrowanje woznama rěcy a teke zacuše, kotrež čo z rěcu wuwabiš. Žycym teke tostom projektoju wjele wuspěcha. Naš cil njeje jano rěcne rumy skrušiś, ale teke rozměśe za dwojorěcnosć w Łužicy rozšěriś. To zdobyś pak njemóžemy jano z rěcnymi napšawami, ale teke z přašanjom pšawniskich wobstojnosćow. Móžemy přirunujucy z drugimi krajami Europy zwěsćiś, až mamy dobre pšawniske wuchadnišćo. Njamamy tos w prědnym rjedźe problem z kaznymi, ale z pšašanjami, kak se toste přesažiju. Bóžko zdawa se serbšćina cesto byś njepřašana abo wobćežkujuca. Chto z was by swoje danki w serbskej rěcy woblicyć dał? Zawěsće jano mały źěl. Ale to pšawo mamy. Ale jano na Serbske pokazać a na Serbow pokazać, až take pšawa njewužiwajo, to jo jano poł wěrnosći. Před lětami smy we Waliziskej póznali tamnišu strategiju Active Offer. To woznamjenjejo, až tamniši stat wědomje napšawy twori za wužiwanje mjeńšinoweje rěcy, w jich padźe walizišćiny. Serbske poměry su bóžko hynakše. Pla nas dej Serb měć wotergi bejnje šěroki křibjat, aby sebje serbsku šulsku wučbu abo serbske słowko w zastojnstwach wuwojował. Ale su teke wuspěchi. Tak kiwa nam ze změnu zwězkoweje kazni skóńcnje rownostajenje serbskich ženskich, kenž mógu pón serbske familijowe mě po serbskej wašnji w wupokazach zapisać dać. Dalšne polěpšenje serbskeje situacije steji za Domowinu w srježišću. W Bramborskej jo se před lětami serbska kazeń nowelěrowała. W Sakskej tuchwylu Serbska rada a Domowina wo noweli powědatej a zgromadnje cile definěrujotej. Naźejam sej na jěsne pokšacowanje. Su pak teke dalšne diskusije w Serbach, tak na přikład wo pšašanju indigenosći a wotpowědneje ILO-konwencije. Za nas njeje to nic nowego. Smy sej južo před někotarymi lětami z tym zaběrali, tehdy smy sej jasnje za připóznaće ILO-konwencije wugronili. Za nas se wot samego rozmějo, až sej z indigenymi ludami na swěśe solidarizujemy. Lecpak se tosta konwencija teke na serbski lud pośěgujo, wo tym dawa rozdźělne měnjenja. Jedyn wažny aspekt jo, lec se serbski lud doněnta sam ako indigeni spóznajo. Ma-lec něchtó sam zajim na tom statusu, musi sej teke wo to starać, a se wjetšina serbskeho ludu za taki status wugroni a wo tom diskutěrujo, z kotarym zaměrom se wo připóznaće ako indigeni lud procujo. To njeje so doněnta stało. Lec su w tostom dypku ultimaty abo mjazsobne wumjatowanja pšawa droga, na tym móžo se same rozmějucy cwiblowaś. Ale slědk k našej rozprawje. Cesto słyšimy pšašanje: Jo, chtuga ta tosta Domowina poprawom jo? Domowina to njeje ten aparat w Budyšinje abo w Chośebuzu. Domowina to je źěłabnosć našich cwonkowskich towaristwow. Domowina smy my wšykne, lube delegatki a lubi delegaća. Domowina wopřijimejo něhdźe 200 jadnatkow, towarstwa a kupki. Wóni su zakład za našu źěłabnosć. Wjaselim se, až tosta baza dali rosćo. We wšyknych pěś župach smy móhli nowe cwonkowske kupki witać. Wěcy wo tom stoji w dypku 1.5 našeje rozprawy. Wučobnje witajśo k nam do Domowiny. Ako som zaprědka naspomnił, jo pandemija drje našu źěłabnosć wobśěžkowała, naše kupki pak su byli dale aktiwne. Pokazać chcu how wosebnje na lěto župow abo na lěto Zejlerja a Kocora 2022. Po historiskim přikładźe prědnych spěwanskich swjedźenjow jo se přewjadł 29. oktobra 2022 w Budyskej krónje ako wjerašk jubilejneho lěta serbski spěwanski swjedźeń chórow a spěwnych jadnotkow z cyłeje Łužicy. Jo to był wjelgin rědny serbski wjacor. Take wuspěšne projekty njedejo jednoraznosć wóstać. Na tostom městnje dźekujom se wšyknym cestnoanskim a głownohamtskim za dwójkolětne a žórne źěło našich kupkow, župow a towaristwow. Runo tak dźekowaś chcu se našim asociěrowanym towaristwam. Wóni su za našu serbsku identitu wažny stołp, wažny słup. Chwalimy sebje dobre a intensiwne zgromadne źěło z Wendlandom. Tu dźěkujemy sej wosebnje Werneroju Sroce, kenž južo wjele lěta toste kontakty wuzdźeržuje. Wuzwěgnyć chcu teke źěłabnosć towaršnosći Společnosć Přatel Łužicy. Wjaselim sej na zakónčenje projekta rewitalizacije Hórnikoweje knigłownje w Praze. Cyłkowny wobstatk jo se wuspěšnje restawrěrował a digitalizěrował. Mjez drugim su čłonki SPL rukopisne zběrki Serbowka we wusokej kwaliśe digitalizěrowali, tak až su něnto zjawnosći přistupne. Statna kenclija Sakskeje jo projekt we wusokosći 160 000 euro spěchowała. Wjeliku zasłužbu na tom ma teke wótpósłanc Sakskeho krajneho sejma Marko Šiman. Runje tak pokazać pak chcu teke na našich pólskich přijaśelow ze Žarow. Kóždolětnje kónc aprila spominaja z nami při pomniku zapadnjenych wójakow w Chrósćicach na wopory druheje swětoweje wójny. Glědajucy na aktualne wójnske naprawy Rusojskeje na Ukrainu, jo wšěm wažnje, sebje surowosć wójny wuwědomnić. Na zachopjeńku wójny jo było jadyn foto přewšo popularny. Na nim jo wiźeć proukrajinski plakat, na kotrymž stoji: „Kaž Ruska přestanjo wojować, zakónčijo se wójna. Kaž Ukrajina přestanjo wojować, se kónči Ukrajina.“ Gronim jasnje, Domowina zasłužijo złóstnisku wójnu a złóstniske wójnske nadpady, na kotrež Rusojska zagronitosć njaso. Rusojska jo wójnu do Europy přinjesła a měrliwy porědk, kenž jo se knježił po druhej swětowej wójnje, zakóncyła. Masakr w Buča, w 64 000 wobydlerjow ličenskim měsće, hdźež su rusiski wojaki 410 ciwilistow zamordowali, jo se ze synonymom za tostu wójnu stało. Njezadorana namoc, kotrarejož jo ciwilny lud wustajony, to su wobrazy a rozprawy, kenž su stawizny Europy fundamentalnje změnili. Solidarizujemy se z ludźimi w Ukrainje, kotřiž sebje z wjelikim požadanim měr žycy. Słowjanskej braće njedejawej wojowaś, ale diplomatiske rozwězanje pytaś. Chcu so zase wěnować dźěłu gremiju Domowiny. Dźakuju so čłonam zwjazkoweho předsydstwa, prezidija a našim wuběrkam. Wjeselu so, zo su w zwjazkowym předsydstwje wšitke regiony a wšitke generacije zastupjene. Wosebje so wjeselu, zo je podźěl młodźiny jara dobry, to tež dźensa widźimy. Sym dźakowny za kóždu konstruktiwnu diskusiju, to je za wšědne dźěło wažne a je wobohaćace. Zadźiwanje we mni wubudźiło pak su w zašłymaj lětomaj wšelake přinoški w serbskich nowinach, kotrež zaběraja so wospjetnje z prašenjom jednotliwcow, kak so delegaća za hłownu zhromadźiznu pomjenuja. Dyrbju sprawnje přiznać, zo mje tute wašnje zjawneje komunikacije trochu zadźiwa. Ja znaju tute prašenja jenož z mailkow, wosobinski kontakt k wotpowědnym župam abo towarstwam, ke mni, k jednaćelstwu abo k zwjazkowemu předsydstwu njeje nichtó nawjazał. Móžu pak změrować, prašenje, kak maja so delegaća pomjenować, je prawnisce a po wustawkach jasne rjadowanje. W tutym dypku wo falowacych rjadowanjach rěčeć sebi tola trošku fantazije wužada. Prawniski wuběrk Domowiny ma nadawk, k tutym podać hač do kónca swojeje dźěławosće w lěće 2025 wujasnjenje. W zwisku z dźensnišej hłownej zhromadźiznu móžu prajić, zo su so wšitke wustawkowe a prawniske předpisy wobkedźbowali. Mamy wysoki narok na našu organizaciju a na naše gremije. Je wězo mjerzace, hdyž so wšitke tajke njeradźa a hdyž so njeradźi tak, kaž to do toho běše wočakowane. Pokazać chcu to wosebje na njedawnym přikładźe wólbow załožboweje rady. Kritiki w tutym zwisku, tu wosebje tež w serbskich nowinach, mam za absolutnje wopačne abo prašomne. Prawniske pruwowanje je dopokazało, zo bě proces takle legitimny. Je móžne, zo wot 10 kandidatow so jenož sydom přesadźa. To mjenuje so demokratija. Zwjazkowemu předsydstwu běše a je wažne, zo maja woleni zastupjerjo załožboweje rady, kotřiž dyrbja ze statnymi sekretarami na najwyšej runinje jednać, wysoku legitimaciju. To pak njeje jenož politiske abo juristiske prašenje, ale woznamjenja tež, zo to přesadźimy, štož smy sej do wustawkow zapisali. Zwjazkowe předsydstwo rozsudźi ze znajmjeńša połojcu přitomnych wosakmanych, runje tak kaž dźensa hłowna zhromadźizna. W tutym zwisku móžu znowa jenož zwěsćić, gremij je so po tym měł. Nětkole přihotujemy posudk za zwjazkowe předsydstwo, sym sebi wěsty, zo budźe so tež prašenje štwórteho zastupjerja bórze rozrisać. Naše gremije su so w zašłymaj lětomaj z mnohimi dalšimi temami zaběrali. Tak móžeće to tež w aktualnej rozprawje čitać. Jenož tři přikłady chcu tu mjenować. Přihotuje so wupisanje myta za hospodarstwo jako připóznaće za žiwu serbskosć w předewzaćach, potajkim w priwatnym polu. Mam to za wažne, zo tež tute polo wobkedźbujemy. Kulturny wuběrk Domowiny wudźěła zhromadnje z dalšimi akterami doporučenja nastupajo koncepciju twarskeho naćiska za Serbski forum wědy w Budyšinje. Dźěłowy wuběrk Załožbowa rada ma nadawk, hač do nowembra předpołožić namjety, hač a kak móhli so wobstejnosće za dźěło serbskich zastupjerjow w załožbowej radźe polěpšić. Trošku zadźiwany běch w tutym zwisku jako čitach w serbskich nowinach prašenje dopisowarki, kak móže sebi Domowina dowolić, wo strukturje załožby rozmyslować. Wšako so Domowina, tak awtorka, wot załožby spěchuje. Haj, přez załožbu financuja so tež srědki Domowiny. Chcu pak na to pokazać, zo njepłaći to za wjetši dźěl třěšneho zwjazka. Jenož zarjad a fachowy wotrjad so financuje, nic pak čestnohamtske dźěło našich wjac hač 7400 čłonow. Tež pokazać chcu na zakonsku funkciju Domowiny jako njewotwisna rěčnica zajimow Serbow. Štó potajkim, hdyž nic my, ma nadawk wo tym přemyslować, kak so serbska kulturna awtonomija zeskutkowni? Tu pokazam tež na słowa něhdyšeho sakskeho statneho sekretara doktora Günthera Ermischa, cituju: „Die Stiftung ist die Erfüllungsgehilfin der Domowina.“ Citat kónc. Snano je dźensa po 30 lětach zaso na času, sej tež z nowymi wosobami zmysł našeje serbskeje demokratije a demokratiskeje struktury znowa wuwědomić a ju kwalifikować. Tutón proces je jen běžny proces. Hdźe stejimy dźensa z dźěławosću Domowiny? Ličba sobudźěłaćerjow je w zašłych lětach stupała. Aktualnje ma Domowina wjace hač 80 přistajenych. Bernhard Cyž, něhdyši jednaćel, měnješe njedawno, zo je to podobny staw kaž w 90. lětach. Tutón rozdrost pak ma swoje přičiny we wšelakorych nadawkach, kotrež smy w zašłych lětach přewzali. Tak zaručimy z pomocu Rěčneho centruma Witaj socialne dźěło na serbskich šulach, RCW stara so runje tak wo digitalne produkty kaž Sotra app, Domowina je nošerka mjeńšinoweho sekretariata w Berlinje a runje tak wudźeržuje syć regionalnych motiwatorow w Delnjej Łužicy, kaž tež hižo mjenowany nowy projekt ZARI. Tež za serwisowy běrow za hornjoserbsku rěč w komunalnych naležnosćach, kotryž je we Wojerecach zaměstnjene, ma Domowina zamołwitosć. Su to přidatne nadawki, kotrež matej naš zarjad a Rěčny centrum Witaj nimo wšeho poprawneho dźěła zmištrować. Dźakuju so wosebje jednaćelstwu, ale tež wšitkim přistajenym za spory a spušćomne dźěło. Dźakować chcu so tež wšitkim serbskim institucijam. W zašłych lětach smy zhromadnje dźěło połupšili a so k wšelkim temam wothłosowali. Stajna wuměna je nam wažna. Jedne z hłownych wužadanjow dźensnišeho časa je falowacy serbski fachowy dorost. Tuž namołwjam, komuž je přichod serbstwa wažny, njech rozsudźi so za dźěło w serbskej instituciji. Dźěła je wjele. W dobje mjez 20. a 22. hłownej zhromadźiznu mějach nimo swojich dźěławosće na čole zwjazkoweho předsydstwa a prezidija wjac hač 500 dalšich terminow. K tomu přińdu njelěčomne terminy wšitkich našich čestnoamtskich kaž tež hłownoamtskich. Bjez dwěla móžemy tuž zwěsćić, Domowina je připóznata organizacija, dźěłamy z mnohimi stronami a organizacijami hromadźe. W tutym zwisku nasta pak w poslednim času prašenje, hač měli nawodne wosoby třěšneho zwjazka tež wukonjeć dalše mandaty zwonka Domowiny. Sam sym wot tuteje diskusije był potrjecheny. Prawniski wuběrk a zwjazkowe předsydstwo staj so z temu zaběrałoj, rozsud rěči za to, so tež druhdźe angažować. Dowolće, zo k tomu swoje měnjenje dodam. Naša organizacija, čejiž předsyda sym, steji za wotewrjenosć. Tole nochcych z mojim wopačnym rozsudom w Budyskim wokrjesnym sejmiku do prašenja stajić. Jasne je, zo dyrbi dźěło Domowiny być nadstronske a zo njesmě so nahladnosć Domowiny wobškodźić. Na to wšědnje dźiwamy, na tym chcemy so tež přichodnje dale měrić dać, tež ja. Jasne pak tež je, zo njebudźemy naše serbske zajimy jenož w našich serbskich kruhach móc etablěrować. Dyrbimy tež w šěršej politice, w stronach a w komunach być aktiwni. Za to trjebamy kmanych ludźi. Bohužel pak njeje dosć Serbow, kotřiž chcedźa tež zwonka třěšneho zwjazka serbske zajimy zastupować. Tuž was prošu, podpěrajće nas a dźěło Serbow. Angažujće so we wšěch towaršnostnych a politiskich kruhach a wabće aktiwnje za naše serbske zajimy. Wažne wuprajenje w tutym zwisku poda pućowanska wustajeńca Mjeńšinoweje rady Němskeje: Trjebamy wjetšinowu towaršnosć. Wjetšina towaršnosće je snadź tež dobre zapřijeće za dalšu temu. Tež hdyž je Domowina najwjetša organizacija Serbow, njewoznamjenja to, zo njeje dalšich, kiž so za serbstwo angažuja. Z wjetšinu dźěłamy bjez wušparanjow rady a derje hromadźe. Komplikowane je to ze Zjednoćenstwom Serbski sejm. Haj, dr Měrćin Wałda je njedawno prawje zwěsćił, zo je z lěta 2021 zhromadne dźěło skerje na wyšinje nule. Přičiny za to su wšelakore. W tym zwisku chcu dopominać na jara ranjace wuprajenja z lěta 2021, kotrež wjedźechu k jasnej poziciji hłowneje zhromadźizny. Cituju: Pod tutymi wuměnjenjemi njewidźi Domowina žadyn zakład za dowěrliwe dźěło. Citat kónc. Wujasnić chcu hišće raz tutón rozsud. Smy wočakowali, zo so za ranjace wuprajenja zamołwja, štož hač do dźensnišeho njejsu činili. Smy jim tehdy poskićili, bjez wuměnjenjow přistupić k třěšnemu zwjazkej. Naš wotpohlad njebě mjenowane zjednoćenstwo podrywać, ale jim skićić samsnu bazu informacijow a móžnosćow w etablěrowanych strukturach wabić za swoje nahlady a zajimy. Bohužel su tole tehdy wotpokazali. W tutym dypku pokazam na wuprajenje divide et impera, Serbam tajke něšto njeteje. Cesćene delegatki, cesćeni delegaća. Dotal narěčał sym jenož dźěl temow, wo kotrychž móžeće w rozprawje čitać. Je jich woprawdźe wjele. Pokazać chcu w tutym zwisku tež na rozsud 20. hłowneje zhromadźizny nastupajo Zwjazk serbskich šulow. Rady bychmy naše komuny a šule lěpje podpěrować chcyli. Wuhotowanje kubłanišćow njeje jenož wěc samopostajowanja komunow, ale tež prašanje atraktiwity našich rěčnych rumow. Dobry přikład skići šula we Worklecach. Hdyž běha syn po wjace hač 30 lětach po samsnych starych deskach schodów a samsnym špundowanju z NDR-skeho časa kaž tehdy jeho mać, rysuje to njespokojacu situaciju w někotrych serbskich šulach. Tole změnić je hoberski akt a wězo nochcemy, zo stanje so to samsne kaž tehdy z wětynčanskej iniciatiwu, kotraž bu dźensa snadź hinaše wobstejnosće serbskeho šulstwa skićiła. Snadź bychmy dźensa měli modernizowany šulski zwjazk w nošerstwje serbskeje šulskeje załožby. Bóh wě. Při wšěch ćežach móžemy pak zhladajo na wuwića zašłych lět rjec, zo smy jako Domowina tež wuspěšne byli. Srědki Załožby za serbski lud su so wo wjac hač 20 procentow rozšěrili. Srědki strukturneje změny su so etablěrowali. Při dalšim dźěle dyrbimy na to kedźbować, zo mamy jasnu strukturu a jednotnu zhromadnu strategiju wšitkich serbskich akterow a institucijow. Pokazam w tutym zwisku na wuwjedźenja direktora Załožby za serbski lud z lěta 2021. Wón porěča tehdy k prioritam spěchowanja. Najwažniši nadawk bě tehdy po jeho słowach regionalny management rěčow a identity, kaž tež kontakty ke kónčinam, hdźež je so serbska rěč ze wšědneho dnja nimale pozhubiła. Do tutoho procesa wón tehdy Domowinu přeprosy. My smy so sobu na tutón puć podali. Mamy mjeztym wosom hłownych dźěłowych stejišćow, na kotrychž smy aktiwni. Nimo hižo wobstejacych w Budyšinje, Choćebuzu, Wojerecach, Slepom a Chrósćicach smy wotewrěli běrowy na teritoriju župy Jan Arnošt Smoler w Přiwćicach a w Radworju a dalši běrow w Delnjem Wujězdźe na teritoriju župy Handrij Zejler. Tež Domowinski dom we Wojerecach je połnje wobsadźeny. Z tym smy tež spjelnili žadanje tamnišeje župy, dom wožiwić. Ale tež serbskaj domaj w Budyšinje a Choćebuzu staj wućeženej. Mjeztym wutworja so dalše běrowy w Budyšinje, w Choćebuzu a druhdźe. Wšitke tute njejsu jenož w nošerstwje Domowiny, ale wone wožiwja kónčiny, hdźež so dźensa zdźěla wjac serbšćina wšědnje njenałožuje. Myslu sej, zo tajka bilanca zawěsće mnohich zwjeseli. Za zachowanje serbskeje rěče trjebamy pak ludźi, kotřiž ju nałožuja a tež wšědnje rěča. Dyrbimy dale zaměrnje wabić za dorost a so starać wo nowe dźěłowe mocy. Wjacore dźěłowe městna w serbskich institucijach su wupisane. Chcu so w tutym zwisku tež wobroćić na staršich a šule. Wužiwajće poskitki a móžnosće serbske institucije wopytać. Njech šulerjo a młodostni dźěło a móžnosće wukubłanja w serbskich institucijach zeznaja. Poskićamy dźěło tež praktikantam abo šulerjam w času prózdnin. Zrozumju, zo ma někotryžkuli wobmyslenja, hač móže narokej wotpowědować, ale ze swójskich nazhonjenjow wěm, zo móže so w serbskej rěči jenož w praksy wukmanjeć a zo su wšitke sobudźěłaćerjo při tym pomocliwi. Zo chcemy w tutym zwisku tež wuwaženosć splawu wobkedźbować, je samozrozumliwe. Dyrbju pak sprawnje přiznać, zo sym druhdy při rańšim kofeju jenički muž mjez žonami. Ale jednaćelka mje potom tróštuje. Česćene delegatki, česćeni delegaća. Bych-li cyłu šěrokosć dźěławosće Domowiny rysować chcył, bych dyrbjał hodźiny dołho přednošować. To njeje narok dźensnišeho dnja. Za to maće dobru lekturu, kotraž naše dźěło derje a wobšěrnje dokumentuje. Zakład tutoho dźěła su naše tři hesła, kotrež smy sej tehdy z programom wobzamknyli. Čitaće je tež tamle w delnjoserbskej rěči. Zamołwitosć: Móžemy zwěsćić, zo njeje Domowina jenož najwjetša, ale tež dale aktiwna a připóznata organizacija serbskeho ludu. Wotewrjenosć: Domowinje je atraktiwna, wšako dale rosće. Tute čłonstwo je zakład za našu dźěławosć a zwjazanosć, za wšu dowěru do našeho dźěła a tež za móžnosć we wašim mjenje skutkować směć, so wam wutrobnje dźakujemy. Sym mjeztym 12 lět předsyda Domowiny, zašłe 10 lět w hłownohamtsce. Bě to napinacy, ale tež wobohaćacy čas. Po dwěmaj jednaćelomaj mam nětko jednaćelku a dźěłam w pjatym zwjazkowym předsydstwje. Dožiwjam generacisku změnu, tež to njeje přeco lochko. Kóždy nowačk dyrbi so do nowych nadawkow zamyslić a zadźěłać, hač čestnohamtsce abo hłownohamtsce. Sym dźakowny wšitkim našim čestnohamtskim a hłownohamtskim akteram, woni so wšědnje prócuja a zmóžnja naše wuspěchi. Něštožkuli so nam njeje radźiło. Mnoho smy nastorčili a zawěsće budźemy dalše temy wotkrywać dyrbjeć. Zwěsću pak, zo mamy dobrych partnerow we Łužicy a zwonka njeje. Smy widźomni, Domowina je spušćomny partner a wjetšina tu a druhdźe našu organizaciju do swojeje dźěławosće sobu zawjaza a serbske temy samozrozumliwje wobkedźbuje. W rozprawje Sakskeje wo połoženju serbskeho ludu steji mjez druhim slědowaca sada. Přichod serbskeho ludu so z časom skeptisce posudźuje. Sakske statne knježerstwo wuchadźa z toho, zo so přichod serbskeho ludu přez wolu Serbow jako mjeńšina kaž tež wolu wjetšinoweje ludnosće zhromadnje wuwiwa. Tutomu zwěsćenju so přizamknu. Tuta mjezsobna wotwisnosć załoža tež zamołwitosć wobeju so za polěpšenje zasadźować. Njeje přece lochko, tute wědomje na woběmaj bokomaj wuskutkować a do runowahi wjesć. Nadawk Domowiny leži runje w tutym dypku. Mamy politiski nadawk zastupować serbske zajimy za serbski lud a tež napřećo zjawnosći. Tutomu narokej chcemy tež dale swěrni wostać a nadźijamy so, zo móžemy tute myslički tež zakótwić w přichodnych generacijach. Serbsku rěč a identitu hajić a spěchować je wutk Domowiny. Tutón wutk njech nas na našim dalšim puću přewodźa. K tomu po zwučenym wašnju do dźěła zdar a wam wšitkim wutrobny dźak. Jo. Ja teke dźekujom za tu obšěrnu rozprawu, jo něnto čas na napřašowanja. Na napřašowanja k rozprawje zwjazkoweho předsedarstwa. Za take napřašowanja stoje k dispoziciji prezidij zwjazkoweho předsedarstwa pod nawjedowanim předsedarja a teke w pótrjebje dalšne čłonki zwjazkoweho předsedarstwa, wósebnje so wě teke předsedarje wuběrkow. Za zastojnstwo Judith Šołćina a Markus Końca a za Rěcny centrum Witaj doktor Beata Brězanowa a Bernd Melcher. Ja chcu na to pokazać, až wobšěrna diskusija buźo hišće pod dypkom 7 dnjowneho porjada. Dźe je potom wusměriš na konkretne dopřašanja k rozprawje zwjazkoweho předsedarja abo, ako som wobspomnjeł, teke k financnej rozprawje, kenž pismje předlaže. Jo, prosym, něnto, kake dopřašanja, napřašowanja mašo? Měto, prosym. Ja mam tři přašanja, dokulaž njejsom tam wjele w rozprawje wo tom cytał abo słyšał. To prědnje jo, my mamy w Domowinje něnto to městno politiskego referenta, respektiwnje politiskeje referentki, kotrež bóžko njeje wobsažona. Moje přašanje jo, kak se to wustotkujo na politiske źěło Domowiny. Also, Slězina jo, jo taž ta městna taka trěbna, co my njamóžemy cynić, dokulaž njeje wobsažona, co móžemy cynić, tam něco wobsažiś, gaž notne jo. Also, to by mje zajmowało, dokulaž my smy wjele lět wo to wojowali, wěcej referentnych městnow w Domowinje dostaś. Tomu by jedna informacija rědna była. Móhli hnyd na to wotgroniś, pón móžeš ty dalšne přašanja stajiś. Chto by na to wotgronił? Judith, prosym. Haj, bohužel tuchwilu tute městno njeje wobsadźene. My smy třikróć wupisali, my čakamy, tež dźensa zaso wabjene, nejprjedy jako prěnje za to, hdyž znajeće wosoby, štó chce na tutym městnje dźěłać, prašejće so wašich znatych, snano wy sami, my so jara wjeselimy, to je woprawdźe wažne dźěło, čehodla. A snano na přikładach rysujo, tuchwilu mamy znajmjeńša tři, štyri wotewrjene prašenja, hdźež dyrbimy stejišća zapadać, hač je to na europskej runinje za europsku kartu, za škit rěčow, abo hač je to ramikowe dojednanje. Tute wěcki my suwamy, suwamy dozady. My dyrbimy pak tute wěcki tež přihotować, dyrbja so přez prezidij a zwjazkowe předsydstwo wothłosować. To nam faluje w tutym konkretnym dypku jako přikład. Potom wězo tež dalše dypki tež na krajowej abo komunalnej runinje. To budźe jene wužadanje wosebje lětsa, sej ja myslu, a ja móžu so jenož nadźijeć a prosyć wo to, zo so tuta wosoba tak spěšnje kaž móžno namaka. To sće ga wótgronił? No ja. Okay. Dalšne přašanje? Ja, pón druhe přašanje, Dawid jo to krótko spomnił w nagronje a w dypku 663 rozprawa wót wuběrka za politiske a přawniske nastupnosći jo to krótko we februarje spomnjete, to přašanje, zwizanosć abo paralelnosć wót politiskich funkcijow zwenka Domowiny a funkcijow w Domowinje. Tam jo jano moje přašanje procesa, also kaki jo ten staw w zwjazkowym předsedarstwje, něnto su tam rozsudy něnto padnuli, abo kak se to dale diskutěrowaš, ga dej se tomu něco rozsuźiš, kake su te planowane wótběgi, tož tu diskusiju k jadnemu sozusagen zwizujucemu kóncoju Ja by poručił, až Markus Kóńca na to wótegroni ako čłonk přawniskego wuběrka. Čłonk přawniskego wuběrka ja njejsom. Ja som přisłušny referent tam. A zwjazkowe předsedarstwo jo se, also prawniski wuběrk jo se dwójce z teju tematiku zaběrało. 17. měrca smy to wobjadnali na zwjazkowym předsedarstwje. Ta wěcka, to jo, ja sej myslim, kóždemu někak jasne, ma dwě runinje, jadnu emocionalnu a na kóncu teke jadnu juristisku. A tak dwójka, ako se jadna wo runiny, kaž na přikład gmejnsku přiradu abo gmejnsku radu, wokrjesny sejm, powědamy wo cysto cestnoamtskej runinje. A tam cysto po kazni ta móžnosć njeobstoji, až tam někomu, kenž jo přistajony abo w jadnej funkciji, zakažoš, až wón se na taki cestny amt powabijo. To smy wšykno rozebrali. A na kóncu jo zwězkowe předsedarstwo, ja, se tomu wugroniło, až napominamy teke nadalej, až se Serby tak derje ako móžno a šěroko ako móžno na cestnoamtskej runinje teke na politiskim polu angažěruju, dokulaž, ja, njejo nam jano pomagane, kaž my se sami jano w našich swojskich gremijach pohibujomy. Se wě, jo to napominanje na kóždego, kenž tam nižejo ducy, přecej se moraliski a teke po móžnosći po statutach Domowiny wotpowědnje zažadźaś. Ale juristiski až ku tym runinam njamamy tam žednu hinakšu móžnosć. Jo, wučobny dźěk za wotgrono. Okay. Třeće pšašanje, Dawid jo to teke spomnił, až my podpěrujemy ako Domowina take projekty ako Zorja a take něco. Zorja a što něnta jo w nosarstwje našeje dolnołužiskeje GGMBH a take něco, něnto jo moje pšašanje, kótare tych głownamtskich zwězkowych domowinskich strukturow se zaběraju z podpěru za take projekty. Zo se to diskutěruju, also zaběraju se kubłański wuběrk, cyni ta kubłańska referentka něco k tomu, chto, cyni RCW něco k tomu, also chto wot našich głownamtskich strukturow podpěruju wuwijanje Zorje, kak, abo zo su te plany to w přichodźe diskutěrowaś, kaž to buźo jadyn dwójkodobny proces, kak, kótare struktury zwězkoweje Domowiny křězy z tym se zaběraś, až to njejo jano prózdne słowo, přecej tam něco podpěrowaś což, ale woprawdu něco substancielnego přinjesć. Also ja widźim, až Franziska Albertowa chce ako prědna na to wotgroniś a potom teke Beata Brězonowa. Ja, cyle krótko, prosym. Jo, dokulaž ja som předsydaka kubłańskeho wuběrka, ja chcu krótko na to wotgroniś. Jo. My smy južo w drugim posedźenju toho wuběrka wužywaju tu móžnosć, až Maximilian Hasacki ako projektowy wjednik nam tam předstajijo tož ten projekt a teke ten cyły proces rěcneho planowanja, kenž k tomu zwisojo. A tam, jo, chcemy se dale z tym rozestajaś a po móžnosći teke podpěrowaś cyły Zorja projekt. Jano k tomu to pšašanje lěc kubłański wuběrk jo se z tym rozestajała. Wučobny dźěk. Pón wotgrono wot boka RCW, prosym. Jo. My se wjelgin wjaselimy, až mamy Zorja projekt a zo je postup tajki dobry. Wot cyłeho započatka wězo smy z Maximilianom Hasackim w kontakće a my chcemy praktisku podpěru jemu dać, na přikład při wuwučowanju, ale my w wěsće, my mamy tež poskitk certifikata a postup w rěčnych kmanosćach je něšto motiwěrowace, tuž poskićimy tež tajke mjezypruwowanja a my smy sej přemyslili jako motiwaciju tež nětko diskutować jene wosebite myto. A ma to być jene myto za młodych ludźi pod 30 lětami, koteryž docpěju niwow C1. Okay, wučobny dźěk. Witz Statnik, chceš něco dodać k tomu? Jo, wučobny łžik, tak bych hišće dodał, ze zwězkoweho předsydarstwa widobne. Zorja, runje tak Ak-Sari, stej dwa projekty, kotrež my wjelgin cesto powabijomy, teke tematizěrujomy. Te dwa projekty maja głownhamskich přistajonych. Maximilian Gajo, głownohamtsce přistajony, Sari, ně, Zorja, wjedešo Zorja jo we, tak ak se gronju, we zamołwitosći GmbH župy, also towarišnosće župy. Z tym najprawjera za nas tam žedne administratiwne pšašanja njejsu. Ja rozumím to skerje na politiskej runinje, což ty měniš, tak rjec te wotgłosowanje a te pšašanje, kak so te priority mjazsobu, mjazy tymi institucijami teke wotgłosuju. A to je to, což sym w mojej narěcy runje tak rozgranjał, zo su mjaztym teke přez strukturnu změnu wšakorake aktery a te nadawk jo teke to z tych akterow, tych donětajšnych a tych nowych, teke wotgłosowaś. A to woni sami teke cynja. Wučobny łžik. Jo, wučobny łžik. Dalšne napšašowanja. Makso, prosym. Jo, nětka musym ako projektowy wjednik teke majsy něco k tomu gronić. Jo, wučobny łžik, nejprjedy teke wšyknym a Dawidoju, až sy to hišće raz wobspomnił w twojom nagronje. Ja so kradu wjaselim, kak daloko smy něnto južo přišli ze Zorjami, jo, w zachadnych lětach. A napšawdu něnto smy w takej fazy, źož ten projekt se napšawdu realizěruju, źož w zeznawanskich rozgronach tych luźi zeznajomy, ako se zewšěm za taki intensiwny modus wuknjenja dolnoserbskeje rěcy zajimuju. A jo, se wě, budu w přichodźe teke wěste wěcej praktiske pšašanja nastaś, štož se wě teke głownamtska podpěra Domowiny jo witana. A ja chcu jano gronić, až smy do tych měst ze wšakimi runinami a institucijami wjelgin wusko gromadźe dźěłali a jo, ja se wjaselim, až mógu se nadalej na podpěru spušćiś. Wučobny łžik. Jo, wučobny łžik tebje teke. Ja to něnto widźim nic ako napšašowanja, ale teke ako wótegrono na pšašanje wót Mita Nowaka. Něnto, źo su dalšne pšašanje k tomu k rozprawje, to něnto njewidźim. Tož hišće raz wučobny łžik za tu rozprawu. Ja něnto naražim slědujuce, až słyšimy nejšperjej wšykne druge rozprawy a potom by wotgłosowali po rědźe tych rozprawow, kaž wěsćo wšykne wobjadne, až tak postupujomy. Ja nic přećiwo tomu njewidźim. Potom přińdźemy k dalšnemu dypkoju, a to su něnto napšašowanja k rozprawje rewizijnego wuběrka. A ta pisna rozprawa rewizijnego wuběrka njepředlaže a prosym tož předsydarja rewizijnego wuběrka, to jo Marko Wjesela, aby podał wustnu rozprawu a wujasnjenja. Potom Marko Wjesela, sy wě stoj za napšašowanja k dispoziciji. Jo, prosym. Lube sotře, lube braći, lube sotry, lubi bratřa, česćeni delegaća a hosćo hłowneje zhromadźiznje Domowiny. Rewizijny wuběrk podawam dźensa swoju rozprawu k hospodarskimaj wotličenjomaj 2021 a 2022. 20. hłowna zhromadźizna w Slepom je do rewizijneho wuběrka woliła Floriana Brězana, Tadeja Cyža, Jana Klimana, Alfonsa Korjenka a Marka Wjeselu. Na zakładźe wustawkow Domowiny přepruwuje rewizijny wuběrk prawidłowne wužiwanje wobsydstwa Domowiny a financow Domowiny, kaž tež jich porjadne knihowanje a rozprawja na hłownej zhromadźiznje. Financnu rozprawu namakaće pod dypkom 11.1 wot strony 73 w delegatnej mapje. Witamy, zo so financne přehlady zjawnosći přistupnja. Wuběrk je wotpowědno nadawkej pruwował: wotličenja a dodźerženje hospodarskeho plana, dochody a wudawki na zakładźe hospodarskeju planow a wotličenja Domowiny a Domowinje přisłušaceje institucije RCW, ručnu kasu z njepřizjewjenym pruwowanjom, staw kontow na spočatku a kónca lěta, inwentarne přehlady, zamóženje Domowiny a dodźerženje financneho porjada. Pruwowanja přewjedźechu so 14. decembra 2021, 10. februara 2023 a 15. a 27. měrca 2023. K wšelakim wólnje wubranym wobłukam je sej wuběrk podłožki knjewjednistwa wužadał a je pruwował. K tomu je so wobšěrna pruwowanska rozmołwa na zakładźe nadawkow wuběrka přewjedła. Zdobom předležachu nam wuslědki eksternych pruwowanjow, mjez druhim zestawa bilancy a hospodarskeje rozprawy přez dawkoweho poradźowarja, pruwowanja financneho zarjada dla wobrotneho dawka a mzdoweho dawka a zwěsćenje powšitkowneje wužitnosće a pruwowanje Załožby za serbski lud k wužiwanjam srědkow. Pruwowanske instancy wopodstatnichu, zo su so srědki wěcownje prawje a wotpowědnje nadawkam financnym planam wužiwali a zasadźili. Na zakładźe pruwowanjow rewizijneho wuběrka a wuslědkow eksternych pruwowanjow předpołoženym podłožkam a dodatnych informacijow so njedostatki při wobhospodarjenju srědkow zwěsćili njejsu. Městnej planaj Domowiny a RCW su so ze snadnymi wotchilenjemi dodźeržałoj. Njepřetrjebane personalne wudawki dla dlěšodobnych schorjenjow abo staršiskeho časa su so k wurunanju druhich titulow wužiwali abo su so po předpisach wróćili. Na zasady hospodarjenja a zlutniwosće je so při tym dźiwało. Nětko hišće někotre doporučenja abo komentary. Čas pandemije je nas wšěch nutśił, tójšto na digitalnym puću rjadować. Digitalizacija wotběhow we wobłuku knjewjednistwa a financneho managementa zmóžnja čas lutować, njejsu pak bjez wotpowědnych inwesticijow přesadźujomne. Ličba přidatnych projektow je dale rozrostła, kaž smy to wot předsedy hižo słyšeli we swojej rozprawje, wučinja za lěto 2022 23,4 procentow. W lěće 2023 su to na zakładźe informacije ze zarjada nimale hižo 40 procentow. Tajki rozrost wjaza personalne mocy. Tohodla je trjeba, zo so dale na wutwarje managementa za wobhospodarjenje srědkow třećich dźěła a zo so wotpowědne zarjadniske kapacity wutworja. Hladajo na zasadne statuariske nadawki, měło so jasnje pruwować, kajke přidatne nadawki a projekty Domowina přewza a dale wukonja. Stopnjowanje při hromadźenju darow, přinoškow a dalšich dochodow je dale a zaměrnje trěbna. Cyłkowna suma wobhospodarjenych srědkow stupa 2022 na wjace hač 6 milionow euro. Cyłkownje su w Domowinje a w RCW 67,95 FCE městnow wobsadźenych, kotřiž dźěla sej wjace kaž 80 přistojnych z cyłeje Łužicy. Wotpowědnje tomu njese Domowina zamołwitosć za wužiwanje zjawnych srědkow k spjelnjenju zaměrow a nadawkow. Na to je tež předsyda dźensa hižo pokazał. W tutym zmysle přejemy jako rewizijny wuběrk zarjadej pod nawodom jednaćelki referentej za hospodarstwo, kaž tež wotrjadej za zličbowanje Domowiny a RCW wšo dobre při zamołwitym wobhospodarjenju domowinskeho budźija. Wutrobny dźak za wašu kedźbnosć. Jo. Ja sej teke wuzdźekuju. Su pšašanja? na předsedarja rewizijneho wuběrka? Te njewidźim, tož móžemy ten dypk skónčić a hišće raz wudźekujom se w mjenju wšuknych delegatow za cyłu dźěławnosć rewizijneho wuběrka w prědnej połojcy wólbneje periody a žycym wjele wuspěcha w druhej połojcy. Wučobny dźěk. Móžemy něnto k dalšnej rozprawje přińć, a to je rozprawa wujadnarskeho wuběrka. Pisna rozprawa wujadnarskeho wuběrka předlaže, a to namakajo so na boce 9 a 40 we wašich delegatnych mapach. Předsyda wujadnarskeho wuběrka dr. Daniel Měrćink móže k tomu hišće krótke wustne wujasnjenja abo wudospołnjenja dodać. Potom stoji dr. Měrćink teke za naprašowanja k dispoziciji. Prosym. Dobry dźeń. Rozprawa, kaž hižo prajene, pisomnje předleži. Tomu změrcowskemu wuběrkej Domowiny přisłušuja z lěta 2021 dr. Anet Brězanec, Marka Cyžowa, Jěwa Marija Čornakec, Stefan Anders a ja, Daniel Měrćink. W rozprawniskej dobje 2021 do dźensnišeho je so w jednym padźe jednotliwy čłon jedneje domowinskej skupiny sposobił změrcowske jednanje na Domowinu a změrcowski wuběrk wobroćił. Na bazy wšěch dodatych informacijow je změrcowski wuběrk pak rozsudźił, zo próstwu dale njewobdźěła, dokelž njesłušeše tón podaty konflikt do nadawkow a kompetency změrcowskeho wuběrka Domowiny. To běše po našim posudźowanju jen konflikt mjez tym čłonom a tej domowinskej skupinu, nic jen konflikt mjez tym čłonom a třěšnym zwjazkom. Dalše pisomne próstwy změrcowski wuběrk w rozprawniskej dobje dóstał njeje. Dalše detaile tomu widźiće abo móžeće čitać w našej krótkej rozprawje na stronje 49, kaž je so to prajiło. A nětko steju k dispoziciji za prašenja. Jo, prosym, su tam prašenja? Take prašenja njewidźim. Jo, tož móžom jano teke wudźěkować wašemu wuběrkuju za wuspěšne dźěło a wjele wuspěcha teke w dalšnym času našeje wólbneje periody. Jo, tož smy něnto gótowi z tymi rozprawami a móžemy přińć k wobzamknjenju. Ako prědne něnto prašenje na redakciskeju komisiju, kake korektury abo wudospołnjenja k rozprawam mamy, kenž by musali dodać do wobzamknjenja. Prosym. Žedne njejsu. Okay, potom móžemy nět do wotgłosowanja přińć. Móžom wam k wěsći dać ta aktualna ličba přitomnych delegatow, a to jo 111. Něnto móžemy ako prědne wotgłosować tu rozprawu zwjazkoweho předsedarstwa. Ta předłoga k wobzamknjenju zni tak: Delegaty 22. głowneje zhromadźiny Domowiny přiwzeju rozprawu zwjazkoweho předsedarstwa w dźěławnosći Domowiny mjazy 20. a 22. głowneju zhromadźinu. Su k tomu dodanki, abo něco změny, potom by móhli to wotgłosować. Chto jo za tu předłogu? Prosym. Jo, to jo wjelika wjetšina. Chto jo přećiwo tomu? Přećiwo? Nikdo. A chto se głosa zdźaržujo? To jo šěsć. Z tym jo ta předłoga wobzamknjona. Ta druga předłoga k wobzamknjenju jo ta financna rozprawa. Delegaty 22. głowneje zhromadźizny Domowiny přiwzeju financnu rozprawu lětowu 2021 a 2022. Ako wy maśo we wašich delegatnych mapach. Jo, chto jo za to? Prosym, zwigajśo waše karty abo ruki. Zwěsćijom wjeliku wjetšinu. Chto jo přećiwo tomu? Nikdo. Chto se głosa zdźaržujo? Teke nichten. Potom jo to jednohłósnje přiwzete. Ja musím. Okay, ja sym teke. Okay. Druga. Něnto ta třeća předłoga k wobzamknjenju. Delegaty 22. głowneje zhromadźizny Domowiny wzeju k wěsći rozprawu rewizijneho wuběrka. Při tom chcu na to pokazać, až rozprawje rewizijneho wuběrka, tak ako rozprawa wujednarskeho wuběrka, jano k wěsći wzejomy. To njemusimy wobzamknyć, jano akceptěrować. Tož ta předłoga jo zni tak, až wzejomy rozprawu rewizijneho wuběrka k wěsći. Jo, chto jo za to? Wjelika wjetšina. Chto hłosujo přećiwo tomu? Nichten. Chto se głosa zdźaržujo? Teke nichten. Teke ta rozprawa jo jednohłósnje wobzamknjona. A ta slědna jo ta rozprawa wujednarskeho wuběrka. Delegaty 22. głowneje zhromadźizny Domowiny wzeju k wěsći rozprawu wujednarskeho wuběrka. Tož móžeśo zwignyć waše karty abo ruki, chto jo za to. Wjelika wjetšina. Chto hłosujo přećiwo tomu? Nichten. Je to tak? Jo, nichten. Abo chto se głosa zdźaržujo? Teke nichten. So, pón jo teke ta slědna předłoga jednohłósnje wobzamknjona. Jo, w tom dypku něnto smy wšykno činili. Na tom měsće chcu hišći někotare organizatoriske pokiwy poskitnyć. Za našu głownu zhromadźiznu musimy kasěrować wót delegatow wobźělenski přinosk we wusokosći 14 euro. Te su za jano po dźělach k narunanju našich kostow. Wotpowědna znamka zmóžnijo zastaranje. Chtož hišći njejo zapłaćił, dej to pla organizatoriskego běrowa nachwatać, tam slězy při wuchodźe. Jo. Tam móžeśo teke dostać wupłaśenje wašich jězdnych kóštow, jolic jo to nótne. Jo, tož ten dypk jo něnto wšykno gótowy a ja móžom to słowo dale dawaś za diskusiju na Markusa Końcarja. Wučomny dźěk, přeńdźemy dypkoju 7. Diskusija k tym rozprawam. Co? Na diskusiji. Ach so, Susanne, ty móžeš raz klaskać, kaž ty. Móžemy? Gut. Na diskusiji směju so po jadnańskim porědźe wobdźěliś delegaty, přeprošene gósći a sobudźěłaćerje Domowinskeho zastojnstwa. Přizjawjenja mamy doněnta za ten prědny dźěl, kaž ja prawje mógu licyć, pěś. A my zachopimy porědźe z knjeni doktor Brězanoweju. Što wona jo? Tam, prosym. Dźěkujem se. Cesćone delegatki, cesćone delegaty, cesćone gosće. Kóždy luź žycy sebje připóznaše. Ako Serby žycymy sebje teke připóznaše za našej rěcy. W toštych dnjach smy je wospjet dóstali. Firma Microsoft jo něnto dolnoserbšćinu do swojeho translatora integrěrowała. Dźěkujem se firmje Microsoft a cyłemu Sotra-teamoju, kotryž je sej stawnje wo dobre zgromadne dźěło ze sobudźěłaćerjemi firmy Microsoft prócował. Widźišo how Microsoft Translator a w njom dolnoserbšćinu tuchwilu hišći pod Lower Sorbian. Skoro buźo to tam němski stojaś a dolnoserbšćina buźo se do dalšnych Microsoft programow integrěrowaś. W Microsoft Translatorje jo móžno, zo so dolnoserbšćina direktnje do wěcej ako 120 rěcow přełožuje. W Office-programach jo přełožk teke direktnje móžny. A něnto widźiše přikłady, we Word sće hižo widźeli, ale jo to teke móžno w PowerPoint, Excel a OneNote. Wažym sebje teke Microsoft Translator app na smartphonje. Tak mam rěcy přecej při sebje w toše. W směrje wot němčiny do serbšćiny mógu tekst wustnje zapodaś a doskórki mam pisne přestajenje do dolnoserbšćiny. Nětko pak jenož na Android smartphonje, iOS aparaty musu na serwis hišći pičku cakaś. Móžno je runje tak němski tekst fotografěrowaś ze smartphonom a sej přełožeć daś. Přijaśele po cyłym swěśe mógu sebje něnto delnjoserbske teksty z Microsoft Translatorom direktnje do swojeje mamineje rěcy přełožeć. To dejali jim chwěsći daś. Wučobny dźěk Nini Brězanowej. Guten Tag. Mein Name ist Thomas Langhabel. Ich bin der National Technology Officer bei Microsoft Deutschland. Der eine oder andere wird sich vielleicht erinnern, ich hatte auch schon im letzten Jahr die Ehre und die Gelegenheit, an dieser Stelle ein Grußwort zu sprechen. Der Anlass ist genauso erfreulich. Während wir im letzten Jahr das Obersorbische als neue Sprache im Microsoft Translator begrüßen konnten, ist es diesmal das Niedersorbische, das den Weg in den Microsoft Translator gefunden hat. Zu diesem Erfolg gratuliere ich allen Beteiligten und vor allen Dingen auch den zukünftigen Nutzern und Nutzerinnen ganz herzlich. Für mich hat es auch eine besondere Bedeutung, weil es in einem größeren Zusammenhang steht. Der eine oder die andere kennt vielleicht den Microsoft-Leitsatz: „Jede Person und jede Organisation auf dem Planeten befähigen, mehr zu erreichen.“ Das ist unser Leitbild oder wie es auf Englisch als Mission Statement heißt: „Empower every person and every organization on the planet to achieve more.“ Das, was wir jetzt hier gerade erleben, ist der Beweis, dass es sich um mehr handelt als einen esoterischen Sinnspruch, der auf irgendwelchen Webseiten steht oder sich auf Hochglanzbroschüren gut macht. Jede Person befähigen, mehr zu erreichen. Und mehr zu erreichen heißt auch, beispielsweise Minderheitensprachen am Leben zu erhalten. Also es erfüllt tatsächlich unser Mission Statement mit Leben. Hinzu kommt, wir reden gegenwärtig an vielen Orten über künstliche Intelligenz. Und das, was wir jetzt hier mit der Aufnahme des Obersorbischen und jetzt eben auch des Niedersorbischen in den Microsoft Translator erleben, ist künstliche Intelligenz, ist angewandte künstliche Intelligenz, die jetzt für ganz viele Menschen im Alltag ganz konkreten Nutzen stiften wird. Und dies im Übrigen auch als ein Beispiel dafür, wie die Zusammenarbeit mit Geräten in der Digitalisierung, die natürlich sprachliche Kommunikation mit Geräten einfacher wird. Und das muss eben auch in Zukunft in einer Vielfalt von Sprachen geschehen und auch mit Minderheitensprachen. Also viel Bedeutung dieser Anlass über eine größere Einordnung in die Themen Leitbild oder eben auch künstliche Intelligenz. Das ist für mich der Grund, nochmal sehr deutlich meinen Dank für die tolle Zusammenarbeit auszusprechen, insbesondere an Frau Doktor Brězan, Herrn Wito Böhmack, Herrn Marco Meschkank, meiner ehemaligen Kollegin Frau Doktor Marion Krämer und dem deutschen Microsoft-Team, allen voran Helge Schroeder. Ich wünsche Ihnen viel Erfolg, viel Spaß mit der Anwendung vom Obersorbischen und jetzt auch von Niedersorbischen im Microsoft Translator. Und der sorbischen Sprache wünsche ich damit viel Auftrieb und auch in Zukunft eine nachhaltige Nutzung im Alltag. Vielen Dank. Ako přińducy mě předlažejo jadno přizjawjenje wot Maksimiliana Hasackego. Jo to hišće aktualne? Gut. Prosym. Jo, ja zewšěm njejsom planował hišće raz něco gronić, ale něnto som tak na chwatki tak wjele zabył, až som weto křěł hišće raz pjar wěckow wosebnje ku Zorjam gronić a teke małki update dać. Na zachopjeńku pak chcu so na tom dypku zewšěm raz wuźěkować při župje Dolna Łužyca a při, jo, Domprow TZWR, až su tencas, ako smy w tych, jo, jadnanjach byli wo strukturnych pjenjez, až su zwólniwe byli za Zorja, ako njejsu na tom dypku samostatna struktura byli, přewzeli to nosarstwo a z tym zewšěm to zmóžnili, až my na tom dypku źinsa stojimy, ako smy. A za to wučobny dźěk. Jo, a něnto małki update, kaki ten staw zewšěm w projekće jo. Ja mam mjaztym, a to som wjelgin glucny teke, mały team rěcnych trenajow. My eksplicitnje njochcemy docenty gronić abo ceptarje abo co, to su naše rěcne trenaje. To jo Gregor Wičorjek, ten jo wjele luźam znaty, so myslim, a teke Franziska Albertowa, ako tam sedźi. A jo, tuchylny nadawk jo, so wěd te zeznawanske rozgrona wjesć z tymi ludźimi, ako su so procowali wo městno w Zorjach, a to jo 21 ludźi, to sy wězo bejna licba a ja se sam prašam, dokulaž to je jana wjelgin specielna a kradu wusoko motiwěrowana cilowa kupka, ako jo zwólniła taki, jo, teke trochu wósobinski riziko na se wzeć a jano ze stipendiumom 10 mjasecow jano serbsku rěc nawuknyć. A ja se prašam, kak wjele ludźi jo tam hyšći, ako snaź njamaju taku wysoku motiwaciju, ale snaź weto křěli tu serbsku rěc nawuknyć. Ja to widźim w mojich wjacornych kursach teke w Janšojcach, až jo tam wjelika a přiběrajuca licba ludźi, ako su teke na serbskich wsach wokoło Chóśebuza, jo, zajimowane na serbskej rěcy, chcu ju nawuknyć, nic ned 10 mjasecy dwójko w Zhorjach, ale weto južo wěcy w wjacornych kursach teke na jsach póbitować, to by wažny kšac było, tož tych ludźi dojšpiś. Jo, to wuzwolenje našich kandidatow, to buźemy w maju gótowaś. My mamy hišći, jo, wjele rozgronow wjasć za to. Pón přiźo jaden wažny dypk, źož, dokulaž my smy rowno wót gromadu źěła powědali, to je snaź jaden dypk, źož Domowina při tom casu pón móžo pódpěrowaś, dokulaž my ga wupłaśijomy tym wobźělnikam teke stipendium. To pšawniski njejo taki lažki wobłuk w Němskej. A napřawdu to, my smy to dali pruwowaś wót pšawiznika, ale to zewšom njejo jasne, lěc se to w tom zmysle připóznajo, dokulaž za to jo kóždy financny amt sam zagronity. To tak wuglěda, až skoro wšykne wobźělniki su w přisłušnosći ku financnemu amtoju Chóśebuz, a to sy wě srjedź sedlenskeho ruma, a to by ja wšik joga źinsa akle powědał, tohodla se njemyslim, až buźo to wjeliki problem, ale to je hišći wótwórjone pšašanje. A akle, gaž te prědne luźe swojo přigrono maju, swojo dogrono, k financnemu amtoju du a ku swojim steuerberateram tam, buźemy to někak zgóniś, kake pón te praktiske wuměnjenja napřawdu su. Jo, pón mamy něnto južo našo rěcne gnězdo w Dešnje, źož buźo program, jo, se wótměś. To jo, a to smy teke wjelgin glucne, až jo tam Dešańska gmejna nam wjelgin pódpěrowała. A my mamy něnto taki pšawy serbski styribocny burski dwór, źož jo až před 5 lětami hišći jana, jo, sławna stara dešańska Serbowka bydliła, Anna Twarcowa, a ako jeje cłowjek jo hišći žywy był, stej južo ten slědny mandźelski pórik byłej, ako su doma jano hišći serbske powědali, a tohodla se naźejamy, až někak wót toho hišći něco w tych murjach štycy a až to, jo, wuknjenskemu procesu jo někak připomagajo. Jo, a pón na kóncu hišći mału pokazku na to, až se wě teke stawnje na tom źěłamy, rěcnu didaktiku za dolnoserbsku rěc pólěpšyś. Za to buźemy lětosa zasej workshop organizěrowaś, ako južo łoni. To buźo se 29. a 30. junija wótměś z knjezom doktor Kidali. A jo, ten jo sam teke wěsty didaktiski imersiwny přistup k nawuknjenju rěcy, wósebnje w intensiwnym wukubłanju dorosćonych, wuwijał. A jo, kóždy, ako jo někak w pólu rěcnego wukubłanja aktiwny, jo wučobnje přeprosony, se tam teke wobdźěliś. Městna su pak wjelgin wobgranicowane, dokulaž to jo wjelgin interaktiwny workshop. A jo, tohodla chwatajśo se přizjewiś. A jo, wacej hišći wšyknym rědnu głownu zhromadźinu a rědny dźeń w Chóśebuzu, wučobny źěk. Wjeliki dźěk, Maximilian. Ako přińduca Franziska Albertowa za kubłanski wuběrk. Kaž chceš, pón smějoš. Hopco, my tebje słyšimy. Okay, ja se prócujom. Jo, lube sotše a braće, ako wy sće južo słyšeli w rozprawje Dawida Statnika, Runje mamy cesnoamtske luźe, kenž podpěruju serbsku wučbu abo serbske rěcne rumy w Hortach, w šulach a w źiśownjach. Ale so wě, to jo nadalej palecy problem a w kubłańskim wuběrku smy česćej wo tom powědali a jo, přemyslili, kak my, abo smy česćej přemyslowali, kak móžemy někak, jo, něco přećiwo tomu cynić. A w toštej diskusiji jo naš čłonk Alena Hicyna tu wjelicnu ideju měła, małe motiwaciske widejo zestajaś a my smy zběrali pón přinoški z Gornjeje a z Dolnjeje Łužycy a tošto widejo chcemy něnto rad wam pokazać a by wy móžošo sej hišći raz inspěrować dać a snaź wy chceśo pón teke cesnoamtski źěći a młodostne při nawuknjenju serbskeje rěcy podpěraś, ako som groniła, w źiśownjach jo to móžno, abo teke w šulach a Hortach. A gaž mašo zajim za to cesne dźěło, pón móžešo so rad při Katrin Cuchec-Dźisłokoweju kontaktěrowaś, also přizjewiś pla njeje, wona to wšo koordiněrujo a jo, něnto film ab. Na Budyskej serbskej zakładnej šuli ja na přikład ze šulerjemi třećeho a štwórteho lětnika so serbsce rozmołwjam, z nimi čitam, diktat smy hižo pisali a baseń zwučowali. Při tym na to dźiwam, zo šulerjo słowa prawje wurěkuja. Mi je ta podpora wotwonka pomhała. Při tym šulerjow, kotřiž maja snano ćežowy serbšćiny spěchować, wosebje tych šulerjow, kotřiž maja ćežowy při serbskim čitanju a zrozumjenju, zo so woni hišće raz indiwidualnje spěchuja, ale tež, zo su móhli indiwiduelnje nadawki spjelnić a jim so někotre wěcy jónu raz rozkłasć a tak skrućić. Ludwig, glědaj, sy ty gótowy? Kónc rumuj, prosim. Kónc rumuj. Jo, to je naša praktikantka była, ta Hanna. To je wjelgin ideje, gaž wjena z nimi, z tymi źěśimi powěda. A te źěći nět reagiruju. To smy juž rowno widźeli. My mamy teke tu gluku, až mamy jadnu wjesobu, kenž přińdźe jaden raz wob tydźeń a powěda z wjelikimi źěćimi a tam něco předčitajo abo přinjeso grajki a graše sobu a grajka z nimi. Wjena juž na wuměnku a to jo wjelgin ideje, gaž luźe su how jano tak připadnje, abo młogi raz, nic kóždy źeń, až źěći teke słyše, až něchten druhi móže teke serbski powědaś. Pola nas na zakładnej serbskej šuli w Radworju mamy pjeć serbskich maćernorěčnych zwólniwych, kiž nas na polu spěchowanja podpěruja. To wukmanja dźěći jara derje serbsce rěčeć a čitać a přihotuje dalšich na přechod na dale wěducu šulu. Lube serbske rentnarki a serbscy rentnarojo, lube wowki a dźědy, jeli je we wašich šulach waša pomoc trěbna, potom zwažće so na tutón za wobě stronje spomóžny dyrdom dej. Zawěsće to njebudźeće wobžarować a w tutym zmysle do dźěła zdar. Mein Name ist Frau Händel, ich bin Schulleiterin der ABC-Grundschule in Neschwitz. An unserer Grundschule wird Sorbisch als Fremdsprache unterrichtet. Gern nehmen Eltern und Schülerinnen und Schüler dieses zusätzliche Lernangebot an. Um den Kindern ein abwechslungsreiches Angebot unterbreiten zu können, suchen wir Unterstützer, welche am Nachmittag den Kindern die sorbische Kultur nahebringen können oder auch die sorbische Sprache festigen. Gotowa? Gut. Potom jo jako přińduca při mnje na lisćinje knjeni Anja Połončowa, Maćica Serbska, serbska hymna, prosim. Za kantorich. Haj, ja mój přinošk njewobhladuju jako přinošk diskusije, ale jako informacija towarstwa Maćicy Serbskeje. Změnjene towaršnostne wobstejnosće kaž tež fakt, zo hraja žony dźeń a wjetšu rólu w zjawnym serbskim žiwjenju, ponoru w zańdźenych třoch lětdźesatkach mnohich Serbow, zo bychu kritisce na načasnosć druhej štóčki serbskeje hymny zhladowali. Kritika měri so na słowčko mužojo w druhej štóčce. Na próstwu čłona a po diskusiji w předsydstwje iniciěrowachmy jako Maćica Serbska w januarje 2022 zjawnu diskusiju wo serbskej hymnje a nawědowachmy zawjesć wariantu druhej štóčki, w kotrejž so tež žony wobkedźbuja. Pokazachmy w tym zwisku na to, zo mnozy Delnjoserbja hižo wjele lět spěwaja luźe město muže. Jako móžne rozrisanje za hornjoserbšćinu předpołožichmy konkretny namjet za změnu. Naš namjet tehdy rěkaše, a tón steji nětko cyle horjeka: Časo přichodne za kćěj radostny, njech nam sklina twojeho, wóńdu žony mužojo, hódni wěčno wopomnjeća. To bě potajkim zakład za diskusiju. Reakcije na Maćičnu namahu běchu jara wšelakore. Zwuraznili su ludźo swoje mysle w nowinach, w e-mailkach na Maćicu, tež w rozhłosu abo w socialnych syćach. Tole wšitko je na internetnej stronje Maćicy Serbskej dokumentowane, štóž potajkim chce sej to wobhladać, pohladaće na našu internetnu stronu. Ja chcu na tutym městnje jenož hrubje na mjezniki w tutej diskusiji w zašłym lěće pokazać. Potajkim w januaru smy wozjewili našu namahu. Spočatk měrca potom zańdźeneho lěta wotmě so zjawna diskusija k tutej temje w Chodźewuskim serbskim muzeju. W mejskim čisle Rozhlada 2022 wozjewi Franc Šejn nastawk, w kotrymž so zaběraše z rěčnymi změnami Zejlerjoweje basnje na serbsku Łužicu, do nichž njesta so ze serbskej hymnu před někak 100 lětami. A najpozdźišo wot, štóž je čitał tutón nastawk, tón tež wě, zo je so wjele změniło na spočatnej basni Zejlerja. A ja sym tu wam jenož tu poslednu štučku sobu přinjesła, kak je Zejler ju tehdy basnił. A ta třeća linka tak prawje pokaza tu wersiju, kotruž smy w zašłych lětdźesatkach jako našu hymnu spěwali, potajkim tu druhu štučku. W septembrje 2022 přewjedźechmy hromadźe z redakciju Serbskich nowin w Budyskim serbskim domje diskusijny wječor. Na nim wobdźěli so tójšto zajimcow, bohužel njewobdźěli so nichtó, kotryž by zjawnje zasadnje přećiwo namjetej Maćicy rěčał. Pokazało je so pak tež, zo ani nowy spěw, ani kompletna nowa štučka rólu při tutej diskusiji njehrajetej. Kaž hižo prajich, su měnjenja a stejišta k Maćičnemu namjetej a scyła k tutej diskusiji jara rozdźělne, su tajke a hinaše. Je tež jasne, zo nichtó njemóže postajić, nic Maćica Serbska, tež nic Domowina, zo maja wotnětka wšitcy nowy tekst spěwać. Móžemy pak pokazać na alternatiwu za tych, kotřiž nochcedźa, abo respektiwnje chcedźa eksplicitnje zapřijeć žony do teksta našeje hymny. Hłowna zhromadźizna, my smy dóstali po našej diskusiji tež hišće dalše namjety za změnu poslednjeje štóčki a na kóncu je so tež prěnjotny namjet Maćicy Serbskeje dale polěpšił a wuwił. A na kóncu je hłowna zhromadźizna Maćicy Serbskeje 18. měrca 2023 doporučenje wo zawjedźenju warianty druheje štóčki schwalił. A tuta warianta hodźi so paralelnje a runočasnje bjez wulkich myljenjow k dotalnemu tekstej hymny spěwać. A to wotpowěduje nětko poslednje lince, kaž ju widźiće, potajkim će so přichodne zakće radostny, ow njech wóńdu z twojeho klina žony, mužojo, hódni wěčneho wopomnjeća. Lěpšina tuteje warianty je, zo su kónce a spočatki linkow identiske a zo je z tym mylenje minimalne, hdyž potajkim hromadźe spěwamy. Ze zawjedźenjom tekstoweje warianty, kotraž wobkedźbuje žony a mužow, chcemy jako Maćica Serbska dać jasny signal do serbskeje zjawnosće, zo spomožne skutkowanje žonow na narodnym polu widźimy, witamy a podpěramy. Přiwšěm, a to chcu wuzběhnyć, je wězo na kóncu rozsud jednotliwca, hač chce dale dotalnu wersiju spěwać abo tola nowy tekst. Čas njech pokaza, hač so doporučena warianta přiwza. A zo bychmy tež jednu wěstu šansu dali, dokelž kóždy to znaje, my smy tón tekst znali, tón spěw, a hač jen chce abo nic, ja chcu nowu wariantu spěwać, ale w tym wokomiku mi tón nowy tekst do hołowy njepřińdźe. A tohodla smy přihotowali wizitki. Wizitki ma zawěsće kóždy w móšni, móže nutř styknyć, móžemy přeco při sebi měć. A hdyž mamy składnosć spěwać serbsku hymnu a ja chcu tón nowy tekst spěwać, móže wućahnyć. Mamy potajkim prědku prěnja štóčka, zady ta nowa štóčka z nowym tekstom. A štóž chce, my mamy sobu wizitki, móžemy je wam rad sobu dać. Kaž prajene, je to wězo jen wěsty eksperiment, ale je to jedna šansa, po cyle dźesatkach diskusijow abo napominanjow něšto změnić, my smy nětko jednu alternatiwu předpołožili a kaž prajene budźemy widźeć, hač so tuta warianta přiwza. Na kóncu pak dowolće mi hišće někotre krótke přisomnjenje nastupajo rěčnu korektnosć noweho teksta, na kotryž snano někotři hladajo na muskowosobowu formu hódni dwěluja. Jeli by w teksće stało, nětko prajimy tak, w nowym teksće, by nětko, abo prajimy tak, jeli by ta dotalna warianta rěkała, ow zo bychu z twojeho klina hódni mužojo wušli, a ta nowa warianta by rěkała, ow zo bychu z twojeho klina hódni žony a mužojo wušli, njeby to rěčnje korektne było. W serbšćinje je tak, hdyž mamy bjezposrědny atribut, dyrbi tón woprawdźe kongruentny być, potom bychmy dyrbjeli spěwać hódne žony a hódni mužojo. W hymnje pak rěka, ow zo bychu z twojeho klina wušli mužojo, koma, hódni wěčneho wopomnjeća, štož móžemy tež čitać jako kotřiž su hódni wěčneho wopomnjeća. Tuta sradowa konstrukcija, hač nětko skrótšena, abo dospołna, je korektna a štóž pohlada do digitalneho hornjoserbskeho korpusa abo so tež wuznaje w hornjoserbskim pismstwje, tón wě abo namaka tójšto přikładow z tajkim typom, ze samsnym typom. Tohodla móžemy woprawdźe prajić, tež gramatisce je nětko ta nowa wersija abo ta alternatiwna wersija korektna. A w tutym zmysle přeju wam, lube delegatki a lubi delegaća, kotřiž sće tu w Choćebuzu zhromadźeni, płódnu diskusiju wo dźěłowych směrnicach Domowiny. Dźakuju so. Wučomny dźěk. To bu skoro rěčny kučnik abo kučik abo take. Na mojej lisćinje Ja wšak žen cedlik njamam něnto, ale Jakub Wowčar. Jakub? Jo to było na zachopjeńku jedno přizjewjenje? Pón prosym. Lubi Domowinjo, kaž sće zawěsće tež přez medije sobu dóstali, jo so diskusija wubudźiła wokoło dwójneho mandatstwa, wosebje w tutym padźe předsydu Dawida Statnika. Ja bych rady raz chcył, haj, tutu diskusiju nastorčić, što dalši měnjenja su, što ludźo toho měnja, što delegaća toho měnja. Ja sym tež tutón, kaž bych prajił, haj, tutón rozsud wuběrka, prawniskeho wuběrka sobu dóstał, zo woni to witaja, zo su, haj, sobustawownje Domowiny čłonojo politiskich mandatow. Ja bych so wjeselił přez diskusiju wo tym, što dalši delegaća to měnja, a budu rady wotewrěł tu diskusiju. Dźakuju so. Derje. To něnto na wami, popřam po porjedźe by dejał jadnu přecej přizjewiś, ale kaž něnto mamy taki natakt, ja raz gronim, kaž co něchtó něco groniś, pón ku tej konkretnej temje daś se přizjewijo. Měto Nowaka jo juž měł to pšašanje, som wopytał trošku tam wotegroniś, až dajo dwě runinje, na jednym boku tu juristisku, na drugim boku tu, ja, ten swojski wid. To dej mi prosym rozeznawaś, na to mysliš, Měto ma to słowo a dalše přizjewjenja su witane. Ja mam to za wažne, wo to raz powědaś, a ja wiźim to teke ako, až mamy něto jaden strukturelny problem, kak pla nas diskusije w dnjownych porjedach głownych zgromaždźenjow su zaplanowane, až my dejmy se přizjewiś do toho a něnto jo do takeje diskusije přišło, jo snaź pitśku śežko, dla toho by to skerje lěpje było tam za to swojski dypk měś, ale to něnto njamamy. Ja mam to za wažne, wo to raz diskutěrowaś. Ja rozmějom, my trjebamy, rowno kaž my smy jaden wjeliki křiwowy zwisk, my trjebamy te zwiski do wšyknych politiskich runinjow, my trjebamy ten angažement w našich wsach a městnach, w wjesnych přiradach, w měšćanskich zgromaždźinach, we wokrjesnych sejmach a wšudźi a teke w krajnych sejmach. A take něco, z tym jo to iluzoriski tam groniś, kaž ty sy w Domowinje aktiwnje, pón njedejš sy w, gronim raz, stronskich zwězkach se angažěrowaś a take něco. Wo to za mojim staśim teke njejědźo. Ale to pšašanje jo, lec móžemy my raz ako Domowina snaź postajiś wšake centralne funkcije za nas, źož něchten reprezentěruju Domowinu w drugich politiskich gremiumach a politiskich zwězkach, a gaž na zwězkowej runinje, w zwězkowym sejmje, abo z krajnym sejmom, abo z ministerstwami, abo take něco, tam zastupuju Domowinu. Až pón jo jasne, až wón njama, abo wona njama žedne wósebne politiske głownamtske funkcije z partajskim mandatom. My smy něnto taku přicynu měli, až taka diskusija jo raz góle přišła, ale snaź jo to jedna dobra přicyna za to, wo to raz mimo konkretnego pada zakładnje přemyslowaś. Lec móžemy definěrowaś, was wěs ich, dwě, tři funkcije w Domowinje, źož my gronimy, gaž ty chceš na přikład předsyda byś, abo gaž chceš jadnašelka byś, abo co ja wěm, abo gaž chceš zastupowaś Domowinu w mjeńšinowej raźe, abo co ja wěm, pón njedejš ty teke głownamtski nět krajny wotpósłanc, zwězkowy wotpósłanc, co ja wěm, byś, abo take něco. Źo to pón móže škodźiś teke Domowinje ako nadstronska organizacija. A ja by za to był, to nic cyłkownje wuzamknyś, ale snaź teke definěrowaś teke tak dulko, ak to jo cesnoamtske, ako w měšćanskich zgromaždźinach, abo w wjesnej přiraźe, abo we wokrjesnym sejmje, abo take něco, pón jo to mjenje problematiski, ako gaž ty sy, gronim raz, powołański politikar abo powołańska politikarka, což my teke trjebamy, ale pón snaź njedejš teke w wósobnych funkcijach Domowinje statkowaś, dokulaž pón jo to śežko to źěliś. Also ja to teke znajom južo na źěłowej runinje, ne, ako serbski referent w ministerstwje a něnto ako delegat mojeje župy a take něco. To su teke granicy a šěre wobłuki. A gaž my mamy jadnogo předsedarja abo jadnu předsedarku, pón by do toho snaź teke před kandidaturami južo jasne byś, co jo tam wuzamknjone. Nic, dokulaž to je juristiski postajone, ale dokulaž my ako Domowina sami gronimy, tam se grozy irgendwie jadna, abo naša njewotwisnosć w politiskim diskursu njeje wěcej dana a tak něco. Also ja by to wuwitał, toś tu diskusiju dale wjesć a snaź raz definěrować, w kótarych ramikach. Dokulaž něnto jo skerje tak, až my zhonjemy z medijow, až take diskusije běže a až w zwjazkowym předsedarstwje raz tema był a tam jo raz tema był, ale kaž ty njejsy cłonk tochtyž gremijow, ako jadnotliwy cłonk Domowiny, ja něnto njejsom se wěsty, kak je ten staw, abo zo se tam dale diskutěruje, abo kak móžemy tam na přikład za přińducy głownu zhromaždźinu raz něco přigótowaś ze změrom jaden diskusijny proces tak cyniś, až móžemy to snaź teke w, njewěm, lec musy to do wusokow, ale do irgendwie, also někaki sozusagen Selbstverständnis, zakładny program, jadnanski porjad, ja njewěm něnto, zo my to nanejlěpjej by formulěrowali ako sebi zwězk, ale ja by za to był. Mi źěk mě to, to som ja wopytał někak, ak sy to juž naspomnił, wopytał tu rozprawu někak, ja, rozkładowaś. My smy we, oder nic my, prawniski wuběrk a teke zwjazkowe předsedarstwo, to som ja wědomje gronił, my smy wobglědowali tu ruńinu wjesna přirada, gmejnska rada, wokrjesny sejm, respektiwje parlament janogo bjezokrjesnego města. Dokelž to jo ta cysta cesnoamtska ruńina, źož jo kazniski celo jasnje rědowane, až ma kóždy to prawo se tam wobdźěliś. My smy teke naspomnili, až pola krajneje ruńiny, krajny parlament abo zwjazkowa ruńina, tak kak ty groniš, tam se jadna wo powołańske politikarje, až to je jano druge polo. My smy naprawdu tam nejpjerwjej glědali na tu cysto cesnoamtsku ruńinu. Jano hišći, jolic to njejo na zachopjenku tak jasne, ja, přišło k wam. Su tomu dalše přizjewjenja ku tej temje? Damian. O, wulki dźak. Haj, ja bu potom tak a tak něšto k tomu prajił, dla toho skróćimy to preč a ja to nětko praju. Naš wuběrk za serbsku ciwilnu towaršnosć a nutřkownu demokratiju Domowiny, ja sym po poslednej hłownej so tam k tomu wuprajił. Što je tón problem, poprawom kiž zalětowacy, kiž ja tam widźu na tym městnje? Tón problem njeje, zo Dawid nětko, dokelž wón steji husto we fokusu, to ja nětko tak njewidźu scyła, zo nětko wo Dawida dźo, abo wo městno předsyda, ale powšitkowne. Wone dźe wo to, zo smy my činili, a my to, naša generacija, my njejsmy NDR sobu činili. Ale my smy to sobu dóstali, zo jo so stajnje prajiło, hdyž so te mocy kopija na jene městnje. A to jo było w NDR-skim času strona, kiž jo była w personalnej uniji z jenym amtom w staće. My njejsmy nětko ani strona, ani njejsmy stat. Ale tón problem je, zo njeby směło być, zo mamy my w dźensnišim modernym času, hdyž dyrbimy po móžnosći, my jako serbski lud, my smy jara, also, my njejsmy nětko telko ludźi. My smy na jednym wulkim teritoriju, ale my njejsmy telko ludźi. A na runinje narodneho dźěła bychmy sej dyrbili jara blisko być. Nichtó dyrbi tón zamołwitosć přewzać a nawjedować. To je jasne, jen dyrbi tón rozsud na kóncu tworić, to hinak njeńdźe we wšěch gremijach. Ale tón schodźenk na tón, nochcu prajić na tu móc, ale na tón zarjad gremija, kaž zwjazkowe předsydstwo, dyrbi być jara niski, zo móže kóždy sobu čińć a so tež słyšeć. Tež bez to, zo dyrbju nětko kóždy dźeń spory dźěło w politice sobu čińć, jasne, jen, kaž so praji, jen dyrbi rozsudźić, ale kóždy dyrbi móc sobu legitimne swoje měnjeno tu činić. A jeli my te amty kopimy na někotre wosoby, potom je to móžno, zo maja te wězo cyle jasne wjace prajenu a jedyn wjetši wliw a móža so přez te měnjeno jednotliwca přesadźić, abo tež jednej wjetšiny. Zo tomu znajemy. To njetrjeba hubjene być, w najlěpšim padźe je to jara kmane. Ale tón pozadk, kiž ja widźu, jo, zo my smy wo to wotwisne a budźemy w přichodźe wo to wotwisne, zo po móžnosći kóždy Serb jow sobu čini, nic jenož po Domowinje, ale w narodnym dźěle, w cyrkwi, w spěwanskich towarstwach, trenerje při kopańce a wšo dalše tež. My njemóžemy sej dowolić přewulke rozdźěle mjez nami kóždeho wot nas čińć. Te mocy dyrbja relatiwnje podobnje rozdźělene być. My njejsmy tej jako zwjazkowe předsydstwo wot bytu knjeza postajene a wjerchowe nad serbskim ludom abo wjednicy abo błóšto. My smy ći prěni słužownicy našeho ludu. A kóždy z nas dyrbi tej wědźeć, nic naša kariera abo wosobinske dobre je wažne, zo te dobre wot nas wšěch, a z tym wot tych, kiž přińdu za nami, wot našich swójbow, wot tych, kiž su z nami na našich wjeskach a našich městach hromadźe. To dyrbi kóždemu jasne być. Kaž dołho jo to jasne a jo to stajnje wuwidźeć. A na zbožo jo to po mojim měnjenju w zwjazkowym předsydstwje, w našich towarstwach, tež w politice widźeć, w serbskej, zo jo dobro wot wjetšiny steji na tym, zo jedyn sam swoje měnjenje přesadźi. A na to mamy stajnje myslić a na to stajnje kedźbować. A tam sej ja myslu, tam ty tež sej nutř mysliš, dokelž my njemóžemy po zakonju, kaž smy to won dóstali, nikomu politisku organizaciju někak zakazać, štož dźo jo, zo jen njesmě we dwěch stronach nastupić, jen smě samo we dwěch stronach nadobo być, jen pak njesmě nastupić za dwě strony. Ale někajka wysoko přerada, dołhož njeje nichtó wot nas w jednej ekstremistiskej organizaciji, a nětko njecham přikłady prajić, potom jo to móžno, zo so my politisce pola angažujemy. Ale wone dyrbi stajnje jasne być, tež za tych, kiž wola, ma tón čłowjek dosć časa a tu hłownu zamołwitosć za nas, a hdyž wón chce jako Serb w Němskim być, w jednej němskej stronje sobu, je to jara, jara witajomne, ale potom wón njech najprjedy tu němsku stronu čini, abo te serbske, a potom so my mjez sobu činimy. My njetrjebamy wobydwě wěcy nadobo. Přikład jo, knjeni ministerka, kiž nastupi w, myslim, za Hesenskej, hačrunjež wona ministerka jo tež jako hłowna kandidatka a praji k tomu, jeli sej ja njewolu do opozicije, tam ja njeńdu. Potom pak ministerprezidentka abo dale ministerka. A to znějo 2011 z Röttgenom přiwyšło tehdy w CDU. To je ten cyły sam wina był, zo wón lećał jo. Zo jo Merkelowa jeho jako ministera wotstroniła. Pak ty činiš te jene a potom porjadne, abo em nic. Dźělić mocy jo w tym městnje ćežko. To jo te stejnišćo, kiž sym ja něke wosobinsce, něke njejo te stejnišćo wuběrka, to njejsym wotrěčał něke z tymi damomi, tak bu ja to widźał. A dla toho, kaž dołho to jo, my to něke njewidźimy, zo so to znjewužiwa, ta móc pola nas. Bu ja nětko hišće prajił, okay, my hladamy, kak to so wuwije oder kak so to rjaduje. Wulki dźak. Jedno přizjawjenje hišće wot Dawida Statnika. Ja so jara wutrobnje dźakuju za tu diskusiju. Něke w mojim padźe njemóže prajić, zo ja jenož cyle neutralnje na to zhladam. Ja sym wšak tež dźěl tutej diskusije abo sym ju tež wubudźił. A dla toho bu ja to rady tež hišće raz do dwejerich dźělow dźělił, kaž jo to so prjedy tež prajiło. So. IP 55, ja, ne? Haj, druhdy su to te elementarne naležnosće, kotrychž jenom tak ćežke činja te wěcki. Ně, kaž hižo prajene, to su dwoje wěcy. Te prěnje je tute juristiske. Diskutować haj na kóždy pad, no, ale ja chcu hišće dodać, dokelž ja sym to za mnje tež pruwować dał. No, hdźež sy ty předsyda Domowiny, sy ty jen hamt přewzał. Hdźež sy ty w gmejnskej radźe, sy ty jen hamt přewzał. Hdźež sy ty we wokrjesnym sejmiku, sy ty tež jedyn hamt přewzał. A pón sy wěste wuměnjenja. A ja sym tebje w wuslědku teje naležnosće, kotraž so w decembru stała, sym ja wězo, dźakuju, sym ja wězo tež pruwował, tež we wokrjesnym sejmiku, hač móžu ja tutón mandat wotedać. A wuslědk běše, ně, to beze wšeho njeńdźo. Dokelž tutón wokrjesny sejmik jo jen dźěl toho zarjada. To su prawniske wěcki, tam ja nochcu něke přehłuboko do toho hić, ale to njejo tak jednore, kaž w krajnym sejmje něke prajić, ja nochcu, ja sym něke preč, abo jako minister, kaž knjeni Ernstowa, kotraž je nas nětkole wopušćiła w Braniborskej. Tak jednore to njeje. Ja sebi myslu, wo to tež njeńdźo. Dokelž to prašenje te 6 lěta do toho tež njejo stało. A tam su tři Serbja we wokrjesnym sejmiku. Wězo jenož jen z tych je předsyda Domowiny. Te prašenje přisłušnosće k stronam sebi ja myslu tež njeje te prašenje, dokelž wo to tež njeńdźe. To je jene zakładne prawo, te tež přisteji, hdyž ty jedyn hamt tež w Domowinje maš. Ja sebi myslu, te prašenje je tón wobsah. A to ja rozumju. Tam sym ja tež přemyslował, tam sym so ja za to zamołwjał, ja so tež wospjetnje rady za to hišće raz zamołwju, to jo jedyn zmylk był po wobsahu, to jo mi wědome, to sym ja tež zarjadował a ja tež na to dźiwam, zo so tajki zmylk hižo njestanje. Ale Ja chcu tež na ten tamny bok pokazać. Diskutować haj, ale wuwědomće sej raz tež z domowinskeje strony. Hdyž sy ty předsyda jeneho towarstwa, móžeš so ty, jeli ty te towarstwa škodźiš, kóždočasnje a bjez přičiny wotwołać. To rěka, tam jo tež jen riziko we tym. A dokelž sym ja tu abo tam tež taki kus jen přisłod słyšał, ně, to njejo tak, zo so ja spytam něhdźe na někajke druhe hamty abo něšto hotować. Ja sym za mje prajił, ja sym rostł w Domowinje, ja sym w Domowinje politiski hamt přewzał. Ja mam jenu fachowu wědu a tutón fachowu wědu za serbske naležnosće chcu ja rady tež něhdźe zdokonjeć. Ja dopominam na to, štož my hižo lěta dołho we wokrjesnym sejmiku w Budyšinje diskutujemy, to prašenje, mamy my tam jenu serbsku přiradu, kotraž so znow poł lěta dołho njeje zetkała, abo mamy my tam jen serbski wuběrk. Ja sej njemyslu, zo budźe to jen Němc wot tych tamnych tam sobu wobzamknyć. Za tajke wěcy sym ja nastupił. A tam prošu ja potom tež wot jenoho wěsteho dypka dowěru, změlki haj, te dyrbja so tež chwostać, jeli su wone tajke, zo jen z nimi njemóže žiwować, to ja połnje akceptuju, ale ja prošu na tamnym boku tež wo dowěru, hdyž něchtó so politisce angažuje. A to njejo tak, zo ja kóždy popołdnjo domoj du a prajim, něke mi wostudło, něke pojedu hišće do wokrjesneho sejmika. Moje dźěći husto mi rano praja, okay, my so jutře widźimy. To jo tež jene napinanje a tam prošu ja tež w wěstym zmysle wo pomoc, wo podpěru a jedna móžnosć je, da prošu tež něchtó druhi so tam angažuje, dokelž my smy třo Serbja we wokrjesnym sejmiku wot 690 ludźi. Te tamne nimaja tón primarny nadawk serbske zajimy zastupować, abo hdyž, pon je to jen sekundarny nadawk. A to je tež to wažne. To je to, štož sym prjedy tež měnił. My dyrbimy te serbske wobsahi šěršo myslić. Wutrobny dźak. Su ku tej temje hišće přispomniša? Kaž tomu tak njejo, pon by ja rad hišće jadyn přinošk wzoł, kenž jo přizjawjony za diskusiju, to je Měto Nowak. Prosym. Ty móžeš twoje pulbo něnto rozsćělać. Do přestawki. Wodaj wšo, ja so nažijam, až njebudu přewěsć a přenapinajucy. Ně, ja som křěł hišći raz slědk k tomu temoju, k tematice, kak Domowina podpěrujo kubłańske a rěcnoplanowaniske projekty a rěcnu rewitalizaciju. Dokulaž my to stawnje wospjetujomy wustnje, Dawid jo teke na to reagirował a eben na to pšašanje zorjedla, hišći raz na to pokazał, na ja, administratiwnje smy poprawom wšo činili, jo, to jo prawje, ale njejźo jano wo administratiwne wěcy, ale wo wopřiměšowe wěcy. A za mojim staśim, also ten přikład jo něnto sozusagen ten zachopjeńk projekta Zorja w Dolnej Łužicy, ale poprawom jo to za wšykne rěcne regiony w Serbach, abo w němsko-serbskich stronach jadne tema, kak my ako Domowina tam postupujomy. A ja mam to za śežko. Te statne porucenja rozpaduju rowno. Also Let's to Witaj projekt w komunalnych źiśownjach jo, also komunalne źiśownje, ne? Also tam my ako Serby njamamy žadyn wliw, abo let's to statna serbska šulska wučba jo. Tam su faktory, kotrež my ako Serby njamóžemy wobliwować. Ta ličba pedagogiskeho personala jo ako jo, a my móžemy wšykne naprawy, kotrež tam wot statneho boka se wuwija w přińducych lětach, jo jasne, až my dostanjomy na kóždy pad jadyn mjazycas, źož tož ten system někak rozpadnjo, abo, also, gaž mamy gluku, někak hišći na nižšim niwowje stagněrujo, ale jo jasne, teke gaž něnto wšo by se raźiło nowych młodych ludźi k tomu dostaś sceptariš móc a křěš a take něco, pón by to wěto někak 5, 10 lět trało, něžli až by to dostali. My ako Serby, a tam měnim něnto to, źož my ako Domowina smy zagronite. My se koncentrěrujemy za mojim staśim přewjele na statne šulske abo komunalne porucenja, dokulaž naš RCW na přikład, ja, tam wjele našich domowinskich resursow nutři su. My mamy wjelgin derje zapłaśone městna tam a zwětšego abo spěchujomy abo podpěrujomy tož te kubłańske porucenja komunalneho a statneho boka. My podpěrujomy naše Witaj źiśownje, my podpěrujomy šulske programy ako Šula w Zelenym abo take druge projekty, źož my pódpěrujemy serbsku šulsku wučbu. To je wažne tak, ale my njamóžemy wopliwować, až tož ta serbska wučba zakładnje rowno njejo tak wěste, gronim raz, a kšute. A teke w wětšinje serbskeho sydlenskeho ruma my rowno njamamy žedne pórucenja. Tam, źož popřaham mamy kaznisku to pšawo na wuknjenje serbskeje rěcy, tam popřaham nanejmjenjej w połojcy serbskeho sydlenskeho ruma w Bramborskej njedaje žedne pórucenje na statnych šulach. So, z tym se na to koncentrěrować mam za śežko. A gaž my něnto widźimy, my mamy něnto nowe iniciatiwy, źož z našeje ciwilneje towarišnosći take něco ako Zorja za zwenkašulske, zwenkastatne nawuknjenje serbskeje rěcy se wuwija, pón za mojim staśim by my trjebali wěcej pódpěry z našich resursow. A tam njedosěga groniś, jo wažny projekt, glukužecenje Maximilianoju, až maš něnto tak wjele abo přizjawjenjow. Kaž my runočasnje słyšimy, až RCW groni, my mamy jadnu certifikaciju a my planujemy jadne mytowanje za angažěrowanych młodostnych. Also to popřaham za mojim staśim, to je jadne wótegrono wót našich dobrych, zapłaśonych institucijow, kótarež powołańske za to su zagronite, serbske kubłanje, serbske rěcne wuknjenje a serbske rěcne rumy spěchowaś, natwariś a take něco. Tam musymy za mojim staśim zakładnje přemyslowaś. Lec móžemy tam něco změniś. Před 20 lětami, ako jo se RCW załožiło, tam jo to jadn cyły nowy zachopjeńk był. Tam jo ta iniciatiwa wót SŠT přišło, Witaj wuwijaś. A pón su se Serby za to dojednali, te resursy nowe měšowaś a pón jadn rěcny centrum załožiś a to do nosarstwje Domowiny daś. To je někak wokoło 2000 był za mojim staśim, ně? So. Něnto smy na jadnym dypku, źož tož ten Witaj-projekt přez tož te ramikowe wuměnjenja, also zwenka SŠT, źož my Serby smy sami zagronite, ale tam w tych komunach a w tych statnych šulach wiźimy, to tak derje njefunkcioněrujemy. Also my njamóžemy dalšne Witaj-kupki natwariś, dokulaž tam te komuny njamajo serbskorěcnych wótkubłarkow abo was weiß ich, so take něco. A něnto je to pšašanje, lec musymy snaź w našich źěłowych planach a w našich źěłowych strukturach a přemyslowaś, lec musymy něco zakładnje změniś, což te nadawki nastupa. A nic groniś, my mamy južo tak wjele nadawkow, my njamóžemy nowych přewzeć, ale snaź raz přemyslowaś, lec jo tak wažne, te něntejšne projekty tak dale wuwijaś, jo to tak wažne, až my tak wjele resursow inwestěrujemy, wučbnicy za statnu šulsku wučbu wuwijaś, abo jo to snaź lěpje, didaktiske a multimedialne materialije wuwijaś, kótarež take luźe, kótarež se tu rěc přizwojiju, wužiwaś, až my zmócnimy naše normalne rěcne rumy we wšědnym dnju, we wšědnym žiwjenju, w našich serbskich stronach a teke zwenka toho. A ja chcu za to wabiś a ja chcu apelěrowaś na naše zagronite gremiumy, zwjazkowe předsedarstwo a RCW, wo to raz zakładnje přemyslowaś, lec tomu dej, also lec to wopšawdu dej tak wóstaś. A gaž ja wiźim na přikład teke tož ten wabjenski film, also kótaryž smy wiźeli, to je dobra iniciatiwa, cesnoamtskich přiwabiś. Ale ja sej myslim, až wšykne, kótarež su pódzdržasća, su pičku se źiwali, also gaž ja wiźim, kak dźinsa popřaham sej wjerši filmy, kótarež dej motiwěrowaś a wabiś, pón njeje to tak ten idealny pad był. A z tym měnim, my musymy se teke aliancy pytaś, my mamy jadnu filmowu sěć, kótarež se rowno etablěrujo, njamóžemy tam raz profesionelnje tam cyniś, gaž ja wiźim wót Jen abo wót FUEN abo tak, wót take wabjenske filmy tam jo irgendwie taki pfiffnući. So, also gaž my dale při tom wóstanjomy tak postupowaś, ako my to něnto cynimy, pón ja njewiźim, až my ako Domowina, ako zwjazkowa Domowina społnjomy naše zjewowe směrnicy, źož stoji, až my take procesy pódpěrujomy. Až dan něnto gronimy, okay, gaž mamy hišće někotare rezerwy, pón móžemy snaź jadn přidatny projekt někak cyniś so, ale zakładnje nic. A ako gronjone, ja by se wjaselił, gaby tam snaź wót zwjazkoweje Domowiny, wót zwjazkoweho předsedarstwa moderěrowane diskusijowe procesy k tomu by přišli, až móžemy to raz zakładnje přemyslowaś a na kup zagronitaś ako Domowinu přewzeć. A pón móžemy raz we zwězku teje seśi serbskich institucijow a na załožbowej runinje a z politiku a komunami snaź wo to přemyslowaś, kak móžemy tam hynac něco rědowaś abo kak móžemy něco tomu přinjesć. To za mojim słyšenjom by wažne było. Dźakuju se. Wučomny dźěk Mětoju Nowakoju. Knjeni Brězanowa, co nejskerje na to reagirowaš, pon prosym krótko. Ja cyle na zachopjenku teke njejsym na to pokazała, že za jadyn diskusijny přinosk maksimal 5 minutow dispoziciji stoji. To je něnto z tym cynim. Krótko a słódko, knjeni Brězanowa, prosym, dokelž trošku kultury my źinsa teke hišće trjebamy. Jo. A koga přińdźe hišće jan drugi dźěl diskusije. We drugej połojcy bě ja skoro gronił, ale po přestawce. Ja so wučomnje wudźěkuju Mětej Nowakej. Wón je něšto wuprajił, štož tež nam stajnje we hłowje chodźi, te prašenje, činimy to prawe. A ja nětko noch chcu namjetować, zo so zas dźěłowy kruh wutwori, ale ja prošu wo cyle direktnu komunikaciju, rady direktnje na Bernda Melchera a na mnje. Ludźo, ja sym widźała, waša kolegina čini to a to, ja namjetuju, njech wona město toho radšo to čini. A potom wy budźeće dóstać jene wotewrjene wucho a my hladamy, kak so to hodźi hinak wodźić, ta resursa. A Měto Nowak je sam był nawoda w RCW, wón wě, kak te procesy běža, kak spěšnje jen móže něšto přerjadować, móžno to je a my smy wotewrjeni. Derje, potom ja ten prědny dźěl, dnjowny dypk 7, zakóńčujom, pod dypkom 11 přińdźe potom hišće raz diskusija. Něnto pak chcemy sej trošku kultury dowolić a witamy dweju knjezowu, to je na jadyn part knjez Gerhard Pawka z Bórkow a knjez Gerald Schön. Poprawom zwjazki pola Grodka, ale něnto tek doma w Slěpem. Also po cyłej Łužycy ducy. Wšitcym wam wjele wjesela. Jo, lube cłonki Domowiny, lube gósći, my smy něnt ten muzikaliski přinosk za was. Poprawom jo było planowane, až how wustupiju źiśi Delnjoserbskeje kulturneje akademije, ale bóžko njejo how dosć městna. A tak smy so rozłožili, až my how zaskočymej a wam grajomej spotsydnu serbsku ludowu muziku. To groni, až mój kolega z Bórkow, Gerhard Pawka, grajo na dudach a ja wopytam na toštej, jo, serbskej šalmeji graš. Jo, to su melodije ze slěpjanskich stron a teke z Dolnjeje Łužicy. A zachopijomy něnto, oder zachopijomej něnt ze slěpjanskeju polku. Ein bisschen Platz. tež Slěpjanski walčik, ale ten, also tomu se groni popšawym Něnt mi spowěz Gulica, to jo spěwanske abo, ja, muzikaliske gódynje, gódynko. Nee, da sing ich nur. Ihr kennt mich ja als Sänger, ne? Něnt mi spowěz Gulicka, co jo lěće bjez kwětka, paproćinka, komolinka, ta jo w zymje bjez kwětka. Wšě kwětki wotergaj, swojom lubem gubku daj. Wšě kwětki zostawaj, drugim gulcam pokoj daj. Něnt mi spowěz Gulicka, co jo w zymje zelona, ruta a ta chójninka, ta jo w zymje zelona. Wšě kwětki wotergaj, swojom lubem gubku daj. Wšě kwětki zostawaj, drugim gulcam pokoj daj. Něnt mi spowěz Gulicka, kotre gulca lubo maš, nara była pojedała, kotre gulca lubo mam. Wšě kwětki wotergaj, swojom lubem gubku daj. Wšě kwětki zostawaj, drugim gulcam pokoj daj. Und so weiter. Vater Kerle. Einmal durch mit dieser Runde, oder? Ja. Entschuldigung. Ja, also, wy znajoš wšykne spiwy, ten slědny jo, ty sy taka wěkotata, daj mi jedno jajko. Also wy móžoš teke rady sobu spiwać. My to tak gótujomej, až, also, ako to jo juž było, ně to, ja instrumentaliski grajom a pón móžoš wy spěwaś. Ty sy taka wěkotata. Okay. Wučobny dźěk wama, w mojim režijnym planje stoji hišće předsyda přepoda dar. To Dawid. W Engelskim bychmy snaź gronili Bee Gees, dokulaž wobě ma G w prědnim mjenje, ale to njeje tak, lube Geraldo a Gerardo. Wučobny dźěk, my mamy tu něco, pak jo to něco stroweho abo něco słódneho. To móžeš to sami glědać, jo? Wučobny dźěk. So, něnt mam ja ten nadawk wam gronić, chtož hišće taku zelenu marku njama, ten dej tam, žołtu, mój dźěk, na ja, młodźi raz, na njemejnje wy přisłuchaśo. Dej tam prězy hišće 14 euro zaplaśiś, abo sej tu marku něhdźe jindźe wobstaraś. My přeńdźemy něnto do přestawki, až do zeger 1. Po přestawce gotujemy dale ze směrnicami, te maśo wy wšykne we wašich mapach. Donjenta su nam dwě konkretnej zapodaśi dojšłej za, ja, wudospołnjenje. Co ty mi napišeš? Ja, to ja hišće gronim, až wonka móžo sej jěsć teke. So, howacej žedne wopřiměšowe naraženja abo zapodaśa njejsu dojšli tuchwilu k směrnicam. To groni, až su potom w diskusiji jano redakcionelne změny móžno. My wjaselimy se, co su napisali: kokošene měso, swinjecy filet, gratin z kulkami, rajs ze zeleninu, a wy móžeće teke wjency jěsć, štó jěsć dajo howk ten wobjed w tym rumje slězy nami. Tam žo nuć a jěsć pak móžeće teke wjency, mamy rědne wjedro skazane źinsa, to se maka. My gotujemy dale zeger 1. Přosym dypkownje, gaž toś ten zwon pon klinka. Wjele wjasela a dobreho rozgona. this up like you always do. You want me back, but I'm through with you. You say, "I'm so sorry, didn't mean to. You still love me. Tell me, girl, can we work this out?" But I know nothing changes, still the same. I'm so done and I'm tired of this back and forth. Now you're in my head and in my bed, telling me it's over 'cause I'm not enough. You need more than my love. As I watch you walk away, but tomorrow you'll say, "I'm so sorry, didn't mean to. You still love me. Tell me, girl, can we work this out?" But I know nothing changes, still the same. I'm so done and I'm tired of this back and forth, back and forth. Back and forth. Same old, same old thing. I know you won't change, but tomorrow you'll say, "I'm so sorry, didn't mean to. You still love me. Tell me, girl, can we work this out?" But I know nothing changes, still the same. I'm so done and I'm tired of this back and forth, back and forth. Back and forth. got a heart on fire. Someone hit the alarm, a heart on fire. Lighting up after dark, I hold my breath, but it's still gonna catch a heart on fire, heart on fire. Lately it's been hard to feel anything kinda real. We've been lost in a maze, different time, stranger place. Step out into the room, feeling electric blue. I just wanna dance with you, I just wanna dance with you. You got this magic kinda way. I get one look from you, my chest goes boom, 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 boom. I get one look from you, my chest goes boom, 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 boom. Boom, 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 boom. I got a heart on fire. Someone hit the alarm, a heart on fire. Lighting up after dark, I hold my breath, but it's still gonna catch a heart on fire, heart on fire. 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 Lately it's been hard to feel anything kinda real. We've been lost in a maze, different time, stranger place. I get one look from you, my chest goes boom, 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 boom. I get one look from you, my chest goes boom, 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 boom. Step out into the room, feeling electric blue. I just wanna dance with you, I just wanna dance with you. You got this magic kinda way. When you look at me that way, step out into the room, feeling electric blue. I just wanna dance with you, I just wanna dance with you. Step out into the room, feeling electric blue. I just wanna dance with you, I just wanna dance with you. I got a heart on fire. Someone hit the alarm, a heart on fire. Lighting up after dark, I hold my breath, but it's still gonna catch a heart on fire, heart on fire. I got a heart on fire. Someone hit the alarm, a heart on fire. Lighting up after dark, I hold my breath, but it's still gonna catch a heart on fire, heart on fire. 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 Lately it's been hard to feel anything kinda real. Do what you want, do what you want, do it. Do what you want, do what you want, do it. forever, ever, ever, yeah. I could see you with my eyes closed. I could feel you near. In the next room over, over, when you're not here. My fire when it gets cold, atmosphere. Burning up when you come close. I hope you never disappear. I'll be in it till stars go quitting, and even then I'm with you. When things go dark, I'll be where you are. We can make it if you want to. Let's play this out like it's forever, ever, ever, yeah. You and me together, yeah. There ain't nothing better, yeah. Let's hold this like it's now or never, ever, ever, yeah. You and me are tethered like forever, ever, ever, yeah. I could see you with my eyes closed. I could feel you near. In the next room over, over, when you're not here. My fire when it gets cold, atmosphere. Burning up when you come close. I hope you never disappear. I'll be in it till stars go quitting, and even then I'm with you. When things go dark, I'll be where you are. We can make it if you want to. Let's play this out like it's forever, ever, ever, yeah. You and me together, yeah. There ain't nothing better, yeah. Let's hold this like it's now or never, ever, ever, yeah. You and me are tethered like forever, ever, Hands in your head. We've been up there a minute. Not gonna try to explain you away. The river went dry, but you tried to float it anyway. The fire went cold, and sometimes you gotta let go. The fire went cold, and sometimes you gotta let go. Strawberry summertime, your head laid next to mine. Windows down, take a ride, can't help it, I'm feeling selfish. 'Cause I just want days like this forever. Now I can't pull myself together. Feel like this nicer weather won't last. Goes so fast. Strawberry summer wine, so sweet and so divine. Won't let it pass me by, I can't help it, I'm feeling selfish. 'Cause I just want days like this forever. I just can't pull myself together. Feel like this nicer weather won't last. Goes so fast. Strawberry summertime, strawberry summertime. Will you just last forever, forever? Strawberry summertime, strawberry summertime, strawberry summertime, strawberry summertime. Excuse me while I play my brand new favorite part, singing praises in the rain, and I'm dancing in the dark. I got a brand new lens to look through every day. Happiness doesn't last, so I found a better way. And it feels like sunshine on my shoulders. It's the good life coming closer. I'm walking in the light. I'm gonna be just fine. This new joy of mine, I'm gonna let it shine. It's finally going right. Tuž witajće wróćo z přestawki. Prošu was so zaso sydńć. My chcemy rady pokročować. W porjadku. Přińdźemy dypkej romsce 10 dźensnišeho wotběhoweho a časoweho plana. My chcemy předstajić naćisk dźěłowych směrnicow Domowiny za dobu 2023 do 2025. Mamy tam naprašowanje a diskusija k naćiskej a potom schwalić naćisk. Ja chcu tomu zapodać skrótka organizatoriski zazběh abo krótke zawjedźenje. Wam předleža tute dźěłowe směrnicy zwjazkoweho předsydstwa we wašich delegatnych mapach, a to na stronje 81 do 87 w delnjoserbskej rěči, strona 81 do 87. Ja prošu wo mihr, to je jara napinace. Tež tu prědku prošu. My mamy hišće jednu kofejowu přestawku. Dźakuju wam. Tuž hišće raz. Dźěłowe směrnicy w delnjoserbskej rěči předleža wam w delegatnych mapach na stronje 81 do 87 a hornjoserbsce na stronach 88 do 94. W němskorěčnych mapach namakaće dźěłowe směrnicy w němskej rěči na stronje 86 do 92. Kak smy tutym dźěłowym směrnicam přišli? Jako prěnje je zwjazkowe předsydstwo kónc januara, a to dokładnje 27. januara we Wojerecach, diskutowało wo dźěłowych směrnicach. Tam su so diskusije přewjedli na wšelakich diskusijnych blidach, tam su so wšelake wobłuki sadźili a kóždy čłon zwjazkoweho předsydstwa měješe šansu swoje temy, hesła zapodać. Tutón naćisk je šoł do zarjada, je so kwalifikował, je so wudźěłał a je so spočatk měrca na webstronje Domowiny wozjewił. Potom smy je tež wozjewili a zjawnje pósłali na wšitke župy a towarstwa Domowiny, a to 13.3., to rěka wjac hač jedyn měsac. A 17.3. je zwjazkowe předsydstwo te wam dźensa předležace dźěłowe směrnicy zwjazkoweho předsydstwa schwaliło a tak smy je do delegatnych mapow zawjedli. Tomu smy hišće kónc měrca přewjedli, to rěka, předsyda je přewjedł ze wšitkimi předsydami kaž tež županami a župankami našich čłonskich towarstwow rozmołwu a je tute dźěłowe směrnicy tež hišće raz předstajił a do diskusije stajił. Hladajo na jednanski porjad, chcemy tomu hišće raz na to pokazać, zo běchu konkretne nowe namjety hač do 1. aprila móžne. My pak wězo tohodla witamy kóždu diskusiju tež dźěłowym směrnicam. Nam je cyle jednorje wažne, a to chcu ja hišće raz podšmórnyć, zo ma kóždy delegat a kóžda delegatka móžnosć, so wšelakim dźěłowym směrnicam tež intensiwnje zaběrać. A tohodla mamy tuchwilu ležo w delegatnych mapach a mamy wšelake dodaća, ale tute dodaća a te konkretne dypki, temu by ja słowo přepodała Dawidej Statnikej a potom pokročujemy w diskusiji. Haj, wutrobny dźak, luba Judith Šoćina. K dźěłowym směrnicam skrótka, to wšak jo so hižo narěcło, dźěłowe směrnicy konkretizuja to, štož steji w programje. Program sam je poprawom tón wobsah, kotryž chcemy my spjelnić. Tón wobsah programa so wšak definuje z tutymi tři słowami, kotrež za nami steja, to je takrjec naše hłowne hesło. A tute hesło dyrbi so w programje rozrjadować do 13 kapitlow a tute 13 kapitle potom nětkole w dźěłowych směrnicach, to rěka za kóždy kapitel programa w dźěłowych směrnicach steji, što sej my tam předewzamy. To rěka, jen dyrbi tež, hdyž jen dźěłowe směrnicy wobkedźbuje, sobu wobkedźbować program. Kaž je so hižo naspomniło, zwjazkowe předsydstwo je dźěłowe směrnicy nadźěłało jako namjet a chcu tež hišće raz wuzběhnyć, w jednanskim porjedźe wšak smy prajili, namjety we hłownej zhromadźiznje, po móžnosći nitřiace, w předpolu, ale wězo wšitko, štož leži jako diskusija, wo tym móže so diskutować a to móže so wězo tež redakcionelnje změnić. Dotal předleža nam a su so potajkim do hłowneje zhromadźizny zapodali ze stron čłona zwjazkoweho předsydstwa Wita Bemaka jedne dodaće za dypk 3.8. Wone budźe so potom Juro Horika prezentować. A tutón maće wy potajkim nětkole předležace w delnjoserbšćinje a hornjoserbšćinje, to rěka te tołste, to je jene rozšěrjenje toho dypka 3.8. A dalši namjet je přišoł ze stron župy Delnja Łužica. Wone su namjetowali za tón dypk 12.3, potajkim jako nowu směrnicu 12.3, jedyn konkretny namjet, tež tutón w delnjoserbšćinje a hornjoserbšćinje předleži. To leži tež pola was na městnje. Haj, haj, derje. Dale je nam zapodała w měrcu župa Delnja Łužica hišće jen cyły rjad namjetow. Tute namjety pak njejsu konkretnje wuformulowane byli. Tam takrjec je nam falowało woprawdźe tón zakład, zo móžemy prajić, kak dyrbimy to nětkole zarjadować, to su skerje tež doporučenja abo konkretizowanja, nochcu prajić doporučenja, ale konkretizowanja. A wosebje, to chcu ja tež dodać, tutón tekst jo dyrbjał tehdy widźomny, tak kaž jo to župa měła wotpohladane, być jen zhromadny rozsud Braniborskeje serbskeje rady a župy. K tutym zhromadnym rozsudej njeje dóšło, tuž jo za nas te prašenje było, kak dale z tutym tekstom, a njejsmy móhli jón potajkim dale nětkole skonkretizować. Měto Nowak, kotryž wšak je tež čłon tuteje župy, bě tak přećelny, zo jo wón nam dźensa rano dodał jednu konkretizaciju, z kotryž so na tute namjety župy poćahuje. Tam tež tuta cedlika wam předleži, tam widźiće wy jónu deleka tute 12.13, to stej tej dwaj poslednej wotrězkaj, ale horika su takrjec nětkole wudospołnjenja za dypk 2.2, 3.6 a dalše dodaća za tón cyły kapitel 3, potajkim 3.12, 3.13 a 3.14. My smy w prezidiju so tež z tym zaběrali a přemyslowali, kak my tež z tutym namjetom wobchadźamy. A my widźimy tón ćežu, zo my njejsmy móhli we předpolu tutón namjet pruwować a tež nic ze župnym předsydstwom hišće raz rěčeć, hač je to to posłowe, štož wone chcedźa. A dla toho jo naš namjet, zo tutón cyły kompleks, kotryž jo Měto Nowak takrjec přidatnje zapodał, nimo tuto dypka 12.3, zo tutón cyły kompleks by hłowna zhromadźizna rozsudźiła, zo wona da to zwjazkowemu předsydstwu, zo ma zwjazkowe předsydstwo při přesadźenju dźěłowych směrnicow tute wěcki sobu wobkedźbować a zo by zwjazkowe předsydstwo potajkim ze župu zhromadnje, na přikład prezidij we swojim lětnim zetkanju, kotrež bu jón za to móhł wužić, tute temy konkretnje sebi dorěčał, zo by jón to potom do jednoho přesadźenja wjedł. Što chcemy my z tym poprawom wuprajić? Za nas je tón problem, zo za nas dźensa rano tón čas njedosaha, wšitke tute dypki pruwować, hač su wone za nas kongruentne z tymi dźěłowymi planami a z druhimi. Tam prosymy my tež wo zrozumjenje, tohodla smy my tež tajke dołhe doby měli, zo su te naćiski hižo w měrcu byli zjawne a su tež hižo z towarstwami kónc měrca diskutowali, zo bymy prosće móhli wšitko wothłosować, dokelž njeje tak, zo mamy my jenož wustawki, program a dźěłowe směrnicy, ale mamy tež dźěłowe plany tych institucijow, mamy dźěłowe zrěčenja, my mamy tež nadawki, kotrež dyrbimy ze spěchowanja załožby sem spjelnić. A tutón cyły kompleks je trošku komplikowany a tuž žada sej to tež dobry přihot, zo my na kóncu něšto njerozsudźimy, štož my móžemy jenož ćežko přesadźić. Haj, potajkim dwaj konkretnej namjetaj za dypk 3.8, 12.3 a tu namjet, zo bychmy my te dalše dypki, kotrež je Měto Nowak zapodał, zjimali do jednoho rozsuda, jeli redakciska komisija nam móhła to sformulować, zo bychmy potom na kóncu rozsudźili, zo so tute dypki daja do zwjazkoweho předsydstwa. Dźakuju. Wutrobny dźak Dawidej Statnikej za namjet. Moje doporučenje dalšeho postupowanja. Ja namjetuju, zo my kóždu změnu, kotruž je so zapodała, jednotliwje wothłosujemy, Započinamy z nam předležacymi pisomnymi namjetami, potom jako třeće, kak wobchadźemy z, hač hłowna zhromadźizna doporučenju dźěłoweho prezidija sćěhuje, a potom bychmy naposled hišće dalše diskusije, hdyž su dalše namjety, hišće z wašeje strony diskutowali a na kóncu dźěłowe směrnicy w cyłku schwalili. Hdyž ja žane dalše přispomnjenja njewidźu, bych ja po tutym postupowanju pokročowała. Měta Nowak so słowa jima. Also Dawid jo to hižo pinkšowo wopisował, ako my smy to činili, ale ja musym tak hišće raz gronić ako čłonk župneho předsedarstwa. Ja sej južo pičku žiwam, tož tu papjeru, na koteryž wy sćo se pośěgowali, to je jedne prědne nacejenje było, tam jo to pšašanje było, lec to tak doseha, lec to konkretnje dosć jo, also to jo mjazy nami w Chośebuzu ta diskusija była, popšam, a gaž to wam njedoseha, což wót jadneje wašych towaristwow abo župy přiźo, pón by popšam wotcokował, až hišći raz jaden signal přiźo do župneho předsedarstwa, to jo přepołšykne, z tym njamóžemy nic zachopiś, a gaž my něnto přeposće a překrotkodobnje to raz wuformulěrujemy, also to by mógali teke w měrcu, ako smy to formulěrowali, mógali cyniś, pón jo to pičku škóda. Ja, pón jo to jadna šansa, kótaruž my njejsmy wužywali, to w Domowinje, na głownej zgromaźinje wo to hišće raz diskutěrowaś. To mam za škóda. A teke my přiźemy zase slědk na jaden zakładny dypk sebjerozměśa Domowiny ako towaristwo za mojim staršim. Kaž ja słyšim take něco, my njejsmy mógali to přespytowaś, lec to wotpowěduju irgendwie wšakim źěłowym dogronam abo směrnicam abo programam abo take něco. My ako głowna zgromaźina, my smy ten najwuši organ, kaž my něco wobzamknjomy, pón ma sej zwjazkowe předsedarstwo a prezidium za tym měś a w nuznym paźe, gaž by my něnto ako głowna zgromaźina rozsudźili, my njesmy žeden rěcny centrum měś, pón jo, also to je, also to njok něnto groniś, to je hypotetiski přikład, dokelž my njamamy přewjele institucijow w nosarstwje Domowiny, ne? Ale gaž by to naša wóla była ako głowna zgromaźina, pón jo wšojadno, až wona eksistěrujo ako institucija, pón by to waš nadawk był to přesažiś. A z tym jo to skaj hynac wokoło, gaž my ako głowna zgromaźina něco wobzamknjomy, pón móžešo wy to hišće raz přespytowaś a pón snaź glědaś, my musymy hišće raz něco hynac rědowaś tam. Ale to ako přicynu zeš něnto jadnu šestkosć konstruěrowaś, cogodla to njejo móžno wo to teoretiski powědaś, to by za principielnje problematiske měł. Ale ako ty sy teke gronił, Dawid, my smy se na to dojednali, něnto z pragmatiskich přicyn naše wuformulěrowanje wěcy, kaž głowna zgromaźina to podpěrujo, ako proces to do zwjazkoweho předsedarstwa daś, až wy móžešo dale wo to powědaś, na to glědaś. Ale ja by wo to prosył, wšojadno, lec to jadnanski porěd, dnjowny porědy abo take něco jo, na to glědaś, chto jo how ta baza, chto rozsuźijo w jadnym demokratiskim towaristwje a chto ma kótare nadawki. My njejsmy how za to, waše wěcy přesažiś. Wy sćo za to tam naše žycenja a wobzamknjenja sobu wzeć. Dawid Sacyk chce k tomu rěčeć. Zasadnje chcu ja wehementnje wotpokazać wumjetowanje, zo my tu něšto spytamy skorigować abo poćežować. Haj, hłowna zhromadźizna je jen suweren. A my smy to runje prajili, my činimy jako prezidij jeden namjet. Tutón namjet móže so wotpokazać. Wy móžeće z prawniskich přičin wšitko čińć, štož wy chceće. Wy njemóžeće dźensa wustawki tematizować, dokelž to njejo na dnjowym poradźe stało, a wy njemóžeće přidatne dypki do dnjoweho porjada nucać wobsahoweho razu, kotrež njejsu so dotal w naćisku jewili. Ja rady tón fachowu literaturu tomu pokazam, wona leži jo zady w mojej toši. Wšo druhe jo waš suweren. My smy wam namjetowali tón jednanski porjad, wy sće móhli tón wotpokazać. Wjetšina jo za tutón jednanski porjad rěčała. My činimy wam jen namjet a wy móžeće tutón namjet wotpokazać. Nichtó njejo nuzwany naš namjet přiwzać. To jo waš rozsud. A hdyž wy měniće, zo dyrbimy my to tak čińć, a hdyž wy měniće, zo by ja tón přikład nawjazał, zo dyrbimy my RCW rozpušćić, da prošu, čińće tón namjet. A my mamy to prawo wam namjetować haj abo ně, dokelž. Ale wy rozsudźiće a wšo druhe Prošu, wodaj mi to, mój so derje zrozumimoj, ja wěm, zo sej mój to tež zaso njezamoj, ale ja sebi myslu, polemika w tej naležnosći woběmaj stronomaj ničo njepřinjese. Ja sej to chwalu, ja sej tebi tež dźakuju za tón wotewrjenu diskusiju, dokelž snano jo to tež trjeba sej to wuwědomić, haj, wy sće tón suweren. Ale wy dyrbiće, prošu, nam tež tón móžnosć dać, so přihotować, wam namjety stajić a tež tón móžnosć dać, zo my někak to moderěrujemy. My móžemy w přichodźe te hłowne zhromadźiznje tež tak wjesć, zo my prajimy datum, tema a zbytk sami nadźěłajće. My móžemy te dźěłowe směrnicy w prědku połožić na blido a prajić, něk kóždy započće nutř dźěłać. Dyrbimy hladać, što je pon praktikabelne. No, wo to to dźe. Snano zaso trošku měranu přińdźeš, ja sej njepřiju, zo móžu jako my a wy rěčimy, my smy wšitcy, ja njejsym delegatka, ale tohodla wy maće tu šansu jako delegatka kóždej wěcki juž tež tematizować. Ja pak chcu hišće na to raz pokazać, te namjety, kotrež ju předleža, njejo prezidij předstajił, ale zwjazkowe předsydstwo. A zwjazkowe předsydstwo je najwyše gremijum mjez hłownymaj zhromadźiznamaj, kotrež tute namjety přinjese. Zwjazkowe předsydstwo tu sedźi, móže rad lubje tež raz sam ze swojeho wida hišće raz namjetować, hdyž su změny trěbne a móžne. Ja prosym cyle jednore wo wotewrjenu diskusiju, aby nětko namjetowała, krok po kroku tute namjety, kotrež nam předleža, diskutować a potom wšitke dalše diskusijne dypki tež tematizować. Tuž přińdźe wróćo, ja bych prosyła techniku hišće raz wo přidatne dodaća, kotrež smy my dóstali, a přińdu jako prěnje dypkej 3.8. Widźiće wo? Haj. 3.8, dokelž je to nowy namjet, bych ja tón hišće raz předčitała. To, štož wy widźiće tučne, je nowe. Ja bych to předčitała we hornjoserbskej rěči. Domowina podpěruje nowe a digitalne formy wuwučowanja, wuwiwanje digitalnych wučbnych srědkow a medialne rěčne kursy. Rěčny centrum Witaj realizuje aktiwity k nawuknjenju serbskeje rěče z pomocu nowych digitalnych medijow w kooperaciji z partnerami. Hač do nětka je to wšo tak nutřka stało, kaž wy we wašich delegatnych mapach maće. Nowe. Domowina podpěra wutwar nošneje struktury k dołhodobnemu přesadźenju serbskich digitalizaciskich projektow. Chce čłon zwjazkoweho předsydstwa tomu něšto dodać? Čehodla je wón tutón namjet hišće raz? Haj, pozadk je tón, zo je so tutón tema na poslednjej załožbowej radźe diskutował a direktor je nadawk dóstał, hač do nazymskeho zjeńdźenja załožboweje rady jen koncept nadźěłać za jednu nošnu strukturu dołhodobnych digitalizaciskich projektow a mój namjet je, zo my jako Domowina tutón proces, tuto naćisnjenja tutoho koncepta sobu podpěrujemy. A tohodla sym ja tu namjet činił, zo my to sobu do tych směrnicow nutřamy, dokelž to jen konkretny nadawk jo, kotryž móže jen tež w jednym wěstym času mjez tutymaj hłownymaj zhromadźiznjomaj wodźěłać. Dźakuju. Su tomu prašenja? Přispomnjenja? Žane njewidźu, tohodla bych ja namjetowała, tute konkretne dodaće do wothłosowanja dać. Prošu wo zběhnjenje ruki, štó je za konkretizowanje abo dodaće za namjet. To je wulka wjetšina, wutrobny dźak. Prašam so, štó je přećiwo? Ach, wodajće, ja dam trošku čakać na přełožowarjow. Štó je přećiwo namjetej? Prošu wo zběhnjenje ruki. Njewidźu žanu ruku. Štó chce so hłosa wzdać? Tři, štyri. Jen, dwaj, tři, štyri. Wutrobny dźak, z tym je namjet schwaleny a so do dźěłowych směrnicow zapřija. Přińdźemy k druhemu dypkej, a to je dypk, kotryž was prošu pokazać na 12.3, dodawk ze stron župy jako nowu směrnicu. To je kompletna nowa dźěłowa směrnica, tohodla bych ja ju tež hišće raz předčitała. Domowina podpěruje towarstwa a komuny, kotrež su hakle po nowelěrowanju serbskeho zakonja zaso dźěl sydlenskeho ruma Serbow w Braniborskej, při tym zwiski w serbskej rěči, kulturje a ciwilnej towaršnosći natwarić. Wosebje informuje wo móžnosćach zhromadneho dźěła, wabi za kooperacije abo přistupy do Domowiny a podpěra župu Delnja Łužica a jeje młodźinski aktiw při wotpowědnych aktiwitach. Je ze stron župy abo snano Měta Nowaka hišće jedne dodać abo přispomnjena? Chcete? Hdyž nic, njejo trjeba. Ja so jenož prašam. Chce dalši čłon župy tomu hišće něšto dodać? Njeje trjeba, hdyž njeje, potom, haj. Hdyž su prašenja z delegatow abo delegatk, z wida delegatow abo delegatkow na tute dodaće? Tež žane njewidźu, tohodla bych namjetowała wothłosować, štó je za namjet, kotryž wam předleži. To je wulka wjetšina, wutrobny dźak. Štó je přećiwo namjetej, prošu ruku zběhnyć. Nikoho njewidźu. Štó so hłosa zda? Dwě ruce ja widźu, dwě. Z tym je přidatne dodaće tež schwalene. A potom přińdźemy nětko k dalšemu namjetej, to su cedliki, kotrež smy my wam wupołožili. Nětko rěčimy wot dypku, hdyž horjeka steji Měto Nowak, župa Delnja Łužica. Prošu nic wobkedźbować, posledni wotrěz dodaš nowy dypk 12.3, tón smy my runje schwalili, ale te nad tym stejace dypki. A prošu, hišće raz ja dodam, namjet dźěłoweho prezidija je, tute dypki wróćić, abo dać, nic wróćić, ale dać do zwjazkoweho předsydstwa, ze tej próstwu so ze župu wothłosować. My mamy, wy wěsće, my mamy tež jako prezidij přeco lětne zhromadnu diskusiju abo zhromadnu rozmołwu a potom tute dypki tež sobu zawjazać. Tež na to pokazam, zo dźěłowe směrnicy rěkaja, dźěłowe směrnicy zwjazkoweho předsydstwa, my z toho ničo njezhubimy. A ja tež nimam žane brjuše bolene, zo my to njewobkedźbujemy, skerje zo bychmy wobkedźbowali, zo so wšo sobu wobsahuje a tež prawnisce zhladuje. Tohodla su tutemu namjetej, zo bychmy to wothłosowali, hač my to wróćo do zwjazkoweho předsydstwa damy, prašenja? Žane njewidźu. Su stejišća tomu, chce so něchtó wuprajić? Tež žane njewidźu. Tuž bych ja prosyła wo wothłosowanje, štó je za to, zo so tute dypki dadźa dale do zwjazkoweho předsydstwa. Prošu wo zběhnjenje ruki. To je wulka wjetšina, tohodla ja njeby ličić dała a prašam so, štó je přećiwo temu. Prošu wo zběhnjenje ruki. Žane njewidźu. Štó so hłosa zda? Sydom. Korektne? Wosom? Móže to hišće raz, prošu, ja chcu jenož dokładnje. Sydom abo wosom? Pjeć? Šěsć? Sydom? Wosom. Wutrobny dźak wam. Z tym tutón namjet dźensa njebychmy sobu schwalili, tón dźe sobu do zwjazkoweho předsydstwa. Nětko dalše prašenja. Su dalše namjety, přispomnjenja, komentary k dźěłowym směrnicam? Potom maće nětko móžnosć k temu. Thorsten Mack, prošu. Ja ležu wodajše, prosym, ale ja som měnica, až my wostanjemy z takimi směrnicami pod našimi móžnosćami ako Domowina. My mamy wěcej ako 7000 čłonkow, my mamy tu nejwažnišu zwenkašulsku instituciju z RCW w našim naslědstwje a tam je wěcej móžno. Kaž cytamy w třećim wotrězku k serbskej rěcy, až Domowina podpěrujo a přełožujo, wšako wuwiša za šćit, nałožowanje, zachowanje a rewitalizaciju serbskeje rěcy, je to na kóždy pad dobry čas, a je teke wjelgin wažne, ale my ga njecytamy, až Domowina iniciěrujo. Ja, Judith, ty móžeš mje zaso kritizěrować, dla cok, njejsu do toho južo něco gronił. Ja tu kritiku teke nawzijom, ale my musmy raz to přemyslowaś. Nikomu wót nas to njenapadnjo, až my powědamy wót podpěru a přiłoženja, ale my njepowědamy wot iniciatiwy. A my smy to Domowina. Chtoga deje ten nejwažniši motor byś w serbskej rěcy, gaž nic Domowina? A to mi jeho feluje. A w gospodarstwje, kaž to cytamy, w gospodarstwje, tam stoji ta swojska iniciatiwa. Cogodla rowno w nejwažnišim dypku feluje? Also, ja wěm, až njemóžemy to źinsa změniś, to je mi teke wšojedne, ale ja chcu, až wzejemy to do diskusije sobu, až za lětoma lěpše změnicy wobzamknjemy, kotrež maju teke wotpowědne přiwłasćenje. Dokulaž, chto su naše ryšarki serbskeje rěcy? To su naše wotkubłarki a te ceptarki zakładnych šulow. Te ceptarki su zapłaśene wot krajowu, to je w Poriźe, konkretnje teke pjenjezy. Ale co je z našimi wotkubłarkami? No, my mamy něnto južo te pady, až sobuwuběžowarje nosarjow nam naše fachowcy wotwabje. To mamy něnto južo. My mamy něnto južo ten fakt, až Žišownicy tu lubi do šulstwa. A kaž chcemy tomu zadoraś, my musimy to teke wěźeć a w našej programatice a teke w našich směrnicach wotpowědnje pon groniś. A tym ženskim wotpowědny znamjetek pokazaś. Dźěkujom se. Wučomny dźěk. Tute konkretne namjety witam. Ja wěm, zo my předpołdnju njejsy jenički, kotryž je to diskutował, tež ja sym z Maćicu Serbskej wo tym diskutowała, abo my smy zhromadnje tež wo tym diskutowali. Dźěłowe směrnice su dźěłowe směrnice za dweju lět a husto nutřka stejnje podpěramy, my namjetujemy, my prócujemy, my prócujemy so. To wězo njejo snano spomóžne za to, zo dyrbja tute dźěłowe směrnice so w běhu dweju lět potom tež zaso so rozprawić k tutym dźěłowym směrnicam. Naš namjet, a Dawid Statinko mi to tež runje přišapnył, dźensa diskutujemy abo započinamy zazběh do programoweje diskusije. My mamy nowu programowu diskusiju a my bychmy tež witali, zo bychmy w tutym ramiku tež wo tym diskutowali, kak w přichodźe naše dźěłowe směrnice wupadaja. To njeje z mojeho wida, to něk moje wosobinskeje měnjenje, snano njeje trjeba 60 wšelakich dźěłowych směrnicow měć, kotrež, hdźež so napisa podpěra a prócuje a husto so to tež w programje zaso jewi. My witamy wšitkich, kotřiž maja zajim na diskusiji do přichodneho programa a potom tež do přichodnych dźěłowych směrnicow. A tak sym ja tež to, so na maka zrozumił, a to njeje žan konkretny dypk za dźěłowe směrnice, ale powšitkowne wuprajenje do přichoda z nadźiju, zo w lěće 2025 mamy my jene wurjadne dźěłowe směrnice. W porjadku, dalše přispomnjenja, diskusijne přinoški, změny? Žane njewidźu. Potom namjetuju, zo wothłosujemy wo předležacych dźěłowych směrnicach z dwěmaj dodaćomaj, kotrež smy runje schwalili. Za to předleži wam předłoha na stronje 95, delnjoserbsce a 96 delnjoserbsce. Ja by naraženje za wobzamknjenje hišće raz předčitała. Delegaty 22. głowneje zhromadźizny Domowiny přiwzeju dźěłowe směrnicy za lěta 2023 do 2025. Zwězkowe předsedarstwo dóstanje nadawk, z pomocu swojich wuběrkow w dopołnjenje a wotlěcenje nadawkow koordiněrowaś. W přihotowanjach na 23. głownu wólbnu zhromadźiznu Domowiny w lěće 2025 ma so naraženje za dźěłowe směrnicy za lěta 2025 do 2027 wužiwaś. Su tutomu namjetej prašenja? Žane njewidźu, potom prošu wo wothłosowanje. Štó je za předležac, also štó je za namjet, prošu wo zběhnjenje ruki. Dźakuju, to je wulka wjetšina. Potom činju, staju prašenja, štó je přećiwo namjetej. Prošu wo zběhnjenje ruki. Přećiwo namjetej? Okej, w porjadku. A štó so wosa zda? Štyri? Wosom. Wosom. Korektne? Sonja Rěhowa. Prošu hišće raz horje wodajće. 9. 9. Wutrobny dźak. Z tym su dźěłowe změnicy, tak kaž smy je dźensa sej dorěčeli, tež schwalene. Wutrobny dźak wam. Přepodam zaso słowo Markusej Końcarej. Ja som akle za 11 minutu na rědźe. Gut. Druhi źěl diskusije, ne, ja, wšo gut, chcemy wšykne niži na fußball hišće, abo domoj, abo co ja wěm. Mě předležeju hišće dalšne přizjewjenja za diskusiju. Ako prědnu křěj ja doprědka wołać oder prosyć knjeni Kurowscenu, serbska hymna ako tema. Je to tež dele? To njeńdźe dele. So, lubi delegaća, lubi hosćo, ja mam jenož jednu mysl. Hdyž je potom prjedy Gerald Kěhn hromadźe z druhim kolegom tak rjenje te serbske spěwy spěwał woj, to je mi mysl přišła, wón, Gerald je jara wulkotnje te srjedźnoserbske, te slepjanske spěwy sobu přednjesł. A to je tak mi na tu ideju přišło, čehodla nječinimy tež jednu wariantu w slepjašćinje w tej serbskej hymnje. Ja sej myslu, knjez Hermaš tam mi přećiwo sedźi, tón by zawěsće jen hódny tekst, hódny, mamy zaso to słowo hódny, jen tekst wunamakał, zo potom mamy woprawdźe wšitke tři serbske rěče w našej hymnje. So, wutrobny dźak, zo sym to móhła namjetować. Manfred, chceš ty zaspěwać abo něco tomu groniš? Also, wy móžeće spokojom być, zo njemóžem spěwać. Hewak bych ta žurla prózdna była. Ja so wjeselim, zo naša slěpjančina dźensa tajki wulki zajim jeho zawodźiła, wosebje přez te spěwne předstajenje. Ale ja praju, my njechamy něnto w tutym padźe hižo na to glědać, hač my něnto jenu serbsku hymnu trjebamy, jenož za naše sydom serbske wjeski. My mamy našu hymnu a to rěka: Slěpje, to jo rjana wjeska. A hdyž ja juž steju, móžu prajić, my Slěpjańcy smy přecy naše puće pytali a wo podpěru prošeli, někotři su to wotpokazali, ale my smy naše puće namakali. A w poslednim času je nam wosebje Serbski institut podpěrowało a z tym nětkom rozprajakom, kotryž my wot decembra w rukach mamy, móžemy tež z rěčnych kursach w slěpjančinje započeć. A prěni je zašły tydźeń zachopił. A to něnto budźe kóždy druhi tydźeń. A ja so jara wjeselim, dokelž ja sym tež w cyrkwinskim zastojnstwje, zo sym móhł na Zelenym štwórtku prěni raz naše Wótče naš a naše wěrywuznaće w slěpjančinje gromadźe z wosadu se modlić. Hewak je to přeco, dokelž te fararjo su gusto přeco z Gornjeje Łužicy přišli a tam su tak wjele wurazy nutřka byli a nam su powědali, to je naša narěč. Ale my smy něnto sobu dóstali, zo wona tež blisko dolnoserbšćiny je. A ja myslu sej, my tež z tutym podpěru a wuznaću podpěrujemy tu Dolnołužicy, ale jednu hymnu, tu my tu w tutym casu njetrjebamy, tak wjeliki hišće njejsmy. Marko Hančik, jo twój přinošk hišće aktualny ku serbskej hymni, abo? Gut. Zjemy gleich hromadu wšědno. Nic direktnje k serbskej hymnje, ale ja so wězo přizamknu wuprajenju Maćicy Serbskeje, zo naše serbske žony w dźensnišim dnju jednu wurjadnu rólu hraja w serbskim narodnym dźěle. A ja sej tute dźěło tež jara česću. A skónčnje mamy něk tež w našich serbskich institucijach to, štož mamy hižo lětstotki w serbskich swójbach, mjenujcy matriarchat. To pak je jenož móžno, dokelž je so ta towaršnosć, ta realita nas mužow tež změniła. Mužojo dźensnišeje generacije zawěsće we wjele šěršim wobjimje we swójbach a w domjacnosći nadawki přewzaja, hač je to hišće před dwěma abo třomi generacijemi móžno było, hewak naše dźensniše žony njebychu telko časa měli jow za naše narodne dźěło. Haj, a při tym stanje so wězo tež, zo te małe dźěći, kotrež runje jich prěnju rěč nawuknu, tutu nic wot maćerje nawuknu, ale wot nana. A potom je za te dźěći ta prěnja rěč njeje maćeršćina, ale nanošćina, tak běše to pola mojich dźěći. A tute rěčne kubłanje we swójbje je wšak tón najsylniši zakład, zo sej našu maćeršćinu zdźeržimy. A tutón přinošk nas nanow k tutemu zdźerženju by so dyrbjał tež we wšědnym žiwjenju wotbłyšćować. A dokelž je to haj překomplikowane, wšitcy pisać maćeršćina, nachilna smužka nanošćina, ja namjetuju wužiwać jene hybridne słowo, mjenujcy manošćina. To kóždy zrozumi. A to znajmjeńša kóždy Serb zrozumi. W druhich rěčach to zawěsće tak njebudźe. Haj, ja sej myslu, my nimamy wjac telko časa. Ale w tutym wobłuku wšak mamy hišće dalše diskusijne, also potrjebu za diskusiju, hač je to naš lubowany dual, tu tež wjac njeje načasny, wobhladamy sej jenož, hdyž so wo dwěch wosobach, mužu a žonu jedna, potom tradicionelnje wězo tu musku dualnu kóncowku wužiwamy. A to zawěsće wjac njeje načasne. Tohodla pak dual wotstronić, pak jón rozšěrić, gendrować, jen to dźensa praji. A ja chcu jen přikład, kak by to móhło na přikład wupadać. Zajmij tu sadu, mandźelskaj Jurij a, ně, ja sym muž, potajkim dyrbju ja tu žonu jako prěnju mjenować. Mandźelskaj Marija a Jurij derje spěwataj, wonaj staj čłonka, čłon cyrkwinskeho chóra. A kak móžemy to něk rozšěrić? Ja jako muž wězo tu žonu jako prěnju, mandźelskejkaj Marija a Jurij derje spěwatetaj, wonejnaj stejtaj čłonejnaj cyrkwinskeho chóra. Hdy ja něke žona był, by ja dyrbjał wězo tu musku wosobu jako prěnju mjenować a potom by to rěkało: Mandźelskajkej Jurij a Marija derje spěwatajtej, wonajnej stajtej čłonajnej cyrkwinskeho chóra. Also je namjet za diskusiju do přichoda, snano w Maćicy Serbskej. Dźakuju. Marko, my tebje přińducy raz za dwě lěće tebje zjewamy jako kulturny program. A za rěčnu komisiju, genau tak. Dwě přizjewjenja hišće mam za diskusiju. Thorsten Mack jo se přizjewił z tej tematiku směrnicy, jo to wotbyte? Wotbyte, okay. Kaž ja dwě ruce zwignju, jo to Rede zur Geschäftsordnung, da toho, Thorsten, prosym, nic tak, ale lubje tak. Wučomny dźěk. A potom hišće Sighard Kozel jo se přizjewił, kubłanska awtonomija. Prosym, knjez Kozel. Ku tej tematice wam smy teke w přestawce wupołožili take, ja, take pismo. Česćeni přitomni, runje tak česćeni njepřitomni, kotřiž móžeće nětko slědować, što my wuradźujemy. Wězo směrnicy su wobzamknjene, wone su tak, tajke něšto kaž nawigaciski system hač do lěta 25. Wjace woni njemóžeja być a nochceža być. Ale my stejimy před hoberskimi nadawkami, kak my to wšo serbske do horše dostanjemy. Tohodla su so někotři na to zwažili, tajku prostu tu předpołožić, to je so w přichodnišej přestawce na blido połožiło. Ja cyle po parlamentariskim prajił, ja sym tón, kotryž nětko wopodstatni płatnosć tuteje naležnosće, němsce by to rěka dringlicher Antrag. Čehodla my to činimy? Ja sym to tež podpisał. Ja sym dołho wahał. Něšto, ke sym ja tajki wot mentali, to ja njejsym, ale ja sym přemyslował, što by to w kóncu rěkało, hdyž my kubansku awtonomiju mamy. My nětko hižo skoržimy, swarimy, te mocy nimamy, to nimamy, to njemóžemy porjadnje wupjelnić. Prašenje za mnje je, bychu nam ludźo dosahali? No, to so snadź namaka. By nam duch dosahał? Na tym mamy hižo dwěle. By nam dych dosahał, zo bychmy tu dołhu čaru přeprěčić móhli? Tohodla njejsym ja spočatnje to podpisał. Potom pak sym sej prajił, naj, kajka je alternatiwa? Chcemy my dale hromadźe z tym spodźiwnym federalnym kubanskim systemom kročić, čakać na změny tam w stolicy a tam w stolicy, abo nochcemy my te Serbja naše kubłanje, kubłanje našeje dźěćiny, našeje młodźiny, našeho ludu sami do ruki wzać? A ja pleduju za to, zo je to jeničke, štož ma na wysokim europskim niwowje šansu, je jedna kubanska awtonomija. Tohodla smy to formulowali, kak wobchadźeć z tutym namjetom. To ja wětko na plakat wam tež předpisać nochcu a njemóžu. A nochcu wosebje tohodla, dokelž budźe sej to wužadać dołhe diskusije. Dołhe diskusije we Serbach samych, dołhe diskusije ze zwyšnosćemi, z kultusowymi zarjadami a ze wšěmi, z wustawoprawnikami, z wučenymi ludźimi, kotřiž přeco jednu hinašu wariantu bychu nam wuhladnyli, ale my dyrbimy so do dźěła dać. Ja sym dołho dosć na swěće a sym mnohe kubanske systemy dožiwił. 45 sym do šule zastupił, te prěnje spočatki serbskeho wuwučowanja sym ja dožiwił, te braki sym ja zeznał, te lěpšiny tež, hewak njebych ja jow stał jako jen z přenjepřenych kónčin. Ale ja wěm tež, kajke šansy smy my měli a kotrež njejsmy do ruki wzali. Druhdy je to popłachowo na woli, druhdy je to woprawdźe popłachowo na tym, zo su woni scyła nam zmóžnili sej swoje mysle wo kubanju, wo serbskim kubanju činić. Tohodla pleduju za to, zo by ta Domowina so bóle, ale dołhodobnje so wě, tutej temje wěnowała. Tohodla mój podpis wjedźo, zo je to jen hoberski nadawk, ale jeli my chcemy wućeknyć hoberskim nadawkam, potom njebychmy w Domowinje na prawym městnje byli. Wutrobny dźak. Co sej něchtó z boka zwjazkoweho předsedarstwa abo z prezidija tomu wugroniś? Alena Hitz-Zynda, prosym. Ja budu cyle skrótka někotre mysle k tutemu namjetej, štož tež přeco chcemy z nim činić, dodać ze stron zwjazkoweho předsydstwa, kubłanskeho wuběrka a tež naposled jako čłonka předsydstwa Serbskeho šulskeho towarstwa. Awtonomija, knjez Kozlow šće prajił, to je jedne wulkotne słowo, to wjele dźěła, klinči najprjedy jónu woprawdźe za cyle wulkej ideju, za wulkotnej šansu skónčnje naše serbske kubłanje sami do ruki wzać. Ale wy sće w samsnej sadźe runje to poprawom sobu mjenował, nad čimž je tuta diskusija najskerje w zašłych 10, 20 lětach, hdyž so to wšetcy zaso diskutowało, mjency pod tola so zaso haj wusnyła, abo won su so to na bok połožili, tute mysle, dokelž njeje woprawdźe jasne, što je awtonomija. W tutej papjerje steji, okay, financielnje dyrbi so to přez štat rjadować. Chcemy być pedagogisce awtonomni, chcemy personalne zamołwitosće awtonomnje rjadować, što su potom serbske šule, štó smě sobu činić w tutym awtonomnym serbskim šulstwje, chcemy so wotpačić wot statneho šulstwa. To su wšo wulke, wulke prašenja. Nic naposled, kelko serbskich staršiskich domow. Mamy přeco wjace měšanych staršiskich domow. Mamy přeco wjace šulerjow, kiž přińdu tež z staršiskich domow, hdyž njehraje serbšćina w wšědnym dnju docyła jednu rólu. Maja tući starši woprawdźe lóšt, so někajkim pedagogiskim eksperimentam podać? Financow sym hižo narěčała a myslu sej, abo zwažu sej rjec, zo njeznaju přewjele swojich kolegow, sym wučerka, kiž bychu, hačrunjež su sylni a skrućeni Serbja, so na jen eksperiment podali swobodneho šulstwa, do kotrehož by to najskerje běžało. Wšako smy w lěće 2023, kóždy, kiž sćěhuje medijam, zhoni wšědnje wo tym, zo so na šulach pali. Nam faluje personal na wšěch kóncach. Hačrunjež je so Sakska po dołhich lětach na to zwažiła, swojich wučerjow sčinić na zastojnikow. Ze stron Serbow, Domowina, Serbske šulske towarstwo ze swojej něhdyšej předsydku knjej Buderoj su wuwojowali, zo móža serbscy studenća wučerstwa pod lěpšimi wuměnjenjemi so na studij podać. A tohodla póńdźemy wočiwidnje najskerje k lětu, do šulskeho lěta, do noweho šulskeho lěta, hdyž změjemy na dwejoch serbskich zakładnych šulach swobodne městno šulskeho wjednistwa. To rěka, hačrunjež su wonkowne wobstejnosće, štož to nastupa, poprawom cyle dobre, klaca to tohodla, also mamy tohodla wulke problemow a tuž apeluju cyle jasnje na to, zo so njepodamy na tajke diskusije někajkich nowych pućow. Apeluju skerje na to, zo pruwujemy, hač su tučasne prawniske ramiki, kiž su nam Serbam date w šulstwje, to je jara wysoko zawjazane prawnisce, hač su tute woprawdźe dospołnje wučerpane, hač móžemy tam sće něšto činić, móžemy wo tym rěčeć, hač je status serbskich šulow tón prawy. W dźěłowych směrnicach smy runje wobzamkli, zo so Domowina prócuje wo jen cyłk serbskich šulow, to rěka, zo so ze stron LASU, tak rjec do zarjadnistwa, něke rěču za Saksku, hinak zhladuje na serbske šule, zo so wutwori jen cyłk, hdźež móža so serbske šule mjez sobu hinak wupomhać, hdźež móže jen mjez sobu rěčeć a tak dale. Snano jena personalija, kiž so wo to stara. To su dypki, na kotrymž měli dźěłać, ale prošu nic to wšo zase do prašenja stajić, te dobre wuměnjenja, kiž my tu mamy, prošu haj, wučerpać, ale prošu nic te koło něke zase znowa spytać, wunamakać. Dźakuju. Knjeni Šołćina je so hišće přizjawiła, prosim. Wutrobny dźak najprjedy Aleni. Alena a ja, my smy w cyle wjelich temach stajnje na jednej runinje. Haj, wo kubłanju, wo šulstwje so stajnje spěšnje a wjele rěči. Hač je to w někajkich gremijach abo na swójbnym swjedźenju a eksperća su stajnje telko, kelko su wobsadźenych stólcow. Ja by prošu tež chcyła na to skedźbnić. Nic nowe wěcy trubić do zjawnosće, kiž docyła njejsu woprawdźe z tymi wobrěčene, kotřiž to potrjechi. Prošu rěčće z wučerjemi, ze šulskimi nawodami, kiž woprawdźe tute dźěło wukonjeja. My smy ći, kiž dyrbja to potom njesć. My smy ći, kiž dyrbimy to našim dźěćom tež sposrědkować. Ja rěču tu jako wučerka a jako šulska nawodnica Serbskeje wyšeje šule. Wšojedne, hač je tuta ideja serbska rěč jako druha cuza rěč abo awtonomija šulow. Rěčće z nami, prjedy hač wy tajkele eksperimenty do swěta daće. Wutrobny dźak. Dalšne přizjewjenje wot Měta Nowaka. A potom Marko Hančik. Jo, also ako přecej w kubłańskich diskusijach mamy wšake pótrjefjone, wšakorake boki a my mamy teke rozdźělene situacije, na přikład tam, hdźež mamy woprawdu serbske šule a tam, hdźež mamy popřawom jano B-serbšćinu na křomje w jadnej němskej wokolinje, gronim raz. My musimy gronić, statne šulstwo w něntejšnej formje, also ja powědam něto raz za delnjoserbšćinu a za naše wobstojnosći, njeje žadyn trajny přinosk k rěcnej rewitalizaciji. Wědomnostnje jo jasne, tam, hdźež zwenka šulow ta rěc jo přisamom přec, tam trjebaš čim wěcej rěcnego kontakta w šulach. To njamamy w Dolnjej Łužicy, my njamamy žadne imersiwne šule na přikład. Z tym ja njeby něnto nět wotpokazał wo nowe ideje a rewolucionarne eksperimenty abo take něco powědaš, dokulaž to starjejše akcepta je teke cynje w drugich pedagogiskich polach. Kaž widźimy, wšake liche šule, tam jo ta přicyna, až woni eksistěruju, až luźe su křěli raz něco drugeho wuproběrowaś, letco muzikaliske spichowanje, jo, sportowe wěc, abo was weiß ich, druga pedagogika, co ja wěm. To njeby wuzamknuło to raz powědaś teke w Serbach. Ale za mojim zdaśim njetrjebamy za to něnto take powšykne wobzamknjenja, což kulturnu awtonomiju nastupa, dokulaž w něntejšnym šulskopřawniskim ramiku mamy teoretisku tu móžnosć to cyniś. Až do něnta musymy jasnje groniś, před lětami abo lětdźesetkami móžemy groniś, jo SŠT se na drogu podał to w wobłuku źiśownjow cyniś. Ne? My mamy naše serbske źiśownje, to SŠT derje cyni a tam mamy našu serbsku zagronitosć, za tož te SŠT źiśownje. W šulskim polu njejsmy sej žednje na to dojadnali, naše serbske resursy, kótarež mamy, za to inwestěrowaś, raz wuproběrowaś z cyłym rizikom jadnu priwatnu šulu, abo was, gronim raz tśi zakładne imersiwne šulu, za slěpjanšćinu, gornjoserbšćinu, dolnjoserbšćinu, raz wuproběrowaś, lec móžemy ze wšakymi ceptajemi to wuproběrowaś, ze wšakymi stajiśemi a raz glědaś, lec to funkcioněrujo. Za to by my trjebali druhe rozsudy, kótarež móžemy w našich zagronitach pak stworiś. My móžemy naše wšykne resursy, kótarež w Serbach mamy, w teke přez załožbu, móžemy groniś, my comy na šulskim polu něco noweho wuproběrowaś, my comy lichu šulu natwariś, hdźež my Serby sami postajomy, kak to běži, za to, was weiß ich, zacynjomy SLA, abo co ja wěm, ale šula jo nam wažnjejša. Tu lichotnosć mamy, šulskopřawniski, wšykne kazni su tam, take serbske šulstwo natwariś. To njejsmy až do něnta křěli ze wšakorakich přicyn. Ale tam taka kulturna, taka kubłańska awtonomija, tak ako ja to rozmějom z toho papjera, nam teke njepomaga, dokulaž tam wšykne šulsko-organizatoriske wěcki, kótarež našej kolegowcy z praktiki su rowno gronili, also to njeby wšykne problemy, kótarež my rowno mamy, njeby rozwězali přez tu, až my by něnto gronili, stat, dej se slěd śěgnuś, my comy to sami cyniś a pón mamy my te samske problemy ako statne němske šulstwo něnto teke rowno ma. Also to njepomaga z mojeho boka. Marko Hančik. Ja so njecham wulce k kubłanskej awtonomiji tu wuprajić. To ja rady tym fachowcam přewostaju. Ja chcu na to pokazać, zo w tutym teksće so jedna wo dwě temy. To je jónu ta kubłanska awtonomija a potom je to ta tema korporacije zjawneho prawa jako zastupnistwo serbskeho ludu. A jow stej wona njewuzamkuje k tomu korporaciju zjawneho prawa. Jeli so ja prawje dopomnju, jo Domowina na swojej hłownej zhromadźiznje 2010, abo běše to 12, wobzamknyła, tutu temu korporacije zjawneho prawa nic dale slědować, ale tón puć skrućenja Domowiny hić. Potajkim bychmy dyrbjeli tutón wobzamknjenje tehdyšeje hłowneje zhromadźiznje změnić, zo bychmy móhli tutón tekst, tak kaž wón jo steji, wobzamknyć. Na to chcu ja jenož skedźbnić. A prošu, Markus. Markus, dale. Měžik. Dawid Statnik. Zo njeby žan wopačny wobraz nastał. Ja sebi myslu, wšitcy, kotřiž su dotal rěčeli, maja jedyn směr. My chcemy tu kubłansku situaciju polěpšić. Wo to dźe. No, to, Zikor, to sym ja absolutnje w konsensu z tobu. Tam sej ja myslu, te wšitke diskusijne wobsahi, kotrež je tež Měto Nowak dźensa mjenował, nic jenož něke runy, ale tež do toho, te wšak wšitcy do tutoho směra sahaja. A to je na kóncu tež tón wutk tuteje diskusije. Jen pak dyrbi zwěsćić, to njeje to prašenje hač, ale kak. A jen dyrbi tež prajić, wězo, hdyž jo to nětkole jedyn namjet, Zikor Kozel jo jedyn namjet zapodał, dyrbimy my po jednanskim porjedźe tež hladać, kak dyrbimy my z tym wobchadźeć. A to je faktisce jedyn kwatny namjet, dokelž wón njeje do prěnjeho štwórtoho dóšoł. Z kwatnym namjetom je tak, kaž zo smy to prjedy měli, prezidij dyrbi jedne doporučenje dać. Towa smy tež my so dźensa hišće raz z tym zaběrali, respektiwnje wčora, ta wěcka nam z wčorawšeho změlku je předležała, kak so my temu pozicioněrujemy. My zwěsćimy za nas, zo su jow wjacore wěcki njewudefinowane a hladajo na šulstwo abo kubłanje, pokazamy tež na jedyn aspekt, kotryž my dotal njejsmy narěčeli, jenož dokelž rěčimy my wo jeno statnym šulstwje, njeje tak, zo su wšitke naležnosće w ruce stata. My rěčimy tu zdźěla tež wo awtonomiji komunow, štož te pěstowarnje nastupa, štož te šulske twarjenje nastupa. To rěkamy, rěčimy tu z wjacorymi. A w tutych dypkach, kaž tež w wjacorych, njewidźimy my to dosć wudefinowane, zo by jen to tež jako jen kwatny namjet móhł wobjednawać. Tohodla prezidij namjetuje skerje tole wotpokazać a prosyć awtorow, zo bychu wone jich namjet prošu dale kwalifikowali. Dźakuju. Knjez Kozel, co wšo by tomu? Prošu. Prošu, mikrofon, jo, wacej te přełožowarje was njesłyše. Njezadźiwa, zo so to wotpokaza. Z tym sym so ličił, dokelž ja sym dowołał, ja sym hakle wčera wječor abo zawčerawšim podpisał. Mi dźe wo wid do přichoda. Kajke wobstejnosće su, ale ja to jako socialist wěrił, do změnow wobstejnosćow, to ja bych zhubjeny był, hdyž bych ja wšo za swjate, za wěčne měł. A njebych na to sadźił, zo móžemy něšto změnić. Kak my to změnimy? Hdy my to změnimy? To je to druhorjadne prašenje. Ale jeli tu wolu nimamy, něšto změnić chcyć, badajće, prašu, potom směmy na rozpuću. Ta jednoho směra, kotryž je jara strašne. Zo so spokojamy z tym, štož mamy, a móže so lochce stać, zo jednoho dnja to hižo nimamy, štož tu chwilu mamy. Politika je tajke polo, hdźež so hiba tam a sem, hdźež so knježacy wotměnjeja, nowe zakonje do swěta pušća. Potom my stejimy bjezradne. Ja sym tež tohodla podpisał, dokelž znaju rozrisanja na europskim najwyššim niwowje. A tam je ta awtonomija mjez tym, kak radźa so woni definować, to je druhe prašenje. To je naslědnje trěbne. Jako jen namjet a jako jene předewzaće, na kotrež so etniske mjeńšiny zwaža. Njechamy tutu zmužitosć měć. Ja, to zagronitosć, haj, to je zamołwitosć za serbske šulstwo. Ja sym přezjednjeny z tym, zo so to wróći. Ja sym dołho dosć parlamentarnik był, zo ja wěm, zo je wróćenje jednoho namjeta na awtora normalny uzus w jednym parlamenće, to je wuraz demokratije, ale jeli my to suwamy, ten problem njeńdźe so změnić. Budu nowe generacije nastać abo nic, kotrež to wšak hinak widźa kaž my. Jenož ja so woběram přećiwo tomu, wšadźe scencnišeho wida widźeć. Ta nima z nami Serbami, kotřiž to přichoda hladaš, chcemy ničo činić. To je status quo, kotryž so njezměni, a što to na kóncu rěka, to ja wěm, dokelž je to jene wohroženje poprawom tež našeje narodneje eksistency. Also ja akceptuju to, ale ja dyrbju wězo kontrować, to je moja winowatosć. Byrnjež ja tu awtor tutoho teksta njebył, ja bych wšelake wěcki cyle hinak formulował, ale ja sym to podpisał a nadawk přewzał, to jo sposrědkować. To sym ja, kaž su mi te mocy, kaž je mi tón duch, kaž je mi tón dych dosahał, tu činił naměstnje. Čińće z tym, štož chceće, ći awtorojo njejdu mjelčeć, to je jasne. Ja mam něnto po slědźe Jan Nuk, Diana Šołćina a Lena Hitz-Sinner. Ja sym nětko tón cyły proces tych diskusijow wokoło awtonomije serbskeho šulstwa wot přewrota sem sobu přewodźał. Na spočatku smy byli z Narodnej zhromadźiznu w Danskej, Schleswig-Holsteinskej, smy sej to tam wobhladali, jesmy potom jěli domoj, połny entuziazma, smy sej prawili, tajke něšto my tež tudy trjebamy. Pon su přednoški byli tu pola nas, my smy sej to wšitko naposkali, běchmy sej poprawom přezjědnyli, zo by to w přichodźe dyrbjało runje tak być kaž tam. Po času je ta diskusija k tomu wjedła, zo smy potom měli tu chróšćanski zběžk a po zběžku smy so schadźowali w Wětyncy, zo bychmy znowa wo tutej naležnosći přemyslowali, to bě potom 10 lět pozdźišo. A z toho je wurostła ta ideja jeneje załožby, jeneje šulskeje załožby, štož by podobne tomu było, štož dźensa jow předleži. Potom je dawała jedna zhromadźizna w Drježdźanach w kultusowym ministerstwje, hdźež je so wothłosowało a serbsce wjesnjanosća, tehdy hišće wosebje tež knjez Berška w Radworju, su přećiwo tutomu konstruktej hłosowali, tak zo je to z blida padło. Potom je zase někotre lěta měr. A před dwěma lětomaj sym ja potom na wonej zhromadźiznje namjetował zaměšać tu łahodnišu wariantu, Zwjazk serbskich šulow. W nadźiji, zo tam wšitcy ći, kotřiž awtonomiju słyša a so hnydom stróža, zo jen tych krótšo wotřasa a zo jen jich zaměša k tomu přinjese, zo woni prajią, tajki zwjazk njeńdźe nam škodźeć, to nas w strukturje wulce njezměni, to jenož našu ideju serbskeho šulstwa hromadźe wjaza, to bychmy ewentuelnje móhli činić. A nětkole, dwě lěće pozdźišo, ja dźensa w wustawkach take still und heimlich čitam, wutworimy ewentuelnje cyłk serbskich šulow. No što to něk zase je, cyłk serbskich šulow? Po mojim měnjenju je to puding, to ničo njeje. To je kaw. Ja njejsym prjedy chcył wo tutej naležnosći rěčeć, ale to njetrjeba tam docyła stać. To nam ničo njepomha. Zo nětkole tajke iniciatiwa, kaž knjez Kózel dźensa ju zase před mikrofonom přinjese, ja tež njestejim ja za tym, dokelž ja wěm, my njeńdźemy našich ludźi přeswědčić, zo tomu dóńdźe. Ale ta ideja, serbske šule w jenym organizatoriskim cyłku hromadźe wjazać, hdźež horka steji Serbski šulski zwjazk a tón šuler ewentuelnje potom nazhoni, ja dźěłam, to je něšto wosebiteho, njeńdźem do tuteje powšitkowneje němskeje statneje šule, hdźež so serbšćina wuwučuje, ně, ja dźěłam nihdźe, hdźež ta ideja serbska šula jenu wulku rólu hraje. A tam móže so to potom z wobsahom pjelnić, zdźěla, zo to hižo mamy. My mamy wubědźowanja na přikład na polu Kopańcy, abo što bě w poslednim času we Radomju, to bě najskerje halowa Kopańca, serbske šule so tam wubědźowachu. A tajke iniciatiwy bychu pod tutym napisom potom móhli ewentuelnje sćěhować. A što by z toho pon dalše wurostło, snadź tež jónu to, štož knjez Kózel namjetuje, to Bóh wě. Ale tuta warianta dźensa tam, wodajće, ale na, das ist nicht. Knjeni Šołćina ma słowo. Dźakuju. Knjez Kozel, status quo my tež njechamy zdźeržeć, to je cyle, cyle jasne. Ale tež to, štož je Alena hižo narěčała, z jednym druhim, also z jednym statusom, kiž naše serbske šule šón jako něšto wosebiteho, wusahowaceho tež pokaza. My smy wšelake wěcki sebi hižo přemyslili. A wěrće mi, my smy nětko šulsce nawodźa nimale wšě z jednoho lětnika. My rěčimy mjez sobu, my so wotrěčimy a my tež mjez sobu w komunikaciji stejimy, stajnje. My wubědźowanja organizujemy, kiž běchu na přikład we Slepom z tym lochkoatletiskim wubědźowanju, to bě. Ale wězo su tež organizatoriske wěcy trěbne. Wo tym smy tež hižo přemyslowali. A snano by tam tež tón nadawk Domowiny być móhł, zo wona nas tam podpěra. Što by było, hdyž by jedyn referent woprawdźe jenož za naše serbske šule zamołwity był, a nic, zo smy my rozćěskane wšelakim referentam? Što by było, hdyž by naš koordinator za serbske šule woprawdźe te organizatoriske naležnosće móhł w swójskej zamołwitosći tež přewzać? To su wšitko kroki, kiž do toho směra du, zo my jako serbske šule jedyn wosebity status mamy. Smy dale statne šule, ale směmy njewotwisne być wot šulerskich ličbow na přikład. Abo směmy njewotwisne być wot wšelakich wobsahowych tematikow, štož serbšćinu nastupa. Abo směmy njewotwisne być, štož skupinsku wučbu nastupa. To su kroki, kiž su woprawdźe přesadźujomne, kiž su tež praktikabelne a kiž bychu nam, tak rjec, wolóžili naše dźěło na šulach a by tutón wosebity status jedneje serbskeje šule tež woprawdźe podšmórnyło. My dźěłamy na tym, knjez Kozel, zo naše dźěći hordźi Serbja su, zo naše dźěći hordźi serbšćinu nawuknu, a wěrće mi, to njeje přec lochko. Husto dosć pak njezaleži to na tej woli tych dźěći, skerje na přeswědčenju, zo to njeje přećežke za nich, a to dyrbimy tež starši přeswědčić. My trjebamy cyle nuznje tež rozswětlenje, štož staršiske dźěło nastupa. My trjebamy tam rozswětlenje, zo naše starši nimaja strach, zo je to jene wjetše poćežowanje za jich dźěćo, ale zo je to jen dobytk za swoje dźěćo. Tam trjebamy my podpěru. A wězo su tam pon imidžowe filmy jen započatk, ale snano jenož jen małki. Alena, ty wěš njocož, gut, Kathleenko Molcyna, prosym. Ja, ich möchte mich anschließen an die vielen Vorredner und auch ich möchte mich gegen den Antrag von Knez Kosel aussprechen. Es wird Sie vielleicht verwundern, weil die Eltern hier in Brandenburg vor ein paar Jahren eine Initiative für die Sorben-Schulverordnung gestartet haben. Und eine unserer Forderungen war auch damals, und hinter der stehen wir heute noch, und hinter der stehen wir auch als Schulverein, sorbische Bildung neu zu denken. Und diese Forderung gilt bedingungslos. Und dafür stehe ich auch hier, dafür sind auch meine Mitstreiter hier. Dafür ist auch Meto hier, die Vertreter der Politik, unsere Sorbenbeauftragten. Dafür schöpfen wir aber zunächst einmal unsere verfassungsmäßigen Gegebenheiten und Möglichkeiten aus und nutzen den Rahmen, in dem wir uns bewegen können, um diese Ziele zu erreichen. In Brandenburg zum Beispiel eine immersive sorbische Schule, Grundschule, die die Lücke schließt vom Kindergarten zum Abitur oder darüber hinaus in andere Schulabschlüsse. Dafür arbeiten wir als Eltern, da arbeiten wir an Konzepten und gehen dort miteinander den Weg, der uns offen ist, bevor wir alles in Frage stellen und über den Haufen werfen. Danke an die Vorredner. Ich teile eure Meinung. Wir brauchen Konkretes, Greifbares, Berechenbares, Fassbares und keine Schnellschüsse. Předsyda rowno na to pokažo, až to ten małki njebył přizjawjony za diskusiju. Manfred Hermaš a potom by ja rad trošku zakóncył, dokelž poprawom mamy jen jasny směr. Ja Ja so wjeselim, zo dźensa zaso je Slepjančina how jedyn tajki dobry přikład namjet dóstała. Měto je how namjetował, až my z tajkim projektom pola nas zachopimy. Jo, my smy tehdy zachopili a my smy, kaž je tam ta nawodnica wot šuli rěčała, prjedy ze staršimi rěčeli. My smy naše kubłarki wukubłali w Slepjančinje, w Delnjoserbšćinje a w Hornjoserbšćinje. A na kóncu su te starši rozsudźili, w kotrej rěči so něnto ten projekt Witaj pola nas zawjedźe. A wšitke su so za tu hornjoserbšćinu rozsudźili. A to je za nas tehdy jako župa to znamjo było, my dyrbimy tutón hornjoserbski projekt podpěrować a škitać, zo won so njerozsypnje. A hač do dźensa smy so na to dźerželi. A tohodla my tež hladamy, zo naša Slepjančina nic tam wot boka jim škodu načini. My starši rěčimy. A ten nowy nawoda, ten spyta tam wobroty do wučby zapleć, to je ten dobry puć. Also přemyslować a wosebje słowam stać, kotre je so raz dało, a to je 97 było. A my jako župa tež dale w słowu stejimy, a to jene je nětko za miloraz. A tak stejimy my jutře w milorazu při zwónicy přećiwo tym, kotřiž tam chceja w přichodnje wulku haru činić, a miloraz, kotrež tak, kaž wone je było, wěcej njejo, chceja zaskitować. Haj. Při mnje njejsu žedne dalše přizjewjenja něnto ku tej temje. Tohodla, knjez Kozel, na was to pšašanje: Wobstojišo wy na tom, až se tošta waša prosba w toštej formje źinsa wotgłosujo? Ně. Derje. Derje. Okej, pón so wam dźěkuju. Also knjez Kozel za tych přełožowarjow jo za to, also wobjadny, nic za to, wobjadny z tym, až ta předłoga slědźo a se modificěrujo, předźěłajo a potom se wotno wotkije. Móža wo tym powědać. Okej, pón smy my, kaž žene dalše diskusijne dypki njejsu při mnje wěc na lisćinje, smy my z tym dypkom durch. Dawid? Ně, gut. 2 minuće před 2 z tym dypkom, also jo było dobre, až smy jěsnje zachopili. A něnto ma to słowo Hartmut Leipner. Ja som juzo ćahnył, až smy přejěsno gótowe, ale něnto to njewuglěda tak. Dalšny dypk, 12. Wótwórjenje programoweje diskusije stoji na dnownym pórědźe. To je južo něnto taka połdźiwna situacija, kaž to stoji, tam stoji wótwórjenje programoweje diskusije. My smy poprawom južo cyło nóc teje diskusije, kaž glědam na te diskusije we slědnym góźinje. Jo. Njok dwójko filozofěrowaš wo tom, kaki zmysł abo njesmysł taki program ma. Fakt jo, až slědny program Domowiny smy wobzamknuli na 17. głownej zgromaźinje 2015 a ten płaśi do lěta 2025. Tož jo něnto zasej na casu, městno Domowiny w towarišnosći z noweho definěrowaś a wizije do přichoda wuwijaś. Ja měnim, až w takej diskusiji jo wósebnje młodša generacija pšašana. Přecej zasej musimy wujadnaś, Kak to wuglěda z nućikowneju demokratiju? A tož se wjeselim, až rowno ten předsyda wuběrka za nućikownu demokratiju a serbsku ciwilnu towarišnosć něnto móžo k teju diskusiju programa něco gronić a přepodam słowo Damjanoju Dyrlichoju. Prosim. Mamy Erwina tam sedźecy, wón móže tebi to gronić. Někak, ja so kusu tak, ram den wotłamać, to zo hišće drohe. Derje. Česćeni delegaća a delegatki, lubi přijaśeljo a lube přijaśelki, witejte, drazy pratele, tež w Českej. Witaj, Lukašo, Kryštofo, Antonino. Pomhaj Bóh a budź chwaleny Jezus Chrystus. Wotměna je stajnje słódka, to je hižo Euripides prajił, to bě grjekski dramatiker. A to płaći tež pola nas w šuli, a my smy wjele w našim šulstwje słyšeli, a ja tež rady ze šulerjemi raz du na ekskursiju abo něhdźe raz won. A sym přeco wjesoł, hdyž mje serbske institucije, ale tež němske zawody, institucije błyšto witaja a nam pokazaja, što zwonka šule takle wšitko dawa a kotre nazhonjenja móže jen tam činić. Štož tam napadnje, jo, zo woprawdźe kóžda institucija a kóždy zawod jo, also w poslednich lětach wšec bóle, wjesoł, zo přińdźemo nimo a zo móža wone w nihdźe jemo mjeztym nutřka prajić, a něke tón čas přišoł, my trjebamy ludźi, kiž ći na praktikum, a kiž chceja w prózdninach tu dźěłać, a kiž chceja po studiju najradšo tu započeć abo po wukubłanju, wšudźom faluja dźěłowe moce. Tón zaćišć njemyli. 2021 smy nowe zwjazkowe předsydstwo wolili a tam sym ja so, Hartmut to sydozno prajił, wolił na předsydu wuběrka za nutřkownu demokratiju a serbsku ciwilnu towaršnosć. A smy sej mjez druhim nadawk dali, serbske institucije sobu z namjetami přihotować na přichod, što móžemy činić, zo bychmy my w našich institucijach a zarjadnišćach měli dosć dźěłowych mocow. Hdyž pohladamy do nowinow, potom widźimy na stronje, hdźež je sport, hnydom naprawo, skoro kóždy tydźeń wupisanja. To móže być SLA, to móže być institut, to móže być zarjad. Ale my wěmy, lědma něchtó so tam raz powabi. To je škoda. Zajimawe tež je, hdyž my hladamy tak nalěwo, tam pódla steja w samsnym wokomiku, hdźež wšudźom trenerje falujeja za volleyball abo kopańcu. Also tón problem budźe w přichodźe hišće horje w priwatnym, w sportowych towarstwach, w hudźbnych towarstwach, ale tež na dźěle. Zwjazkowemu předsydstwje budźemy w meji předstajić te naprawy, kiž smy tam namjetowali. My smy jako małki wuhlad za was. Ta wulka Němska zwjazkowa republika njebudźe zdokonjeć jenož ze swójskimi dźěłowymi mocami wšitke dźěła wobsadźić. A tak je to tež w našim małym serbskim ludźe. My budźemy dyrbjeć tež wotwonka přiwzać sej ludźo. Dobra powěsć, te połoženje we wuchodźe pola nas njeje dawno hižo wjac tak hubjene, kaž je to něhdy było. A wone přińdu hižo prěnje ludźo wróćo ze zapada, zdźěla ze swójbami abo kiž chcedźa swójby załožić. Witajmy tutych a wabmy aktiwnje mjez tež mojedla přiwuznistwom za tute dźěłowe městna, to móža tež być nic serbske institucije, ale serbske zawody a dalše, zo bychmy tež wot wonka nazhonjenja dóstali. My mamy dalše resursy, to móže być měšane mandźelstwo, wo kotrymž jo so rěčało, to móže być bliski słowjanski wukraj a tež Němcy, kiž hač dotal njejsu ze serbstwom ničo činić měli. A zo bychu so tući integrowali, sej ja myslu, by Zorja, ale tež ZARI w přichodźe zawěsće jedyn wulki podźěl měło, zo bychmy to móhli porjadnje wobsadźić. My smy tež sami prašane, kak rěčimy doma wo serbskich powołanjach, jo to wučer, jo to žurnalist, jo to koordinator, zhorabist, dźiwadźelnik, zličbowar a tak dale. Žane nowostworjene městna nam njeńdźa ničo pomhać, hdyž njebudźemy te ze zmotiwěrowanymi ludźimi wobsadźić. Budźmy sej toho wědomi. Hdyž hladamy do přichoda, čakaja wjace a dale nadawkow na nas. A Emil Oesch je raz prajił, němski žurnalist: Čłowjek bjez plana je kaž awto bjez wodźidła. 2012 smy my na 100lětnym jubileju Domowiny, to smy hišće chorus był tehdy jako šuler, je so wobzamknył program za Domowiny a tutón program je tón plan, na kotrymž chcemy so orientować a na kotrymž mamy so potom tež měrić. Ja sym ličbu posledneho programa čitał, małki side fact, to su 1945 słowow. Njewěm, hač jo to hubjene, ale haj. Što je naš nadawk? My wabimy was, lubi delegaća, ale tež wy, ja so nadźijam, zo nětko do kamery hladam, ale tež wy doma a tam wonka. Wšitkich, kiž maja zajim, tež kiž maja jenož prašenja, abo tež tych, kiž chceja jenož připosłuchać. Do toho so na tym wobdźělić, tón nowy program hromadźe zestajić a nam z tym za našu Domowinu, za našu narodnu organizaciju jedyn program dać, kiž wjedźe nas woprawdźe do jednoho dobreho přichoda a nic, zo so to jenož něhdźe wotspinkuje. To je tež jene znamjo bazisoweje demokratije, kaž chcemy my to w našej narodnej organizaciji myć. 9. junija budźemy so we Wojerecach, hižo wosebje ći młodźi su namołwjeni, zetkać a budźemy so hižo tróšku koordinować. Tón proces budźe nětko bórze započnyć. Čińće sej mysle, što móžemy změnić, što měło wostać, što měło so dodać. W tutym procesu mamy tež přemyslić, to je prjedy hižo tróšku so narěčało, kak móžemy hłowne zhromadźizny organizować. Wy sedźiće tu nětko wšitcy, no, někotři zno kus woči začinja, to je w porjadku, ja to zazwě njeznam, to sym zajim ze šule. My dyrbimy na hłownej zhromadźiznje wězo naše wuprawy kontrolować a hódnoćić, ale dźěławosć zarjadnišća njeje to jeničke. Hladamy, zo budźemy w přichodźe tež na hłownych zhromadźiznach, to něke njetrjeba tak brutalne być kaž prjedy, ale zo móža wšitcy so něhdźe sobu wobdźělić, tež w małym. Ja namjetuju, zo činimy to kaž dźensa, jen bifet, hišće kus mjenje jědźe a mjeńše talerki, pon dyrbimy dlěše tam stać a móžemy so bóle rozmołwjeć. Što ja z tym měnim, te pućiki dyrbja runje być a wone njesměja přewulke schodźenki być, tak zo móže tež na hłownej, ale tak kóždy sobu činić. Chcemy za někotre lěta tuž prajić: Wenn ich durch die Straßen gehe und etwas Neues, Schönes sehe, weis ich stolz darauf: Das hat mein Freund getan, mein Freund, der Plan. To njebě Lenin, kiž ma dźensa narodniny, ale Walter Ulbricht. Wo Ulbrichće jo so tež slědowace prajiło: Politikarjo su kaž spódne košle, to je lěpje, hdyž je druhdy měniš. A tole je pola Domowiny kaž tež w zwjazkowym předsydstwje w zašłych lětach derje fungowało. Ta falowaca demokratija, kiž so nam tam a sem wumjetuje, njeje znajmjeńša na městnje wosobow tak tu. Wona je jedna fluktuacija tu a my widźimy stajnje tež nowe młode mjezwoča a tež w zarjedźe, w serbskich institucijach powšitkownje, widźimy wšelakore starobne klasy, wšelakore nazhonjenja. To je derje a dawno nic samozrozumliwe. K temje demokratija smy my, oder sym ja tež hižo zašły raz na hłownej zhromadźiznje wólbny modus narěčał. Tež z tym smy so w našim wuběrku zaběrali a ja dyrbju prajić, wone dały naprašowanje 2015, hdyž so ja njemylu. A tam je so, haj, wustajiło, zo wjetšina serbskich, haj, towarstwow, kiž su w Domowinje, su z nětčišim delegatnym principom, kaž my to dźensa ju mamy, spokojom. To je w porjadku. Kaž dołho njepřińdźe najprjedy raz te žadanje wot deleka jara sylne, zo dyrbi so tam něšto změnić, móžemy dale wo tym diskutować. Wažne je, po mojim měnjenju, a to njeje konkretnje na Serbski sejmik přiměrjene, ta kritika, ale zo, hdyž my w Domowinje wolimy, mamy tu lěpšinu, zo my w našim towarstwje móžemy wobwliwować, znajmjeńša tróšku rozjasnić, štó tu sobu woli. Hdyž my damy nihdźe nikoho wolić, potom móža tež ludźi pódla być, kiž chcedźa serbstwje škodźić. Ja nochcu to nikom podstajić, ale wone jo stajnje móžno. To ja widźu jako tučasnu wulku lěpšinu delegatneho principa. Hladajmy pak dale do přichoda, zo my demokratiju, bazisowu demokratiju w Domowinje skrućimy, hač na diskusijach na hłownej zhromadźiznje, programowu diskusiju, tam zady pódla tych poprančkow leža te cedlki, móžeće so rady zapisać, tam ja potom stać, prjedy hač kóždy won dźe, ja was tam nimo pósłać. A snano tež, hač móže so zwjazkowe předsydstwo abo delegaća direktnje wolić. Jako poslednje jedne dožiwjenje ze zašłeho lěta. Ja sym był loni na mojich narodninach, sej ja te wulke zbožo měł a sym směł na jedyn kwasić. A na samsnym dnju, oder dźeń na to, je so Europeada započała. A na tym kwasu su byli, haj, lute młode kale tež, moje staroby kiž lěpje hraja hač ja kopańcu. A te su směli w nocy hišće jěć dele do Korutanskej. A ja sym potom widźał, zawěsće jo tež snano tón jo tež něšto pił, haj, ale tón jo tam płakał a był jara zrudny, zo nětko dyrbjał swójbu a přećelku wopušćić a wězo jo wón při tym tež wjesoły był, zo smě wón jako reprezentant našeho ludu dele jěć do Korutanskej a tam kopańcu hrać. Ale to běše za mnje jedne znamjo za jedyn dobru lubosć k narodej a jedyn wěsty patriotizm. Tón so njepokaza přez to, zo mamy trjeba so na druhe narody abo na druhe ludźi powyšić, ale lubosć k narodej pola Serba wuńdźe z toho, zo so my mjez sobu podpěramy, zo sej my mjez sobu popřejemy a zo steja naše swójby a tež dorost w našim srjedźišću. Wy sće jara přeprosyni, so na programowej diskusiji w přichodźe wobdźělić. 9. junija je prěnja móžnosć, so w koordinaciskim gremiju takrjec zetkać. Zwjazkowe předsydstwo budźe to tež hišće diskutować. Poslednje słowa ze sćenja swjateho Mateja, kaž kóžde lěto: Njezabudźće, žnjeje su wulke, ale tych dźěłaćerjow je bohužel mało. Wjeliki dźik. Jo. Wjeliki dźěk tebi, Teke. Jo. W našich směrnicach stoji, až Domowina wotworijo w lěće 2023 diskusiju we swojom programje. Wuslědki maju so k hłownej zhromadźinje w lěće 2025 předpołožiś a tuchwilny program Domowina 2025 wuhódnoćiś. Jo, ta diskusija jo wotworjona. Damian jo južo na to pokazał, až mamy taku lisćinu, chtož jo zwólny tam sobu gótować a so wobdźěliś na diskusiji, móže so tam rad do teje lisćiny zapisać. Ja njewěm, hdźo ta, tam južo, aha, tam jo. Tam slězy, jo. Gut, abo teke pla prezidiuma, pla mnjo. Gut, to jo něnto ten zachopjenk, ale jo teke něnto hišće čas na dalšne diskusije k tomu, jo, chto ma hišće něco groniś? Žedne dalšne přinoški njewidźim. Jo, jo, wšykno jo gronjone do tych měst. Něnto přińdźemy južo, jo, to jo něnto kóńc toho dypka 12, přińdźemy k slědujúcemu dypkoju 13, a to su te rozpšawy redakciskeje komisije a předstajenje naraženjow k wobzamknjenju. Ja by naraźił, až zachopijomy z přestawku, jo, až dostanjom južo signal za to, až móžomy pokšacowaś ći Běrtel na ćiś, jo. 15 minutow mašo něnto móžnosć tam se kafej wobstaraś, tykańc abo mazańc. Ja, a potom móžomy pokšacowaś z rozpšawu redakciskeje komisije. Wučobny dźěk. Ja? Oh, one, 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 one. Lube sotře, lube braća, my mamy hišće 5 minutow, jo, ta redakciska komisija hišće trjeba kusk časa. So, lube sotšě, lube braći, ta redakciska komisija je skoro gótowa. Prosim, sejńćo se, až móžemy skoro pokšacowaś. Jo. Móžemy hišće dlěši čas diskutěrowaś, ale ja měnim, až ten jadyn abo druhi chce južo skoro domoj a jo, chcemy pokšacowaś. Něnto, lube sotšě, lube braći, wzejšo kafej sobu a ten tykańc abo mazańc a móžemy do slědnego abo předslědnego dypka našogo dnjowneho porjada přińś. Něnto ta rozpšawa wót redakciskeje komisije je gótowa a móžemy k tomu přińś. Jo, prosim předsedarju, až to předstajijo. A předseda, to je Bernd Melchior. Prosim. Jo, cesćowne delegatki a delegaty, cesćowne gosći, chcu wam předstajiś, kotare naraženja a pokazki mamy, abo teke, kotare njamamy. Naraženja njejprjedy raz, namjety. Redakciska komisija njama žedne naraženja, kenž steji sej delegatam k wobzamknjenju předpołožiś. Za to mamy někotare pokazki, pokiwy. K prědnemu naraźijomy Domowinje diskusiju w palecych problemach šulskim a předšulskim kubłanju w Gornjej, Srjedźnej a Dolnjej Łužycy direktnje dale jazć a z pěttrjefjonymi wucabnikami, staršimi a wuknikami powědać. W šulskoprawniskim ramiku muzy sej wšykne móžnosći wupytać, konkretna pódpěra ma so pórucyś. Druhi dypk, dej so ten diskusijny proces póstacyś, kenž Domowina moderěrujo. W takej diskusiji dejało so wuwědomniś, až wotpowěduju źěłowe nadawki sobuźěłaćerjow RCW a Domowiny hyšći dźinsajšnym wupominanjam nastupajucy zdźaržanje a rewitalizaciju serbskeju rěcowu. Slědny dypk. Domowina njesmějo z aktualnymi směrnicami pod swojimi móžnosćami wóstać, ale ma sama napšawo iniciěrowaś, nic jano pódpěrowaś. To by było wšykno z našego boka. Jo, okay, wučobny dźěk za tu rozprawu. Ta komisija jo naraźiła, až žedne dodatne wobzamknjenja njamamy, tož jo, njamamy nic wobzamknuć, to jo teke něco nowego. Ja chcu hišće raz wespětowaś, až to naraźenje wot knjeza Kozela jo wón slěd śěgnuł, dla toho teke to njemusimy wobzamknuć. Jo, to jo ten předslědny dypk našogo dnjownego porjada. Něnto přińdźemy k dypkoju 14, zakónčecy słowa předsedarja Domowiny a zakónčenje zhromaždźenja. Ja přepodajom słowo předsedarjeju. Jo, cesćene delegatki, delegaća a gósći. Dźakuju so wam jara za płódnu diskusiju. Dźakuju so wšitkim za waše wotewrjene słowa. Dźakuju so wam wšitkim tež za kritiske přinoški. Tež to jednu organizaciju přeco dale wjedźe. Hač su to přispomnjenja konkretneho razu, kaž staj to Thorsten Mack, Měto Nowak, abo kaž je to Damian Dyrlich podał w temje programa, hač su to wizionarne namjety, kaž je to Marko Hančik tematizował, abo tež diskusije, kaž je to Sighard Kozel nastorčił, jenož zo by někotre mjenował. Dźakuju so wam wšitkim, to je tež za jen demokratiski proces w Domowinje wažne. A dźakuju so tež, Sighardo, hišće raz na tutym městnje tež moje wosobinske připóznaće. To jo, ty sy za mnje přeco taki prawy demokrat, woprawdźe wěcki tež narěčeć a tež dowidźeć, hdyž ta wjetšina praji, ja mam jen hinaši směr, ale ja chcu to dale kwalifikować. To je tež poprawom jen dobry wobraz, kotryž ty z tym rysuješ, kojkiž chcemy my do přichoda rysować. Ja so wam jara dźakuju. Tute hłowne zhromadźizny su za nas, a tu rěču za zwjazkowe předsydstwo, za prezidij, ale tež za zarjad, přeco něšto jara woskočiwe, něšto napinace. To je wjele dźěła a wězo, hdyž jen potom tu sedźi, je ta napjatosć wulka, ale my so jara wjeselimy a ja sej myslu, zo smy my tež w dźensnišich diskusijach wjele temow widźeli, kotrež móžeja so tež dale wjesć w diskusiji programa. Tuž chcu so tam tež słowam Damiana přizamknyć, zo sće wutrobnje přeprošeni, tež tutón proces z nami sobu kročić. Prošu, njewočakujće jenož, zo budźe so wam něšto předpołožić, ale prošu, rysujće sobu waš wobraz Domowiny. A dajće nam te namjety. Prajće tež, što njefunguje. Tež to je jedne dale wuwiće. Ja dźakuju so wšitkim hižo dźensa za te wobohaćenje tutoho procesa. Ja chcu was pak zdobom tež prosyć, zo bychće nam dodali doporučenja, měnjenja a próstwy, štož nastupa organizaciju tajkeje zhromadźizny, zo bychmy tež přichodne hłowne zhromadźizny lěpje móhli přihotować. Ja pokazam tu tež wosebje na te měnjenja abo přinoški, kotrež nastupaja dnjowy porjad abo jednanski porjad. Dajće nam prošu waše namjety, što bychće chcyli změnjene měć, zo bychmy tež w přihoće na přichodnu hłownu zhromadźiznu to polěpšić móhli. Kritiske přispomnjenja, kotrež su so dźensa činili, njech njebychu so pod blido sunyli, ale njech daja nam tón móžnosć to tež dale wuwić. Dźakuju so na tutym městnje tež tajkim anonymnym přispomnjenjam, kaž te doporučenje nastupajo napojow. Nic jenož njealkoholiske, ale snadź tež druhe. Haj. Awtorka, awtor nochcyše mjenowany być. Je tak. Haj, na kóncu, haj, to so njespěchuje, to je tón problem, ale haj, potajkim, my smy jara wotewrjene w ramiku našich móžnosćow. A wězo, wšitko to je bazowa demokratija. Wam wšitkim wutrobny dźak. Dźakować chcu so pak tež našemu zarjadej pod wjednistwom jednaćelstwa, potajkim Judith a Markusa. Wy sće to wšitcy jara derje činili. Ja dźakuju so na tym městnje runje tak tež wosobam, kaž hižo mjenowany Erwinej Hanušej a tež knjeni Korynkowej z RCW a wšitcy druzy, kotřiž su nas podpěrali w přihotach na tutón zhromadźiznu. Ja dźakuju so runje tak tež techniskej firmje, kotraž je to na ekscelentne wašnje nam tu pomhała a sobu přewodźała. Wutrobny dźak, to bě jara dobre a spomóžne dźěło. Ja wšak přińdu sam z tajkich techniskich powołanjow a tuž ja sam wěm, ničo njeje wažniše, hač zo to funguje. Dokelž wo wobsahu móžeš so přeco wadźić, hdyž to něchtó njesłyši, maš jen zasadny problem. A wězo chcu so tež dźakować našimaj wosobomaj, kotrež staj tón simultany přewozk činiłoj, to je Milinka Rěčcyna a Jan Měškank. Wutrobny dźak. A zo bu po słowach Marka Hančika wostał, wój staj stej to derje sčiniłej woj. Wutrobny dźak. Wutrobny dźak a wam potom tež jen dobry dompuć. Jo, wutrobny dźak teke z mojeho boka. Ja wjace njamam dodać, ako teke sej wudźakować dla wšitnych. Ja, ja. 112 delegatow jo se wudało do Chóśebuza, wutrobny dźak za to, až so tak wjeliku disciplinu pokazali a tak wutrajnje cyły dźeń sedźeli. Jo, až, jo, něnto ten slědny dypk našogo dnjowneho porjada, chcemy zaspiwać našu serbsku hymnu a mamy našogo zławneho spiwaka, kenž by móhł to zgłosyć, w kotarej wersiju, ja njewěm, ale prosym. Ja, also, južo tam stoj. Jo, wšyknym dobru domoj drogu a hišći rědnu njedźelu. Na strowe zašewiźenje.